O lea ua uma ona sasa le aveo, ua tapa foi tulia i tata. O le faapolo ma le faasagi a o se viiga o le Atua e pei ona alofaiva i ai le aufaigaluega totofi a le Atua, aemaise o le atunuu o Samoa i lenei aso paia o le Alii. Faamalo le tautua i le Atua, malo foi le onosai. O lea foi ua tatou toe feiloai i le tatou polokalame masani, le Aso Sa lona tolu o le masina o Ianuari, 19 2025. Talofa, talofa, talofa lava. Le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu i Pidwell i Sini, Ausetalia, vaalua ma le ataatanoa i le Telesa Crichton ma le auaunaga, se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fomai o le tamaoaiga, fomai o le polokiki, fomai o le Tulafono, ae o le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofie Galumalemana Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, le fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni o le Digicel, i auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o si o tatou atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le tatou polokalame, le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo o Faleata 3, Tofa Lealailepule, le Afioga ia Fepuleai, Matafeo, Tupuola, Tuuaupepe, Lealaileauloto, Lealaimanua, Rimoni Aiafi. Aso soifua ma aso faailogaina le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi, a o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. E faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, malo lava le fai o le faiva i lenei aso. Le faafeagaiga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, Rev. Esau Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, Afioga i le Akiepikopo, Afioga Mosese Tui, Afioga ia Patele ma Patele, paia o le ituaiga sa ma le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Lau Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi, le Peresetene o le Auuso Fealofani, le Nofo a Sea, Susuga i le Saofaiga Tama ma Tina Malolo Manumalo, Susuga i Tausi Matagaluega ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Toeaina o le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Soofaatasi. Faatalofa i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS ma le Faletua, le Nofo a Toeaiina, Susuga i Faafeagaiga, maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le Faletua ia Matauaina Pinono. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG le Itupalagi ma Samoa, aemaise le maualuga o le Ekalesia AOG. Lau Susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii. Lau Susuga Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga. Pastor Moana Tulolo Kapeteni Polokaivao ma le faletua ia Petala. Talofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae. Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu. Le Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, lau Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua ia Jacinta. Molimau a Ieova i le Ekalesia Soofaatasi Kanana Fou, malo lava le galulue ia te outou uma, ia tou susuga ma nai outou Ekalesia. Le saofaiga a tama ma tina malolo manumalo o e sa muai asa le faigata o le gasu taeao o le galuega talai. Rev. Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, malo le soifua manuia. Rev. Savailoto ma le faletua ia Perry Seloto. Rev. Muliaga Telesoti ma le faletua ia Poto Fou. Le tina malolo manumalo ia Pevi Taotua Mauaseaso Faumui Logotaeao Mulipola Faleomanu Savainaea Julia Moli Kasalautele Toomatala Toomalatai. Faamalo lava ia te outou tinā. Faatalofa i le aosinasina o le tatou atunuu. Malo lava le tatalo, malo foi le onosai i le tiga o le soifua matua o lo o outou feagai ai. Le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, aemaise foi o maota o gasegase o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu. Tau ia ina ia agalelei le Atua ma ia lagomaluina outou taotoga tiga. E le galo si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga, uo ma e masani i lau Afioga i Le Ao Mamalu o si tatou Malo, lau Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le II ma si o Masiofo. Le paia o Aiga ma Tama, Tama foi ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Le tatou polokalame o Oe ma le Tulafono i lau Afioga i le Sao, e ui lava ina le i toe faataunuuina le tatou polokalame, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Sao Leota Suatele Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffin Tufele. Le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian, aemaise le mamalu, tupu ma ee le Vaega Faaupufai a le HRPP. Faafetai foi i le HRPP supporters ona o le lagolago malosi i le polokalame a le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Lau Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, ae o le fomai o le tamaoaiga, le Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, lau Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, ia ae o le faiaoga sinia o le tatou Iunivesite i Samoa, Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rosemary. Aemaise o tupu ma ee o le tautua Samoa. Le superhero le tatou polokalame, le Afioga i le alii faipule, Lealailepule Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon, malo tautua atunuu. Polofesa o le Soifua Maloloina, Dr. Leusa Toleafoa Tupaisamau Take Naseri ma le faletua, malo tautua ia Samoa. Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii, tai lagolago i lenei polokalame. Vui Nikola Uofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo i Sini i Ausetalia, faafetai le agalelei. Susuga ia Felise Fiu Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo i Sini i Ausetalia, faafetai lagolago malosi i le Maota Samoa. Afioga ia Lemanu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melbourne, faafetai le agalelei i lenei polokalame. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina ma le nofo a alo, faafetai tele lava lagolago malosi i le Maota Samoa o viiga o le Atua. Ae a le tapuaiga a tama ma tina matutua, le ao sinasina si o tatou atunuu aemaise o tupu ma ee o Samoa o e fiafia i le polokalame le Maota Samoa o viiga o le Atua, viia le Alii ona o outou. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Lofi Pole Patuu ma Viena, Nanai Faumuina o le ana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, faafetai lagolago malosi, tau mo fautuaga. Telesia Sekolasi Tikato'o malo tatalo tina, Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalava Au Tiotio i Nuuese Paula Banks, Faasutusa Faaefili Lesina Leavai, Maria Akiau, Tuala Maria Blake Locke, Pepe Siitia Epa Galuafi Saufo'i Maluloto Matagi Vila Uano, Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi Faaiu Faamau Moana Ekeloma Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva, Rosalia Mupopo Mila, Feileu, ia aemaise le tina matua ia Telesia Sanele Afoa, Mafuta mai Moamoa. Momoli faafetai tele i le Atua ona o outou tina matutua o le tatou polokalame, faafetai le tapuai, faafetai foi tatalo. Ia aemaise foi le tou lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Malo le tapuai Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Matau, Gafopula Saluatele Moores ma le tausi ia Susana, Laufili Arona ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, le tama matua ia Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota, nai matua matutua ia Tapuai Lefau ma Pepa, Seuamuli Tuipoloa ma le faletua ia Tooa Mataio, Papoalii Paulo Ioane ma Akenese, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, Pupuifatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolomatauama Pauliului ma le faletua ia Gafosefulu, Paliitele Moagututia Punaolotago ma le faletua, Seiuli Alii Lagolago, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa. Faafetai lava lau susuga Seiuli, aemaise foi le afioga ia Fatialofa Povi. Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Bertus, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selestina, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafua Sua ma Roini, Sua Penitito po o a mai oe le tama Sua, RJS, TV Upati, Vaitovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona Vita Smith, Taufaiula Mekingi Leaupepe, Lelomiga, Robert Peterson, Duane Sooalo Tiatia, aemaise le susuga foi ia Misa Laau ma le faletua ia Situila, Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua ia Miriama, Falanaipupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapuai Kuka le faletua ma le aiga Alii Mafuta mamao mai lava i Sagone, Manusina Setefano Toleafoa ma le afioga ia Tiosa Faatonu Niumata Maumau Salafa, Onosai Tuufaanatu Eti Maulalo Precious Lagi Aiang, Faalua Manao Selina Aling Nahir, Onsi Faalogo Lelei Veronica A. Samiu, pea foi le afioga ia Sala Tita Tuala, malo le soifua manuia, Joseph Meafua ma le faletua ia Tina, Petonia Salele mafuta mai Amerika, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fonoimoana Lagaaia Pele Sauma, le fetalaiga i le Falefitu, Tofa Lapa Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Lusi Pautalo Sewaluga ma Maliumai, Tauafe Siliami Tuanai ma Lisi, Peretiso Moevao, Levave ma Monica Pala Smith, Afa Malau Brown, Vaea ma Janet Langshu, Amata Fai a Vito Iosefo ma le faletua ia Susana, Moto Sagele Toetu ma Anastasia Piuiva, ia aemaise Lofi Posia mo Apeilua ma Rosita, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Dania, Niu ma le Kaumevaloia Pasui Mulivai ma le Tausi, Talaiga ia Lefau, Vaotuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, Fautua Lelei Iosia Savila ma Jenny, Taateo Fatialofa, mai Nuu mai Nuuoti, Vainalepa Kay Jelson Kuka, aemaise foi ia Faumuina Sefo Sione ma le faletua ia Alapama, Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua Papa Sama, le afioga ia Lupe Soliai ma le Faalupega ma le faletua ia Tile, Masoe Loloane Misa ma le faletua ia Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma le faletua ia Lita Talofa Lita, le fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava Neemia Malei, Tofilau ma le faletua, Le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli, Faasavalu Liu Faasavalu ma le faletua ia Faalogo Felila, Tuu le Autalili Sua Filikari ma Uliuli Tavai, Tauaa le Toa a le fetalaiga ia Namulauulu, aemaise foi le afioga ia Tauaa le Toa Pelepesite Tamasone, Fiti Saifeloi Tuilaepa, Taputoa ia Feta, Leata Auelua Tavale, Pita le Aututu Manuleleua, Eletise Manuleleua, Taliaoa Puleloto Vaotuua, le susuga ia Olomanu Usini ma le faletua. Ae a le tapuaiga a si a matou Ekalesia Katoliko i Rooty Hill, i lau fetalaiga i le Falefitu Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, aemaise lau fetalaiga i le Taulauniu Tofa Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo Elisapeta Ite Tamausu, malo lava le soifua maua i lenei taeao. Lau afioga i le Sao ia Tamanupepe Sopo Tafeamalii ma Togatuki ma le faletua ia Peka Paaka Togatuki, malo le tapuai i lau afioga i le Sao. Ia aemaise le tapuaiga a le fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono Solitamalii Timani Samau my best, ia aemaise le tausi aulelei ia Manaia ma le aiga alii. Malo faafetai tele lava Samau. Tai lagolago malosi polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua, faamanuia le Atua i lau faasausauga i lenei afiafi, aemaise foi le mafuta mai i luga o api o foliga, aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Ia momoli atu le faamalo ia te outou le mafuta mai. Ia ae o le viiga lea o le Atua tatou te felosipi ai i lenei afiafi. Ia faagasolosolo pea le tatou polokalame e pei ona masani ai. Siufofoga matagofie o le aufaipese EFKS mai Fugalei pei ona outou faafogafoga mai ai, tatala aloaia ai le tatou pokalame i lenei itula o le afiafi. Ua faafetai, ua faamanu i le alofa ma le agalelei o le Atua, le aso lona 19 lenei o lenei masina tau amata o lenei tausaga 2025. Faafetai tele i le Atua. Ia, ua tatou toe fetapa'i foi i luga o peau ma galugalu o le ea, aemaise le tatou polokalame, le tatou alaata pei ona masani ai. Ia, o lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo lava le soifua manuia i lenei foi itula o le afiafi Toleafoa. Faafetai Nuuu, le agaga fiafia lena ma le agaga faafetai ma le agaga finale e faaneenee foi le viiga ma le faafetai i le Atua lea ua toe maua le tatou mafutaga i le tatou polokalame masani, ia pei ona lautogia i aso Sa taitasi, aua foi le talitali foi a le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le hero o le tatou polokalame, fetalaiga ia Lealailepule. Ia, i le avatua se faamatalaga i le mamalu o le atunuu e mua pea ona ou faatulou le afio o le agaga paia i lenei itula o le afiafi. Faafetai Iesu, faafetai tele lava. Ia, le agaga fiafia lena Nuuu, lea ua tatou faasolosolo mai foi i tausaga, ia o le vaiaso nei o le vaiaso lona tolu foi o le masina nei, ia aua foi fuafuaga masani o le 2025. Ia o le tausaga lenei o se tausaga ese Nuuu. Ia, e sao ai, ia, tala foi lea o se mea ua ese. Ioe, i le agaga foi lena le mai le tausaga e 2018 seia oo mai le 2025, o tatou mafuta pea ma le mamalu o le atunuu i luga o lenei polokalame o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Lona uiga, e tautatā lava le moa o le ala i le tatou polokalame, ia aua foi le fetufaaiga foi o manatu, faasoa foi le agaga o tama ma tina matutua, ia, o le tatou polokalame e faapitoa lava ia tama ma tina. Ia, ou te talitonu lava mo le mamalu o le atunuu i so o se vaega o lenei lalolagi, ia o lo o tatou mafuta faatasi, e le gata i le afina le agaga o Iesu Keriso ainuu, ia ae faapena foi tatou matua. Ia vaai la oe a faapea o lea e te tapuai i luga o le polokalame a toeaiina, ia manatua lelei o lou tama lea i luga o le polokalame. Malie la. Ia po o lou tina foi. E le o se mea foi lena e faaali ai le fia malo o se isi, a o le mea e faaali ai le tatou faaaloalo. Talanoa faaaloalo i luga o le tatou polokalame, ia o lena foi e faamanuia mai le Atua e ala i manatu ma lagona, aemaise foi mo se mea aoga aua le 2025 i nuu. Malo, tatou taufai faamalo lava i le alofa ma le agalelei o le Atua i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, po o lau Afioga foi i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ona o le alofa faifaipea o le tatou Atua mo tatou. Faatulima foi i le i lenei aso i le mafuta mai o tupu ma ee o si o tatou atunuu aemaise auauna a le Atua i luga o le tatou polokalame, ia ave lea mo le Atua ona o Lana pule faasoifua ia i tatou i lea aso ma lea aso. Talitonu foi ia ua tele ia meaai faaleagaga sa fafagaina ai foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i auauna a le Atua i so o se fata tapuai. Talitonu foi ia e i ai tagata na alu o fiafia ae foi mai ua faanoanoa. E i ai foi tagata na alu o faanoanoa e le lotu ae foi mai matuai tumu le olioli ma le fiafia ona ua faafouina le mafutaga ma le Atua e ala i le upu taulogologo aemaise le sakalameta o le tino ma le toto paia o le Atua e pei ona faailogaina foi e nisi o fale tapuai. Ae mo outou la ia e le i o i le lotu i lenei itula o le afiafi Toleafoa, ou te fia faamatala la le tala lea Toleafoa, a o agaigai atu pea le tatou polokalame ma talia foi le taimi o le o le o le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili. So paga mama ia la alu a. E la alu paga mama, a mo tatou la ia e le i lolotu. Ia, sa faamatala mai e le isi aposetolo lana tapenapenaga mo le Aso Sa, a Toleafoa, tapenapenaga mo le Aso Sa. E le i, e le o se lauga la, a o lana tapenaga sa fai. Lea la ua faamatala mai ia te au le tapenaga a le aposetolo. Se u ke musu foi e kau aku le aposetolo ke fo ko feika mai foi ma faapea o ka ua igoa loku. Ea, Ia ua lava le Aposetolo. Ioe, ua lava le Aposetolo. Fiafia tama ma tina le Aposetolo. Ia, fai mai loa lea, o le tapenaga la a le Aposetolo, e faatatau lea ia Mose ma Arona ma Iosua. Ua poloai mai la le Atua, ua mataulia foi o aso ia, e talanoa le Atua ia Mose. I perofeta. Ia, mo outou ia e le i ogilo. E talanoa mai la le Atua ia Mose. O le finagalo la o le Atua ia Mose, Mose, sisii i luga ou lima, sisii i luga ou lima, tapuaia le taua a Isaraelu lea e fai. O a luga ou lima, manumalo Isaraelu. O le taimi lava e lalo ai ou lima Mose, taimi lena e faiaina ai loa ma vaivai, vaivai e Isaraelu ma faiaina ai loa le itu taua a Isaraelu. Faapena loa, ua lua foi o Mose e usitai tele i mea e fai mai ai le Atua. Ia, alu loa Mose sisii i luga lima o Mose, sisii, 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 ua alu le aso. Ia mataulia, fai mai le Atua ia Mose, e tuu loa i lalo ou lima, faiaina loa Isaraelu. E vaavaai atu la ia Arona ma Iosua, ua amata lava mataulia a sii ou lima e alu uma i luga faapea. E vaavaai atu lava la ia Arona ma Mose, ua uma ona luga, ua sausau lava i lalo, ia Arona ma Iosua, ua sausau lava i lalo lima o Mose, sausau lava o le a oo mai lava i lalo lima o Mose. Tamomoe atu loa lea o Arona ma, ua vaivai, vaivai ia Mose ua fai o le afu ua gase ua leva. Tamomoe, e le fit Mose. Tamomoe atu loa Toleafoa ia Arona, ia Arona ma Iosua, sii i luga, a, tago i luga ia Iosua i le isi lima, ia tago Mose ia Arona i le isi lima. Ia o le mea ua toe i luga lima o Mose a la na sausau ai i lalo. A, ia tusa la ua o fesoasoani ia Mose aua ne i lalo lima. O le maualuga o aao a Mose, o le malosi foi lena o Isaraelu. Ioe, malosi foi lena o Isaraelu. Ia, fai mai loa, o le mea la ua tupu, ua kuku kuku la ia Arona ma Iosua e uu lima o Mose, ma le faalogologo atu a le toalua lea, ua amata ona magogi. Ua amata ona magogi mai aoao o Mose, a, fai mai loa Iosua, Arona, tamoe mai le Rexona. A, momoe loa le atoa ia Arona, sue mai le Rexona. Ia na ona sau lava o Arona, pss, a, pss, ia, toe tofu, toe a, faalogo atu, ua manaia, manaia mai le magogi o aoao o Mose. A, ia, uma lena, ia, a, la e tau lava Isaraelu, ua atili ai le, ua atili ai le manumalo o Isaraelu, le tau lenei, ua la e i luga lava lima o le toeaina. A, ia, ua latalata lava la ina a uma le taua, a, ae faalogologo atu foi ia Iosua ma Arona, faalogologo atu foi ia Iosua ma Arona lenei, ua uma le magogi mai ua sau, ua ese lava le magogi a le Rexona, ese foi le magogi foi o le afu o aoao o le toeaina. A. Faalogalua le faaauau. Ia, foi faalavelave ke le o faamatala le tala mo e le i mo e le i ogi loku. Tusa lea ua lua magogi. Ia, ua lua magogi. Ua ese lava le Rexona, ese le afu o le toeaina i le taumafai lava lea ia alu i luga lima. Ia, fai mai loa ma le tala a Iosua ia Arona, Arona, ku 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 ku, tamoe nei ia, ki mai ni vai, ki mai ni vai. A, sau loa lea o Arona ma le pakeke vai. A, sau mai loa lea o Iosua, tatala ofu, tatala ofu o le toeaina. A, ia faasusu mai loa, faataele loa ia. Faataele loa aoao o le toeaina. A, ia, mo ma lea, ia toe fai ia, o mataulia foi o la, o laei o aso ia, a, o le vaega ia, pei ni kalaloa foi ia e lima uumi, a. Ia, uma foi lea, ia, toe tofu foi lava lea o laua ma faalogologo atu, manaia foi le magogi mai o le toeaina, a. Ia, o le mea la na tupu, na manumalo Isaraelu. Luga pea lima o Mose ae uma loa ma le taua, ua manumalo loa Isaraelu i le taua, a. O le aoaoga la mo tatou ia e le i o ni lotu, o le faalogo. Ia ma le usitai. Faalogo loa Mose i le finagalo o le Atua, luga lima, alu i luga lima o Mose. Ia, ae le gata foi i lea, o le usitai o Arona ia Iosua, a, ka moe sue mai Rexona. Ae Toleafoa, e i ai ia, ia, o le tala la lena mo tatou ia e le i o ni lotu. Tusa le mea lea e tau fai fesili atu ai, a, pe a sa, o le faafaigofie finale, a, Sa tatau lava i le aualii ia o Iosua ma, ma, ma Arona. Mafaufau se isi auala, a. A ua uma loa ona aumai le spray na e fai ai ia, ia finale a, ia aoao a le, a, a Mose, a. Ae faalogo atu loa i le isi matua, a, tau lava vave ma taulia foi i aso ia, a, e fai mai le ava a Mose ma Arona, a, e fai mai le ava, e oo foi lea i lalo o aoao, a, oko oko si umi, a, sa tau logo si umi se tafi, fai le tafi. Fai mai ia, ia si au pele lea ia Muliaga Paiutu, a, tofiga sue. Sa tatau ona o ma se ato kipolo. Ia e leai. E tusa po o le a lava, a. Aua a na mafaufau, e au ka ma se tamai, a, se tamai naifi tulou a le faafofoga a le mamalu o le atunuu, a, mai a selesele ai ia mea i lalo o le, a, ia na, ia, o le a la se isi mea, a. Lelei Toalefoa. Ia e leai o tala e O faamatalaga lava a si ou aposetolo lea, a, mo lana tapenaga i le Aso Sa. Ia o tala foi e faamalie muamua ai. Ua iloa fai mai ia tala a Tuilaepa ia te au. I le, ina ua le tatou breakfast mulimuli lava malaga ai loa i Samoa le omai a le, a le HRPP le malaga. Sau loa loa si toeaina vaai mai la ou te nofonofo lava na o au. A o le tausau lava o le toeaina e momoli mai lana faafetai Toleafoa ia te au. O loa si toeaina fai mai, ese lou fiafia ia te oe. E a? Ou te fiafia ia i mea na o le fai o tala malie muamua. Ia ona faatoa sau ai loa, o le mea foi lena na aoao ai au e lou tama. Uma ona fai au tala, au tala malie, faatoa faaseevae ai loa lea o lau lauga. Ia, o le tusa la mataulia le tatou po i le aso lea Toleafoa sa au tautala ai foi au tala malie ai foi e. Ia, mo le faa, faa, mo foi i faletu i tua, a. Ia, o mea lava ia o tala malie Toleafoa sa ou faia, ia ua taape ai lava i luga i mea mo vale, aivalea e taape ai i luga. E lelei, ona o la e avatu ai ia mea uma na, a, ia aua e galo ai ia latou, ia e te le o totogia latou e fai mea nei, a. La lava e mai ia latou i luga o le latou loto malie, a, tatou e ave ainuu i luga, a, ia ma maualuga ai taumafaiga ainuu, a. Ia o lea la Toleafoa, tusa la o le, e tau faapena ou au ia lagona, a, e pei la o le tala lea sa ou faamatalaina, ia o le tala lava e faamalie ai le faafofogaaga a matou ia le i o se lotu i lenei itula o le afiafi Toleafoa. Ae Toleafoa, a o le i, a o faatalia pea le, i le taimi o le tatou Taitai Sili, ia ou te manao lava e tatala mai lau tofa Toleafoa i le, aemaise foi le tofa i le mamalu o le atunuu, i le mea lea e tulai mai, e tulai mai i lenei vaitau. O le tautala lea i le mea moni, tautala i le amiotonu ma le faamaoni. Ae avea la lou tautala i le amiotonu ma le faamaoni e saga fai ai oe e tagata, a, aemaise lenei vaitau ua faigofie ona e alu i luga o upega tafailagi i igoa eseese, ia ma faifai mai ai au saunoaga ma au faamatalaga le migao ma le popoi, ina ua e taumafai lea e tautala i le mea moni ma le faamaoni Toleafoa. Pei foi o le faataitaiga o le tatou polokalame le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Finagalo o tama ma tina matutua aemaise auauna a le Atua o lo o latou, o lo o latou tapuaia e fai ma tautala atu le mea moni. Lau Afioga Toleafoa, e faamanatu atu i faigamalo, o le latou faigamalo e soli faavae, e soli tulafono, ua malepe ai le faavae. Le gata foi i lea, o amioga le taupulea o lo o faia e le tele o Minisita a le Afioga i le Tamaitai Palemia. A, lea lava e fesiligia le Afioga i le Tamaitai Palemia, a ua avea ma mea ua saga fai ai lava faamatalaga leaga ia ta, i le tatou polokalame nei, Toleafoa. Ia, na e tou te silafia e le gata o ata leaga, o tala leaga, saga fai aisea? Leaga lea e te taumafai e tautala i le mea moni ma le ma le amiotonu. Mo'i lelei. Pei la o le Afioga i le Tamaitai Palemia Toleafoa i le tele o taimi sa tatou fesiligiaina ai lana faamaoni ma lana amiotonu. A lea ua saunoa le Tamaitai Palemia i lona faamaoni ma lana amiotonu, a, ae vaai la i le omai lea ua omai ai tagata. Faaleaga le tamaliiga o le Tamaitai Palemia, a ua le vaai le point. Vaai le point lea na ala ai ona faamalolo le Minisita lea Toleafoa i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le isi, ma isi foi Minisita. O lea la ou te manao se i tatala mai ai lau tofa, aemaise foi le tofa finagalo o le mamalu o le atunuu i lau fesili muamua lea Toleafoa. Malo. Faafetai lava Ainu. I le te saunoa o mafaufau lava i le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili lea na fai i le vaiaso le tatou polokalame. A le, a le auai le Atua e le, a leoleoleoina e le Atua le, a. Ia, a le atinae e le Atua le fale. Ioe, a le atinae e le Atua le fale, maumau le taimi. O lea ua e talanoa i le, le amiotonu. E te talanoa loa i le amiotonu, ua e talanoa i le agaga o le Atua, ua e talanoa i le agaga paia. I le uiga lena o le mea lea e taumafai e faamatala, e momoli ai le faafetai i le mamalu o le atunuu, momoli ai le faafetai i paaga uma lava o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ma le faafetai foi i tama ma tina matutua, ia aemaise uso ma tufaafine ia Keriso, a o le mamalu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua ma latou faletua, ma lupe faalele o le Talalelei, o lo o faapena ona latou tapuaia lenei polokalame ma lagolagoina le polokalame lenei, o lo o faapena ona saunoa ai ma fetalai ai foi ia tupu mai o le atunuu, le Afioga ia Professor Doctor Afualo ma le Afioga i le Taitai Sili o Doctor Tuilaepa, ia aemaise foi le Afioga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai, ia o le hero o le tatou polokalame ia Lealailepule. O le uiga la o lau faamatalaga e tau tali atu ai lea fesili, ia o le a se isi mea o le faafetai i le Atua o lo o saogalemu le savaliga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Malie lava. O le amiotonu i le tasi lena vaega sili ona taua i le tatou polokalame nei, o le savali i le ala o le faamoemoe. O le tatou faatuatua i le Atua po o le tatou faamoemoe i le Atua, o lea e form up ai lagona, o finauga, ia ma mea uma tatou te faia i nuu. Lea lea ua amata mai ai le tatou polokalame seia oo mai i lenei taimi ma lenei itula, e momoli ai le faafetai i le tapuaiga. O le, o le credit, ia, po o le faamanuiaga, faamanuiaga e momoli ai tama ma tina matutua. O si o latou tuualalo, si o latou talosaga, o le tatalo, a lea ua tupu mai. Sa le faigofie ona tuufaatasia le tatou polokalame ona o le tele o agaga eseese o lo o auai i totonu o le polokalame. O tagata taufaaleaga, o tagata latou te faiafaia mai faamatalaga e oo ane i tagata e fai komeni i luga o le amiotonu, o fai mai ai faamatalaga a tagata. A o nei mea uma, mea o meaai a le matagi, e leai lava ma se isi o tatou ua afaina. E i ai ea se aso faapea ua lafo mai ai se tagata i se faamatalaga ua le mafai ona faataunuu le tatou polokalame ai Malie. E alu lava le tatou polokalame seivagana lava ina ua i ai foi se taimi ua tuatuagia lau Afioga, ia po ua le avanoa foi au, taumafai laia lea ona tasi le tagata e fai le polokalame. Ae mai lava i tausaga ia na tatou finau faatasi ai foi ma le la itu, sa faapena lava ona vaaia pea foliga lalelei o Ainuu, ia faapena foi ia Toleafoa e vaavaai pea i ai le mamalu o le atunuu, i i o lo o aumai ai le agaga o le Atua. E i ai le mau na ou faatuina ai le TV Samoa sa faatatalanoa ai le aulamataga lava i mea nei a Ainuu. O lea ou te manatua lava le tala sa ave i ai, Me Toleafoa, o le a le mea e te naunau ai e fai mo mea o viiga o le Atua? Le a le mea ua e naunau ai lava, ia le tele lava tele o pese vina le, ae te agai lava i viiga o le Atua. Na ou tali loa lea i nuu i le auala lea, a, vaai, o le tele o mea i luga o upega tafailagi, na o viiga o Satani. Tele a viiga o Satani, e leai ni viiga tele a le Atua o i ai. Na ou faaaoga le internet i luga, o na o Satani, Satani. E ki ifo lava le TV i taeao, o mea faalelalolagi. Ia na ou mafaufau la ia lea, o le a ave lenei foi tautua, ave sao lava i le agaga o le Alii. I lea la na fai ai loa lea o le tautinoga, ia ma fai foi auala e le mafai ona faamatala mea ia i nuu, ae sa ave lava i luma o le Atua. Na ou tatalo ai i le Atua e alofa, ia avea lava Toleafoa ma tagata faatuatuaina o lana viiga o le Atua. Lona uiga la, o mea uma ou te faia, ia maua ai se viiga o le Atua. Lea la na amata ai, o le tali la na ave i ai i le TV, o le tali lena. Manaia ia, ki atu le TV, e mai mea faaleagaga, mai foi mea faaletino. A mai viiga a Satani, ia, le isi taimi ki ifo le TV, e i ai viiga o le Atua. Lea la ua faaaoga nei e tatou i le tele o polokalame, ia na o viiga o Satani e ave i ai. A o le polokalame a le Maota o Samoa Viiga le Atua, na o viiga o le Atua e ave ai. Ua avea la le tatou avea o viiga o le Atua ma le amiotonu o le Atua ma mea ua faaleaga i tagata tatou. Malie la. Ae manatua foi Ainuu, a le faaleaga tatou, e le maua se tatou ai faalelagi. Malie. O le tele la o le faaleaga mai o tama ma tina matua o e lagolagoina le polokalame lena, o le tele foi lena o le tatou faamanuiaga e maua. Lea lava e vaai nei i ai le fua o le finau a tama ma tina matutua mai le taimi e oo mai le taimi nei, ina ua omai le faigamalo. Mataulia le faigamalo lea, o le faigamalo na mai tonu ona o le a? Ona o le faamasinoga. Na aumai manino lava e soli faavae, e soli tulafono le auala na aumai i totonu, ae faaaoga e faalagolago i le malelega ua aveesea a Le Ao Mamalu o le Malo. O lea e atagia mai i le iuga lena le faamaoni o le vaega pito i luma, a o le pito i tua ua sau ai Satani. Lea la ua vaai i le safa o le atunuu. E le i faapea la na tatou malolo ai. E ui lava ua uma ona fai le Tulafono ina ua sau le Tulafono e le mafai ona toe suia e se isi, ae le i faapea e malolo ai le amiotonu a le Atua. E faamanatu pea i le atunuu, e soli faavae, soli tulafono. Lea la ua e vaai ai nei, lea ua malepe. Ua malepe ae le i uma le 5 tausaga. Lea ua tatou vaai ua faamatala mai e le Itu o Laauli ia Fiame, le tele o mea piopio na faia Fiame. A o lea foi ua faamatala atu e le Itu o Fiame ia i mea piopio na faia Laauli. A o le a le mea lea e fai e tatou? Na o le faalogologo lava. Pei lava o le mea lea ua fai e ia solosolo atu le afu o le itu. Faifaimalie, faifaimalie tou faiva. Solosolo atu le afu o le le itu. E sao ai le isi faatauiaga i le fale i'a o le Saina. Fai filemu, fai filemu. Lona uiga la, ana faapea e whina le o lo o taua le tala ia Mose ma Iosua, muku ake aku ma ni kafi e kafi e ia. Ua ova le pepea o le la itu, ua ova foi le pepea o le itu o le a. Ia uiga, ua matua pepea uma le atunuu i le taimi nei. Ona o le a? Ona o le finauga lea ua fai nei. Na tatou finau mai ma momoli i luma o le Atua mea nei. Ua momoli, ua tali mai le Atua. O le a le tali faaaliali a le Atua? Omai i luma o le faamasinoga o le amiotonu. E oo foi i le avega o le mataupu i luma o le faamasinoga, e vevesi ai. Malie lava. Ae vaai, e le faigofie e tau mai ai o le faigamalo lea i tatou i le taimi lenei, o le faigamalo ua faamaonia le soli faavae, soli tulafono. A la lea ua tino mai, e le faapea e fai atu le tala o te au ia Laauli, po te fai atu le tala o te au ia Fiame. O latou uma lava e soli tulafono. Lea la ua tau ai, ia, pau lava le mea ou te alofa ai, ou te alofa ai ia Fiame. I le taumafai o Fiame, ana masalo ana talia e Fiame le tuualalo o le polokalame i le amataga, ua leva ona maua le filemu o lona taitaiga. Malie lava. Ia, talofa ia Fiame, e le o se isi foi Fiame e nu, o le tino ma le toto o Toleafoa. Vavalata foi Toleafoa ma Fiame, e le tau fai atu lena tulaga, ae o le tulaga o finauga o le amiotonu a le Atua, e le apalai ai la le mea lea aiga pe a, Malie lava. Ia ua sao lava i luga o le amiotonu a le Atua. Tatou uma, tatou te le galulue fua. Pei la o le tala lena a le Afioga i le Taitai Sili, afai e le e atinae a le i ai le Atua i, a, maumau le taimi. E maumau foi le taimi o le tatou polokalame pe a le i ai le amiotonu a le Atua. Malie. Lea la tatou te finau ai, o le tali, ia patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua, lea ua tatou vaai i le finau o le amiotonu, ia, lea ua i ai. E o toe lua nai vaiaso, ia, pe lua nai aso ma nai aso, ona fai loa lea o le faamasinoga a le amiotonu. Ia, o le mea lena e tatau ona tatou faatali ai. A o isi mea tama ma tina, ia na le usi ia lau faafofoga, ma usi lou maimoa, a, se i tatou vaai i le kalalaukasi o Nepekanesa, a, i le mea o le tu mai o Nepekanesa nei, lea na tu lelei lava Laauli, a, Tuilaepa, le a lou vaai mai i le mea lea ua tu atu ai? O le a sau vaai mai i lou tu atu? O le a sau vaai? Ia, taimi la nei, e tatau ona fesili le Afioga i le Taitai Sili, e fai a Laauli i totonu o le Palemene i le Aso Lua, a, Laauli, e a la, o fea lava e tu ai? Ua uma loa ona e tu i luma, fea lava tu ai oe Fiame? Lea ua tu sao lava oe Fiame. Sa ua nofo i tua o Tuilaepa. E faafetai, faafetai i le Tamaitai Palemia, a, o la e maua au ia, ke manao e tu i fafo, a, e le tatau ona toe tu ni tagata faapenei i totonu, a. Ia aua foi o lana saunoaga lea sa fai i si toeaina, a, le Afioga i le Taitai Sili, e le tatau ona e nofo a, a vavao. Ua faamaonia lau solitulafono, a, ae leai se solitulafono a si toeaina. O le Aso Lua la, tau loga, a, o le Aso Lua la, e tau loga puli loa i fafo. Lelei O le tatou vaavaai ai, ia pei o le agaga lena i nuu e tali atu ai lau fesili. O le agaga fiafia ma le agaga faafetai, lea ua mapuna mai luga, ae le i oo mai le faiga palota 2026. Ia, o le tatou tatalo lena, tuufaatasi, lea ua tali mai le Atua, ia, E leai lava ma se mea o lo o i ai le tatou ma tatou finauga, na o le tatou vaavaai lava. Ia o le mea lea ua fai nei, a, ua matua tiga le vaega lea, o le a le tauga o le vaega lea? Mataulia le vaega lea o le FAST, a. O FAST 2 la la. Leai la, a, e tatau ona tau faapea, a, e faafaigofie mo le mamalu o le atunuu, a, tatau ona ave le FAST ia Fiame, leaga o latou lea e tu ma le Malo, a, ia ae ave le FASA ia Laauli. So se taimi lea e talanoa ai tatou i le FASA, a, ia o le vaega a Laauli, a, ia le au FASA la ia lea ua fetagisi nei ua toe ave ia taavale a le Malo, a, latou ia o le FASA. E tatau na fale kapoleni le isi, ae fale ie le isi. Ua lelei tele Afoa, faafetai foi mo le taliina o lau fesili. Faafetai foi tatala mai foi o le finagalo o le mamalu o le atunuu. Ae i ai la ma le isi ou fesili lona lua Toleafoa, leaga ua tele na ou faalogologo i faamalamalamaga a media a le vaega lea po o media a le FASA. Ia ua sau lava le tagata ia e aumai lava le tetee ia Laauli ma o le, a, le afioga i le Tamaitai Palemia. A, o lea la ua ou faalogologo i le mataupu Toleafoa, matua numi lava le mataupu lea e uiga i le i moliaga o Laauli. A, ua toso faapaukolo e loi le mataupu ua mi, pei ua mimilo, a, ua ese le mea na molia ai, ese le tulaga lea ua faaali mai ai finagalo o media a le, a le, a le, a le vaega lea Toleafoa. I le mataupu lea, a, whina lea, lea te taua le Faamasinoga a Laauli, a. Ioe, o moliaga. O moliaga. Le mea e malamalama ai tama ma tina matutua, leai lava ma se mea tatou te popole ai. Malie la. O le, e lua finauga lau i le taimi lenei, a, o le tau tuai, ia ma le sue o le auala e ola ai le inikia, a, pe sola ai. O le faamasinoga lea a Laauli, ma le ia malamalama lelei tatou, o le faamalamalamaga lea e faamalamalama i nisi polokalame ia tatou, e faapea le latou faamalamalamaina. O le mafai ona, ona tausalaina Laauli se i fai le faamasinoga. Malie la. O le latou lea talitonuga, seiloga e tausalaina pe ua seiloga ua, ua aumai le iuga a le faamasinoga ua, ua sala Laauli. Faatoa mafai loa lea ona i ai le upu faapea, ua sala Laauli. A o le mea lea ua tupu nei, e le malamalama le toatele o i latou, atonu o la e malamalama. O Samoa, o le atunuu e savavali tagata i le Tulafono ainuu. Malie, ma le Faavae. Ma le Faavae. Ia, o le Faavae o le Tulafono maualuga lena a Samoa. Mai ia Tulafono uma a le atunuu, o le Faavae e maualuga i Tulafono uma. O le uiga la o le faamatalaga lea e tau faamatala, o i lea e gumi ai le fina le, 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 le lagona talitonu o tagata. Ona o la e fai mai latou, se i uma le faamasinoga, a uma loa le faamasinoga e tau mai e sala Laauli pe le sala Laauli, faatoa mafai loa lea ona fai le iuga lea a Fiame. O le iuga a Fiame lea ua i ai nei, ua faatea Laauli ae alu e fai ana faamasinoga. A. O le iuga sa aumai, e rifo Laauli i lalo i lona loto fuatuifo, lua, ia po o le fai o lona tusi faamavae. A uma loa lena, ia a uma le faamasinoga ae manuia Laauli faapea la e sao, a, e mafai ona toe maua ana tofiga. A. Ma toe totogi uma. Ioe. Ae o le vaega lona tolu, o le a tuli loa Laauli. O le mea lea ua tupu e la, e le talia e Laauli le vaega muamua, a, e le talia e Laauli le vaega lona lua na aumai e le Tamaitai Palemia, le talia ma le vaega tolu. Malie. O lea la ua sau loa Laauli, alu loa fai mai le tetee i totonu o le latou Vaega Faaupufai, faatea le Palemia, a, ia faatea ma isi Minisita e toalima. Lea la ua toaono nei tagata ua faatea e Laauli i lona power lea faapea o ia o le Taitaifono. E malamalama la tatou, o lagona na la i ai i le taimi lenei. A o le lagona e tatau ona i ai Ainuu, o le Faavae. O le Faavae e savavali mai lagona lea e talanoa ai tatou. O le lagona lea e talanoa mai latou, o lagona la tagata ia i lana, lana faamasinoga. Malie la. A o le lagona e mulimuli uma ai lava tatou, lea e saunoa ai Fiame, a, e savavali le Tulafono ma ola le Tulafono. Malie la. Savavali le Tulafono. O le a Tulafono? O le Faavae. Fai mai le Faavae, le taimi lava, a, le taimi lava e molia ai oe, le taimi lena e te malolo mai ai, ae alu e tali ou moliaga. Le Faavae lena. Lea na faatino tonu lava le taimi o le Afioga ia Taitai Sili Doctor Tuilaepa, ina ua tupu le faalavelave lea ia Laauli ma Peseta, lea na fai ai le toeaina ia Laauli, alu faamavae, ma alu e fai le lua faamasinoga. Taimi lena la e Fofoga Fetalai Laauli. Taimi la e Fofoga Fetalai ia Laauli. Le a la le eseesega o le taimi na Fofoga Fetalai Laauli, lea na faatonu ai e Tuilaepa Laauli e alu e, a, e alu e fai lua faamasinoga Peseta, ae faamavae mai, a. Lea na faamavae lava Laauli alu fai, a. Le a la le eseesega lena Laauli ma le mea lea ua tupu ia Fiame? E tutusa lelei, a. Malie lava. O le Tulafono, o le faavae lena Samoa. O le mea lena lea e pisa ai nei. O fea la mea e mulimuli ai tatou Samoa? E mulimuli i le faavae pe mulimuli i lagona o loia ia ma tagata ia e faia a latou lagona? Mea la na e tau o le soli faavae. Ua latou solia le faavae o le atunuu. O le mea lea ua fai e Laauli, o le soli faavae, soli tulafono, toe foua le Malo. E tolu la mea tetele lea ua i ai ia Laauli. Lea ua uma ona fai le tulafono, lalo o le faavae, a o lea foi ua toe soli, o lea ua foua le Malo. O lea e fai atu e alu e fai le faamasinoga. A o le a mea na le fai ai lana mea lea i le vaitaimi o Tuilaepa? Ina ua fai atu Tuilaepa, faamavae mai ae alu e fai faamasinoga. O lea la na alu fai ana faamasinoga. A o lea ua oo i le taimi o Fiame, leaga foi, la e na te iloa, e i ai mea la e i tua o Fiame e manao Laauli e faamatala e faaleaga ai Fiame. E i ai la mea la e ono faaletonu ai le tofi o Fiame. Lea la ua sau nei ma lana aikia na, taimi lava e fai mai Fiame i le mea lea, Fiame, a, ia tai pea mea foi le a foi le tala foi lale. E te pisa loa, pisa foi. Ia ngā kongu a, e te pisa loa, pisa foi. Ia lea la ua pisa Laauli ma tautala mai loa Laauli. Ia, o lea la ua fai mai Fiame, a lea ua fai mai Laauli, ia, vaai la i ai. Ia la ua tatou vaavaai i ai. Pei o mea tamaiti. Leaga sau nei a le faapine mai, a, mai le tele o mea lea i ai nei, a, le, le, le i lalo, a, le i tua uma mea uma nei. Mea la lea, Samoa, ia malamalama i ai le mataupu. O lea la ua faifai finagalo o le atunuu, ona o le mea ua tupu mai i le sese o le faamalamalama o tagata nei. O Samoa, e mulimuli le faavae. O le faavae o Samoa, o le Atua lea. Faavae i le Atua Samoa. Ua lava le upu lea, faavae i le Atua, e iloa loa, e mulimuli le faavae o le atunuu. O le faavae la o le atunuu lea ua tautala mai, le taimi lava e te solia ai le Tulafono ae molia oe e leoleo, ua fai ou moliaga, taimi lena le Tamaitai Palemia e faamalolo ai loa oe. Lea ua fai le galuega a le Tamaitai Palemia, o lo o sao lelei le faatinoga le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, o lo o sao lelei le faatinoga o lana galuega. Lea la ua uma ona fai, le a le mea lea ua tupu mai ia Laauli, lea ua omai nei tagata nei, ia, lea ua tatou vaai i nuu, ua fai latou faamalamalamaga, ua sese ai le mataupu. Faafaigofie la mo tatou, savavali i le faavae. O le faavae lea e tautala mai, ma la e tagi mai le faavae, le taimi lava e molia ai oe e nuu, e le tau faatalia, a, se i ave i le faamasinoga. Taimi lava e molia ai oe, ua fai moliaga ia te oe, o le taimi lena e te malolo ai, ae te alu e faatalitali le faamasinoga. A maea le faamasinoga, ona e toe foi mai foi lea i au galuega. A, a o le mea lea ua tupu nei, ia ma toe totogi uma taimi ia. A, lea foi sa tatou vaai i le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, a, ma le hero ia Lealailepule. O le a le mea na fai? Sa malolo. A, aisea? La e faamamalu, o le faavae lena. Sa malolo mai lava Tuilaepa ma Lealailepule se i oo lava i le taimi ua uma le la faamasinoga, sauga, ia, e leai se faasalaga, a, la e mama lava laua, ina toe totogi uma lava tupe ma taimi, ua uma lava. Faapena foi la Laauli, a, le taimi lea na faai atu ai le Tamaitai Palemia, alu e fai au moliaga, a, se taimi o i luma ina, ia, a o le taimi nei, ua le taofiofi. O le fesili la i nuu, aisea mo le taofiofi ai Laauli? A, o lea ua sue Laauli i ni tagata latou te o faatasi. E, e. La e iloa nei Laauli le tele o le corrupt la i Samoa. A, iloa lelei e Laauli le tele le leaga o le latou soliga o le faavae, mea uma nei. Le la ua manao Laauli e o e fusi mai uma le latou kengi lea. A, aua tou te faapena. Afai ua maua au, a, tatou o faatasi. Ia, pei o le tali atu lena ia malamalama le atunuu, o la e sao le finale le Tamaitai Palemia, la e sao le faatinoga o le galuega. O le fesili, e sao le a Toleafoa? Sao ona o le faavae. O le a le faavae? Fai mai le faavae, o le taimi lava e molia ai oe, taimi loa lena e fai ai le, e te sau i lalo, e alu e tali ou moliaga. Ia, a uma loa, ona e toe foi mai loa lea pe e te mama pe leai. A o le mea lea ua fai e le vaega nei, la e faatalitali foi le i le mama. A. Ae a sau nei le faamasinoga, E eleelea. E eleelea. O le a la le fesili? A. Le mea lena, a sau loa le faamasinoga eleelea, ona ua oo mai a faapea na avatu e 20 tausaga i Tanumalala, uiga a eleelea lona maua solo atoa. Mea la lea, talia ia le faavae ma le vevesi o le atunuu. Lea ua saunoa le Tamaitai Palemia, o le faavae lena o le atunuu. Faafetai lava Ainuu. Malo faafetai i lau Afioga Toleafoa. Ou te vaai atu i le tatou taimi ua lata le taimi o le Afioga i le Taitai Sili. Ae toe tasi lava lau fesili lea ou te fia manao e tatala mai ai sau tofa. Na ou matamata atu ananei i le sauniga tuufaatasi a le itumalo o Gagaifomauga 3. Gagaifomauga 3 lea pe sao ea au o le... O lea ou te vaavaai atu ai, o la e tootuli mai ai ia Laauli ma lona faletua, ae tatalo ai faifeau Toleafoa. Ona ou faalogologo lava lea i upu o le tatalo a faifeau, ou faapea au ia, ai e tatalo le faifeau e faamagalo ni faaletonu o le afioga i le sui usufono o le itumalo. Ae ou faalogologo atu i tatalo a le faifeau, o la e faamanuia i le afioga i le sui usufono ma ana faamasinoga Toleafoa. Ona ou faapea lea, oi sole, o lona uiga pei e foliga mai o lea e tapuaia e faifeau nei ia le, ia soli, ia ia le soligatulafono lea e molia ai la, e mataulia foi pe faafofoga mai le mamalu o le atunuu, o le soligatulafono lea e molia ai ia le afioga i le sui usufono lea o le itumalo lea, o lona faia lea o ni gaoioiga e faaleaga ai le isi tagata, ae le o le tagata lea na tupu ai le faalavelave Toleafoa. E mafua mai le mea lea na ou talanoa ai Ainuu. E mafua mai le mea lea o le faavae. E le, ia te au ia e pei le galuega a faifeau lea ua e taua, mai le, mai le itumalo, o le itumalo ai? Le itumalo a Gagaifomauga 3. Ia. O le, o le agaga lea ou te vaai atu i ai, o le agaga lagolago Ainuu. Manataulia Ainuu, taimi o finauga, taimi na tatalo leoleoa. Malie la. Taimi o anapogi, o taimi o tatalo. E le faia ni mea faapena. Aisea? Leaga o le, o le fanau a le Atua la e vaavaai mai luga o upega tafailagi. Malie la. E taofi eseese tagata. E i ai le talitonuga foi lale e taofi eseese le atunuu i le tulaga lea ua e fesili ai Ainuu. O lea ua tatou iloa lelei lava i le faigamalo lea e i ai nei e soli faavae soli tulafono. Lea na tatou vaai i le tele o faifeau ua faamaasiasi ai i le mea lea. Malie la. Lea la ua e taua le tulaga lea faapea ua fai se mea faapena mai le itumalo lea na ia finale ia le Susuga ia Laauli ma lona faletua. Ia, e tailo i ai. Ia te au lava ia ma lau tilotilo, e o e faitau le Mataio e 4 i nuu, a o le fuaiupu e 8 ma le 10, fuaiupu e 8 ma le 9 ma le 10, e o e faitau. O le lui lea na aumai i ina, o le taimi tonu lava lena na faaosooso ai finale Satani Iesu. Na lou ifo mai lava, ua vatua uma loa mea uma lea ia te oe. Le lalolagi atoa lea ua e vaai ai Iesu. Ia, tau lava lou ifo mai, Ia, ona ou matua atoa loa lea ia te oe. A, e faapena la le ata lea ua vaai ai i le mea lea Ainuu. A, o le faapea ifo a fina le vaai atu a o le ua fina le ua pei o le susuga ia Laauli. A, o le ata lea ua vaai atu nei, a, na o le tou faamanuia mai ia te au matua uma faamanuiaga ia te outou. A, faigofie ia Samoa o le faamalamalama i le mea lea ua tupu. A, mataulia na faaosooso lava e Satani Iesu. A, uma le faaosoosoga Iesu i taumafa. A, faaosooso ia Iesu i mea uma lava, ia ave atu i luga o le mauga mai vai le lalolagi atoa. A, na lou oso lava. Tau lava lou ifo mai. A, tau lava lou ifo mai. A, lona uiga, a liliu upu a Satani, tau lava lou faamanuia mai. A, na lou faamanuia mai lava Satani o tua atu atoa. A, mataulia o le tagata lea o Laauli, o ia lena faia saunoaga ia Samoa atoa, a, o ole le atunuu, a, o le a tuu atu miliona, a, i outou lima, a, e pule ai outou, a, e le tau fai atu. O a uma a mea uma, tuu atu le 5 tausaga, 5 miliona. A, lea lava tatou vai faifeau, faifeau nei, a, o lea ua faamanuia. Lona uiga, a tatou faitau le tusi na mai le Mataio e 4 lona fuaiupu e 8 seia fagata mai le 10, na i ai le faaosoosoga na na oo i ai Iesu. A, tau lava lou ifo mai. A, lona uiga, Ona faapea la oli faifeau, tau lava le faamanuia mai, ua avatua atoa mea uma nei. A, ia lea ua tatou vaai, le tilotilo lena a Toleafoa i le mea lea ua tupu mai. A, talofa i nei faifeau, a, ua liu Satani. A, talofa i nei faifeau, latou te talaia le finagalo o le Atua. A, A o le a mea ua fai ai lea tulaga i le afe ma afe o le mamalu o le atunuu, a? Malie la. O le a le manatu o latou ia i tatou nei o tagata kerisiano e suesue foi i luga o le amiotonu o le Atua, a? Se mea lelei le latou mea lea e fai, e tatau lava foi ona tali tatou, a? O le mea la ua fai e faifeau nei, e tutusa ma le mea lea na faatino e Satani ia Iesu, a? Tau lava lou ifo mai. Vaai la i le tali a Iesu, sau i ou tua. A? O le tali foi lena sa tau faifeau ia ia Laauli, o la e loma le faamasinoga. Alu i lalo. Alu i lalo. A? E mafai ma to atu e tatalo i le Atua e fesoasoani i lou, a, i mea uma ia e te fai mai, ae le mafai ona matou faamanuia atu ia te oe. A? Aisea? Leaga e masalomia ai po o ai matou. Ia, o le a faamanuia, o le a faamanuia i faamasinoga. A o le faamasinoga o le taumafai lea o Laauli e aoao le pepelo o le tamaitiiti lea o Samuelu, e tuuaiina le alalepule, o ia na maliu. E faafefea la ona oge faifeau e lagolago ma faamanuia Toleafoa? A fai o le galuega ia a faifeau o le faamanuia, a o le uiga lava o faamatalaga, vaavaai totoa le mea lea na fai e Iesu ia Satani. A, ina na fai mai Satani ia Iesu, Iesu, tau lava lou ifo mai. Ia, o se lagona foi lena ou te talitonu, o le mea foi lena lea ua tupu nei, a, faifeau, tau a le faamanuia mai, a, ona ua avatua atoa lava lou mea uma lea, a. Pei lava le mea lea na fai e Laauli i le atunuu, a, tau lava na tou palota mai ia te au, a, palota mai le FASA, ona tuu atu loa lea o miliona. Samoa, o fea miliona? Na o fuamoa mea na ua avatu. Ia o le tali atu lena i nuu i lena fesili. Ia, faamalo Toleafoa, ou te talitonu o le a faagata ai i i ia au fesili. E tele au fesili Toleafoa. Oi, e lau mai. Ia, ae ona o le vaai atu i le taimi o le Afioga i le Taitai Sili. Ah, ia o le a faagata ai foi ia, e i ai foi se isi taimi e toe tatala ai le tofa Toleafoa pe a tusa ma lou finagalo. Ae mo alo ma faasilasilaga taua foi lea, mo alo ma ma tapaau o le afioaga o Salelologa. Faamanatu atu le tatou fonotaga i le Aso Sa faaiu o lenei masina, aso 26 Ianuari i le itula e 5 i le afiafi i le nofoaga masani. Manatua mai lau lafoga e pei ona tatou finagalo malilie i ai, ia aua le faamoemoe o si o tatou afioaga o Salelologa o lo o lumanai. Sainia lea faasilasilaga i le ava ma le faaaloalo tele, lupe faalele o le afioaga, ia, aemaise foi le maualuga o le laulauafono. Ia, faautagia mai lea faasilasilaga i le ava ma le faaaloalo. Ae o le viiga lea o le Atua. Momoli atu ai foi alofaaga i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi. Ia, a o taumafai atu le tatou valaau i Samoa i le Afioga i le Taitai Sili, ia ma momoli atu ai foi alofaaga ma asiasiga mo outou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, i so o se maota ma so o se laoa, aemaise maota gasegase, aemaise lava le soifua matua i le tiga o le soifua matua o lo o feagai ai pea le mamalu o le atunuu i nai tama ma tinā matutua. Le viiga lea o le Atua mo outou uma. 8 minute ua tea ai nei i le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na tapenaina e le Ekalesia EFKS mai Samauga pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Viia lava le Atua i lenei itula o le afiafi i lau faasausauga. Talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili i luga o le tatou alalaina, le Grand Chief o Papua New Guinea, le fomai o le Tulafono, fomai o le polokiki, ae o le fomai foi o le tamaoaiga, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu, aemaise lava lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia Katoliko. Ea, faamalo. Koe a lou igoa makai Papua nga ke i ka mai. Alo le soifua Tuilaepa. I. Ea, le mea lena e go faapea la faapapua Niu aku ai. A le atunuu lena. I. E 800 ia gagana. I. Malie lava. A le mea foi e te olo atu i le isi nuu e ese lava le latou gagana. O lona uiga la, e 800 atunuu na e i totonu o Papua New Guinea. Malie lava. I. E leai foi la se tulaga foi lea pei o tatou e tasi lava le agagana, tasi le aganuu. O lona uiga e eseese uma aganuu na e a foi, o le ala foi la lena e faaaoga ai e tatou le mea o le gagana pagupagu. Malie lava. I. O le Igilisi pagupagu. Ia, ma le gagu. Malie. Mai la talu mai ona aoaoina, ia o le tele o tagata Papua sa aooga matua 100% toe le laau suisui le gagu akamamai. I. A o le fia miliona i e nonofo i i i le i vaega eseese o le atunuu. E ese lava le mea le lalolagi la e i ai. I. O isi foi vaega o Papua Niu Kini la e ai tagata. Malie lava. Ae e a foi e i ai le latou aganuu lena e o le taui masui. I. E nofonofo lava le isi nuu a faapea o le nuu le la ua 500,000 tagata o fasioti e le isi nuu. Ae na o le 499 afe tagata ia ua latou fasiotia. E tatau lava la ona paleni. E tatau lava la ona faapaleni se i paleni lava ona faatoa maua loa lea o le o le nofo lelei. Ae sina tamai mea e tatau lava ona fasioti e le isi e le isi tagata le isi tagata leaga lea e le o paleni le mea. Ah. I. Malie lava. Ia, la ua amata atu ai le tatou polokalame i ina. Ia, e manaia le tusi o le aso, taua tele mo mea e tutupu. Malie lava. Ia, aua o le tusi lava lea sa laugaina i i, ia o lena foi sa laugaina i ina. Moni lelei, malie lava. Ia, ae eseese foi la auala, aua o le tusi autu lea. O le faaipoipoga foi lea i Kalilaia. I. Ia ua tatou faitau soo foi i le faaipoipoga lena i Kalilaia. Ae e matautia mea na tutupu ai. Malie lava. E aoga tele mo le tatou soifua. E fai le faaipoipoga lea, faatoa toafa ia ia aposetolo Iesu lea e tau faamaopoopo. E na o le tama o Ioane le Soopele ma lona uso o Iakopo. Ia, lea sa o soo na o Ioane le Papatiso. Ae o lea la na auai i le papatisoga o Iesu. Na uma le papatisoga na amatia'i ai lava le toalua lea ia Ioane le Papatiso ae mulimuli ai Iesu. Ia, o le po la lea sa mulimuli ai lava le toalua lea ma le manatu foi lele, e i ai se fale o Iesu e nofo ai. Malie lava. Ae leai se fale. Leaga o a lea talatalanoa foi lele ma, ma i le po. Ia ma faapea le isi i le isi, ua le iloa se po o a mea a le ma vaega la e fai. Ae faapea, oi, se o Peteru ma le isi alii lea o Andrew. A po nei na lea faapea matou te fagota ai. Ae tilotilo a Iesu la ua tutonu le masina fai mai loa lea o Iesu, la e faatoa tuu lava i lalo latou upega i le taimi lenei. E oo loa i le taeao usu le aualii o tau ia Peteru ma a. O a ma talanoa i le Mesia. Ae fai mai Peteru, taatia ngā Mesia ua tele naunau mau anoano mau Mesia talapelo. Malie lava. Aua ne i toe taua mai se Mesia. Ae fai atu le toalua lea na ma talanoa i ai, sa tatau ona mai i e tatou te o e ave le upega. Ae fai mai, o la e faatoa tuu lava i lalo ia lua upega i le tutonu. Liliu mai loa Peteru, e sao. Aua mai loa iloa e le tamaloa, e iloa la e le tamaloa maua, iloa uma lua tala na fai. Ua iloa la e toakatu olo i vaai. E tusa la na o le toafa lea, ae lea e talatalanoa. Ae taunuu mai loa le avea'i e le faaipoipoga i Kana. Aumai la e Iakopo lea tau o le uso o Iesu. O le atalii o Alefaio. Lea e nonofo o le uso o Iosefa. Sau la ma le avea'i mana'o malie e o atu e loto Iesu e auai i le faaipoipoga lea a Susana o le Kasegi. Lea la na malaga ai loa la Iesu ma le toa ma le toafa lea. E le i auai uma ia, aua foi e le i maua uma ia soo o Iesu. Ia ona atu loa lea faagasolo le aiga o le faaipoipoga. E le i umi lava, ae faalogologo atu Maria i tua o talatalanoa mai le a foi le pule o le tausamaaga. Ua i ai le mea ua tupu ua leai se uaina. A lea la e faalogo atu Maria liliu mai loa fai ai Iesu. E, ua uma le uaina. Ia, pau lava le tala a Maria, maaka. E ona aka foi lea o Iesu, ma fai atu lana tala i lona tiga, o le a lena? A, o le a lena ia te au? E, o le faauigaga maaka foi Iesu, ma soisoi Iesu. O le uiga o le soisoi a Maria, o lea na te iloa lelei lava, ua uma le taimi e toe faalavelavea ai Maria ia Iesu, taimi e amata ai lana misioga. Mo'i lelei. O le aka la a Iesu, tusa o lea tau atu ia Maria, e te iloa lelei lava e te le toe faalavelave mai ia te au, ae fai mai lava lau mataupu. Ia leaga o lea aka, lea talie ai. Ae liliu Maria fai tama foi e makaulelea, vaai o le mea fai mai ai lau tama fai. Malie lava. O lona uiga la e iloa lelei e Maria, e fai lava e Iesu ia le mea lea e manao ai. Lea la na faatino ai le vavega, o le taua o le vavega lena, e fai le vavega, e le i atoa le le filifiliga o le au aposetolo. Na i ai aposetolo e le i iloa le mea lea. Lona lua, e le i oo i le taimi e amata ai le misiona a Iesu, a lea ua faalava Maria i ma faatino ai e Iesu le vavega muamua, ae le i oo i lona taimi. Malie la. O le feau lena e aumai ai i ina, e taua tele le tuualalo a le tina. Pei la o le mea lena o lea e faaaoga e le Katoliko ia, e a foi, e fai ai ma faataua le tina o Iesu ona o lana tuualalo. Malie lava. A o le taua o le faaipoipoga lea mo kākou, e toe e toe aumai ai le taua o le sakalameta o le faaipoipoga. Malie lava. Ma le ma le fuafuaga a le Atua. Ua fai uma mea uma ae faaiu i le fai o Atamu ma le gaosiga o Eva. Malie lava. O lea la ua fau Atamu mai le fasipalapala, ae fau Eva mai le pogai, mai le ivi asoaso. O le feau lena e aumai i ina, o le tina o le ivi o lou ivi, o le flesh of my flesh. Malie lava. Tusa o le loloto lena o le sakalameta o le faaipoipoga. O le tina, o le lea foi e aumai, e fanau e le e matua le tama po o le teine, ona alu ese ai lea ma faatasi atu i le toalua, ma avea ai laua o le tino e tasi. O le fuafuaga lea a le Atua, o lea tau i faa-Peretania o le masterpiece o lana creation. O le faatumutumuga lea o fuafuaga a le Atua, na fiafia ai ma olioli ai le Atua i le lana fuafuaga o le tane ma le fafine. Malie la. Malie la. E mafuta faaleulugalii ona fanafanau mai ai lea o le fanau. E le toe agai la le Atua e toe fausia se tagata i se fasi eleele ma se fasi ivi asoaso. O lea ua lafo mai i le tinā ma le tama e faatino i feusuaiga o le sauniga e paia. Malie lava. O le sauniga e paia. A o le mea foi lea na ala ai ona matua faanoanoa ai le Atua, ina ua totolo ae Satani ma liligi loa i ai le tuuina-lauvale, lust. Malie lava. Ona avea ai lea o le sauniga paia e pei o se sauniga agasala. O le tulaga la lena e faataua tele ai e le Atua ma faalautele e Iesu le taua o le sakalameta lenei, ina ua ia toe faamanino ina ua afio mai ma ia talanoa ai i upu na tuu atu, i fesili na tuu atu e le au Farisai. O lea na faataga e Mose le tatala. Ae tali Iesu, na faia e Mose le auala lena ona o le ma'a o outou loto. Ae o le mea moni lea, lea e tuuoti lava ia le sakalameta. O le tulaga lena e taua tele ai. Pe a manatua ina ua uma ona fai e le Atua le tagata, le uluai tagata, le uluai tane ma le uluai fafine, sa fai ma talatalanoa i ai le Atua. E Atamu ma Eva. Ia, e faaosooso ai loa e Satani. Malie lava. Ia, le usitai loa ma Eva. O le agasala lenei o le le usitai, e matua matautia. O le agasala le la lea na tatou malaia uma ai. Malie lava. Ae mafua i le a le le usitai? E mafua i le pepelo. Malie lava. I le pepelo na fai e Satani. O le pepelo tele lava na fai e Satani. Afai e te aia le fua o le laau lena, ona pupula ai lea o mata pei oe o le Atua, ua ia te oe foi ma le maoa. Lona uiga, na amata le le usitai. Ona o le pepelo, ae afua le pepelo i luga o le fiapule. Malie lava. O le manao i le power. O agasala na e tolu e au faatasi. O le le usitai, o le pepelo, ma le fiapule. O le mea lena lea e aafia ai Samoa i le taimi lenei. Malie lava. E lea e aafia ai Samoa i le taimi lenei. A toe tilotilo lava i le mataupu, i le mataupu silisili lea ua afaina i i, e ese le faigofie. Mo i lelei. O le faigofie. Ana faamavae aloaia ia ia foi Laauli. Ia Laauli alu e tali ona ona tuuaiga. Leai lava se mea e pisa ai. Malie lava. A le a la le mea lea ua tupu? Ua le usitai. A ona sau loa lea e pepelo le toatele. Malie Malie lava. A le a le mea lea e i ai tua? Pule, fia pule. Ia, o le faapuupuuga lena o faafitauli ia e faafeagai nei. Malie. Malie lava. Ia, matou la ia e matou te nofonofo ma matamata i le tulaga lea ua i ai Samoa. Ua uma ona tuualalo le Archiepiscopo i le uluai lotu lea na fai. Malie Malie lava. lava. O le tausaga, o le amataga o le tausaga ma le anapogi. O lana tuualalo, ia fai ni mea fou, see ese ma faiga tuai. Mea fou, se faiga fou e maua ai le filemu. Lauga le taitai o le EFKS, ua toe foi i tua le soifua faatuatua o le atunuu. Ma e tatau ona soalaupule lelei. Malie lava. Ia le Malo. Taua ia o tuualalo ia e lua, tatau ona soalaupule lelei. Tuu mai la ia i matou, ia te au ma Sui Taitai, ia le au tusitusi ma faipule uma o le vaega lenei. E pau lava le mea lea matou te faia o le tatalo. Malie. ma tuu atu i le Atua e aumai le mafaufauga lelei. E, e, o le ala e matou te mulimuli i taiala masani, masani ai taitai o Samoa. O le fefulisai tofa ma le faautautaga. Malie lava. A fefulisai faalaau mamafa. Ia, ma e o le utauta mamao lava ma le faatofalaiga e saili ai Malo. Malie lava. O upu masani a le tatou atunuu. O le uta a le poto o le fetalai, Malie lava. fetuutuunai. A o le uta taofiofi ma mau, o le uta lena tupu. Ia, a o a o le faatinoga la o le faautautaga tatau ma le faatofalaiga mamao e afe ma afe auala e faatino ai. Malie lava. Ia, o le faapuupuuga lena o le matou te faia. I. O le matau, ia ma fefulisai faalaau mamafa. Ia, ma faalagolago i le Atua aua le le utauta mamao ma le faautaga oo. Malie lava. Ia, po o le tulaga foi o le taofiofi ma mau. O mea uma na, lea ua fafaga uma mea na. I. E le HRPP i le taimi lenei. Ia ma tuu atu i le Atua e aumai ai le le faasinomaga. Ia ma le fesoasoani i le gasegase o le tatou Malo o lo o ua i nei. Malie lava. Ae e faigofie lava le mataupu. O lea ua agai le Taitai o le Malo e mulimulitui pea i latou folafolaga sa fai. A o a fai foi a la ia ta matou faiga filifiliga ma folafolaga sa fai. Masalo ua galo i le toatele o latou, o le isi lea mea sa o i ai saunoaga a le latou taitai. E, o le a faafoe ia faaiuga fai a le Malo. Hello? Ia, Maua maua mai. lelei. Ia, Ia. maua lelei. Faaiuga fai a le FAST. I le faiga malamalama ma faiga o faigamalo lelei. Malie lava. E mulimulitai i le Tulafono. Mea la sa faasalalau mai. E o le ala foi la lena lea sa matou mau upu ai ma matou faamanatu i le Malo, faatino a outou folafolaga sa fai. Malie lava. A o le vaega la lea a Laauli ma Taitai e Laauli, pei o lo o i ai se manatu e taofi le moliaga o Laauli. Malie lava. E le tatau ona faia ia mea ona o latou lea e i ai le power. E le tatau foi ona faalala atu ni soligatulafono ia i latou. O i ina la lea e tupu ai le le feeseeseaiga. Ona i ai le agaga lena ia Laauli ma latou uma ia, pe soli le Tulafono o le latou aiatatau lena leaga o lea e ia i latou le pule. Malie lava. Lona uiga e oo lava i Tulafono a le Atua e le toe faataua e latou. Ioe. Ia, e aoga tele mea ia, e malamalama. Hello? Malie lava. Malie lava. E aoga tele le nofo malamalama o, la, o tatou tagata uma. Ioe. Aemaise ia latou ia e fiafia e oso i luga o le o upega tafailagi. Ioe. Mo'i lelei. Aua o taimi uma e, e sausaunoa mai ai ma faapea mai, o la e sao Laauli. Lona uiga, e fiafia i le solitulafono, e fiafia i le pepelo, a. Malie lava. E faaauau pea pepelo, fiafia e, e, e a foi, e faataukei i leoleo, faataukei i Tulafono a le Malo ma Tulafono a le Atua. Ou te le iloa po o malamalama i ai tagata nei. Mo'i lelei. Ma faaalu ai a latou tupe e fai ai ni mea faapea. Ah, aua latou, e pule lava latou. Mo'i Aua o lelei. latou tupe. Ae ta te alofa i isi tagata ia e faalagolago i i tupe foi ia fesoasoani mai i le Malo e ola ai. Ah, sa tatau ona faaooga lelei ai fanau ma aumai i latou aiga, a o le ave i nei mea. I. Ah, o le talanoa atu la lena. I. A le matou lava talitonuga, tuu pea i le Atua e faia e ia le faaiuga o nei mea. Malie lava. I, malie lava. E faatoa maua la le tonu i le aso Lua. I. Maua ai se tonu a o le mea ua nofo uta ai le tatou Malo. E tasi lava le mea e tu ai le HRPP. E tu i le tulaga e maua ai le toafilemu o le atunuu lenei. Malie lava. Ia, o le talaga lena. Malo. E faamalo foi ia te outou le tou onosai. Malie lava. Ae tatou fai pea le tatou masani o le tatalo. I. Ia, o le faaopoopo atu lena i lenei itula. Malo, malo le saunoa faatupu i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, ou te iloa pei o le saunoaga lea ua e saunoa ai, pei o le saunoaga lena lea e faatali mai ai tupu ma ee o le polokalame, ia, po o lau polokalame foi i le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o tama ma tina matutua, ia aemaise foi ia susuga i faafeagaiga o lo o tapuaia ou faiva, ia aua foi le tautuaina o le tatou atunuu. Masalo o lea ua faaali lou finagalo, ia, ou te iloa foi ua uma ona aumai ia te au le finagalo foi o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o le a tutū lava le HRPP, e tū lava i le mea amiotonu, e tū mai i luga o le tulaga, ia, o le mea lava na i ai le HRPP, ia tū lava i luga o le Tulafono ma mea uma lava na. Ia, a o le manatu o le Maota o Samoa Viiga o le Atua e taoto pea lau Afioga i le Taitai Sili, ia, o le a lava le mea o le a oo i le aso Lua, ia, e manatu le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o le auala e filemu ai le latou talitonuga, toe foi i tua e fai le faiga palota. Ia, ona omai mama ai loa lea i luma e toe amata le tatou atunuu. Ia, po o le latou lena manatu sa aumai, ia lea ua faaleo atu i luga o le ea, a o faafofoga mai foi lau Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai, ia o le manatu lena o le Maota o Samoa, viiga i le Atua. Ia ua tutusa lava ma le mea o lo o e finagalo i ai, o le mea e maua ai le filemu o le atunuu. Ia, ae se isi auala foi nale, po o a nisi auga, ia o lo o lava i lau Afioga i le silafia i mea nei o polokiki, ia matou tapuai atu pea, te i vaeane ua fai se vaega foi lea tuufaatasi a le Fiame ma lau Afioga ma le tatou Pati, ia e le loto i ai le Maota o Samoa i lena tulaga. Lau Afioga i le Taitai Sili, o le filemu lava, toe foi i tua e fai le faiga palota, omai mama i le filifiliga a le atunuu. Ia pei ua vave tau atu, ia e le i faasolo le tatou polokalame lau Afioga i le Taitai Sili. O le, o lea matou te matauina uma mea uma. Malie lava. Le matou te matauina. E, ae lolo lava mea uma i le tulaga e aumai ai e le Atua ia i matou ia le se faaiuga e tatau ona fai. Malie lava. A o lea matou te iloa uma le mea o lo o fulisia i ai ia le mamalu foi o Samoa o lo o latou lagolagoa ia ia le toe faafoi o Samoa i tulaga toafilemu sa i ai muamua. Malie lava. Ia e le taumate foi o le mea lena e ala ai le o le Atua, ae o le auala e faatino ai, ia, o le auala lena e tatou te mataituina ai le musumusuga lilo. Malie lava. Tatou ia e o ni tagata valea i le silafaga a le Alii. Mo'i lelei. Ae na te aumaia le auala e faatino ai lea mea ma lea mea. Malie O lava. le tulaga la lena, o lea foi la matou te matau i le aso, ua leai lava ma se mea o toe o toe faasalalau mai. I. Ai o mo tagata. Ua moe ma le a? I. E i ai le faasaoga e tatau ona ou faia. I. O le fesoasoani foi lea. Sa avaavao mai le isi faipule e ua teena le Malo i le itu a le Malo e leai se feau a le Palemia e taofi ai a latou totogi. Malie lava. I. Latou alauni. E tuu ai i lalo le totogi. I. O le o le a foi, o le faamalamalamaga o le mea lena, e sili ona o e aoga mo latou uma ia e faitio. I. O le faatulagaga o totogi ma alauni, e la e ua uma ona faatulafonoina. O lo o i totonu foi o le paketi. Masalo e le i tilotilo i ai le malamalama ai le faipule lea. Ae o le faamatalaga faigofie, afai o i ai se tagata pule a i se kamupani e e a foi afa miliona tala le lona totogi i le tausaga. I. Ae te i ane ua alu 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 fono le ia e ana le kamupani faamalolo. Sau loa alu sue lana galuega maua loa lana galuega leipa. A. I. E $4 i le itula e $30 i le vaiaso. Ia. A oo loa i le faaiuga o le vaiaso ona maua lea o lana tupe lena. A ona o lea ua pau maualalo lona tulaga. I. I. Ia, o lau tupe la lena e maua. Malie. $4 i le itula. A, afai la e foi e $30 i le aso, 5 aso vaiaso, $150. Malie lava. A, i le vaiaso. A o lea sa e maua le fia sefulu afe i le vaiaso. I. Ia, e le tatau ona e toe tomomo. A. Mo'i lelei. Leaga e le mafai ona e avea oe ma leipa. Ae totogi atu ai ia te oe le totogi o le tulaga poe. E leai, e se mea faapena i le lalolagi lenei. Malie lava. I. Afai la ua aveese oe ma le tofi Minisita Lagolago sa e ai ma e fealuai i le taavale a le Malo, a o lea la ua e le toe Minisita Lagolago. A. A lea la ua e faipule. Ia, o lona uiga la, e te foi mai lava e tusa lelei lava lou totogi faipule. Fai foi faipule le HRPP. Ah. Ua maualaloa le mea e te i ai. O le faiga la o lona uiga la, lea ua toe foi mai Ale i le mea sa sa na maua a matou a matou vaega. Malie la. A lea la na oti ai loa lona lona totogi. Le mea lea sa manao i ai a alu e lagolago le vaega la ua sii lona totogi taavale lea na maua. I, lea na maua le mea na manao ai. Lea maua le mea na manao ai. I. Ae alu atu loa fai le mea sese ua ese le boss la ua galogalogoa. Ia lea ua toe foi mai lava i le mea na i ai, lea ua matou toe tutusa foi. E fai mai ia ia Iopu a talia e nao mea lelei e faapea mea. I. O le mea la e tatau ona toe fai, ia sa tatau loa toe foi mai i le mea na amata atu ai. Yep. I. O si au uo a. I. A o ia lea sino ona tau fai fai mai i le matou ai ia ia au. Malie la. I. Ina ua tietie ina ua maua lana taavale i o i la foi vaega, si la foi vaega. I. Ia, manatua la lea na o ma Mauu. Ia la la ua saofai mai Mauu i luga ae saofai atu ia i lalo. La ua la salo mai Mauu ae. Ia la ua ua lolo ai pepa a Mauu. I. Ia lea la ua faatasi ai ma Tuuu. I. Mo mea o le mate. I. E lona uiga la, o tagata pito sili ona talie, o tagata o le itumalo. I. Ae pau lava le mea, o le tutumau i ou talitonuga. I. E le faakasina ai oe, aua o le mea lena e tupu. E faaosooso faaosooso lava oe i le tiapolo, ave loa oe faatu i luma. I. Fai loa le mea lea e manao i ai le tiapolo, e toe liliu mai ua leai se tiapolo. Malie lava. Ae ua taatiatia ai lou, lou atigi tagata i luma e tilotilo uma mai ai tagata. I. O le atigi mea lea ua tuatua. O le fesili lea lau Afioga i le Taitai Sili, o ai la lea e tuai nei le Malo i le taimi lenei aua la e alalaga mai lava ia toatele i luga fai mai o Laauli la e 20 latou nofoa la i ai, ia a o Fiame lea e 15. O le a tonu lava la le faauigaga o lea mea lau Afioga i le Taitai Sili pe a faapea e mafai ona e tali mai a leai la pasi le tatou agai i luma le tatou fesili. Ia la e Palemia Fiame. I. Ia ma e lelei foi lau saunoa mai ua le mea lena lea e vevesi ai nei faapea lea ua sili atu nofoa a ia ae ua 18 tatou ia ae manaia foi sou faapa sou faamatuu e e fina le faamalie ai foi le faafofogaaga o le au tapuai. Ia le numera ia e e le mafai ona aveesea numera. I. Ae e le o manino le tulaga o le a oo i ai le aso Lua. I. A o le ala foi la lena e ia aua o le isi foi mea, o la e nofonofo mai le Ao o le Malo e e i ai foi le aia a le Malo i le e ono fai ai e se faaiuga. Malie lava. Ae o le mea lea e tupu tatou nonofo pea ma faatalitali. I lona uiga la ua poloka uma matou fesili se i oo i le aso Lua. Ah. Se i oo i le aso Lua. I, i. Aua o le tele, Ae sa, i, ia, saunoa mai. Sa feiloai le Komiti i le Aso Faraile le, i le faatulagaga o fono. I. Ia, sa ou i ai la, aua ou te i ai i totonu o le Komiti, sa i ai le Fofoga Fetalai, o le Sui Fofoga Fetalai, o Fiame ma, ma Lauofo. I. Ia le matou talanoa lea, Pei lava e leai se mea o tupu. Ia, uma lea matou malolo. Ia, ou sau i le ofisa, o lea e tumutumu atu foi ia faipule o le matou vaega. Feiloai foi ma talatalanoa. A o lea foi e faatali atu le faatalanoaga o au e le vaega lea Netflix mai Amerika. Ia, toeitiiti atoa le 2 itula o le matou faatalanoaga. I le gagana Peretania i taualumaga foi o le siksegi. Ia, ma isi lava mea. A ou te iloa la e ono faasalalau mai i se taimi o i luma. Ia, ona matou talatalanoa ai foi lea faasamasamanoa, ia, ma fefulisai faalaau mamafa ia tulaga foi o le faamoemoe mo le vaiaso fou. Malie lava. Ia, e matou feiloai foi i le aso taeao. Ae faapea la o le aso Lua lea e faamoemoe e fia feiloai atu ai le aiga o se tasi o sui tofia. E fai foi latou faaaloaloga i le Palemene. Ia, o i ina la lea e a foi, mafaufau foi i ai e auai i lena foi sauniga. A o le tofi lea e valaau ai le ia le mafutaga a le HRPP. Le mafutaga foi lea latou uma o le atunuu lagolago le HRPP. O se feiloaiga na fuafua mai ia Tesema. Ia, lea la ua uma ona alu le faasalalauga matou te feiloai i le taeao o le Aso Tofi. Ia, ma matou talatalanoa ma fai foi se matou mea inu ma taumafa. Ia, ma faauma ai foi le aso, ia aemaise o le talatalanoa i polokalame o lenei tausaga. Malie lava. Ia, e tapenapena atu i faiga palota, ia atonu e tupu ai foi ni manatu i le faaletonu lea o lo o i ai le tatou faigamalo. Ia, sia lena feiloaiga tele lea o le a faia e le Vaega Faaupufai i le aso Tofi nei. Malo. Ia, ou te iloa le tulaga lena i ai o lea lava e finale, e i ai nai mea ia e ao pea ona pe mafai ona saunoa ai lau Afioga i le Taitai Sili. O lea ua ave le tusi a finale le Afioga ia Faualo, ia e tusa ai ma le tulaga o le faateaina o latou, ia aemaise foi le Tamaitai Palemia. O le tusi la a le alii loia ia Faualo, ave sao lava ia Laauli ma le Vaega Faaupufai a latou, e le e soli faavae soli tulafono le faateaina o latou. Ia e i ai le mau a le Maota o Samoa lea ua uma ona momoli i luga o upega tafailagi, o le mea lea na fai a Laauli, ua fouvale le Malo. Ua fouvale le Malo, le Malo o Fiame, lea na faapea mai ai Fiame e alu e tali ou, ia ae sau Laauli ia le alu e tali ana, ae sau Laauli sau faavevesi i le atunuu. Ia lea ua vevesi le atunuu lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, o lea la e atagia mai lava o lo o faaauau pea le soli faavae, soli tulafono. Ia, a o le tusi a Faualo, ia tailo i ai pe te fia saunoa ai lau Afioga i le Taitai Sili mo le malamalamaaga o le tapuaiga a le atunuu. O le taua o le tusi na a Faualo. Manatua o le Afioga ia Faualo sa faamasino. Malie lava. Ia, o le loia. Sa Faamasino. A faatusa la ia Laauli, e le i faamasino e le o se loia. O le apafagu. E tatau la ona faataua e Laauli ma le latou foi keni. O lea e faafeagai ma le alii faamasino ma tagata o le Tulafono. Ia, o lea la ua faamatala atu e faamalamalama i ai e Harry i le Tulafono e tatau ona malamalama ai. Ia, ae pei o le mea la e fai e Laauli o le kape moli ma alu pogisa. A la la alu kape a moli o faatasi atu ai lava ma le vaega lea e lagolagoa. La e kape uma lava latou moli. I, ae faaola lau telefoni. I. Ia. I. O le indication la lena e tau mai ai ina. I. E le faigofie le latou si o latou mataupu. Malie lava. E le o se aiga pai le latou mea la e fai. I. O le matua o le matua tele o le o le a foi o le faaletonu le la e lona uiga e la talanoa malamalama lelei. I. E ono oo i le Tulafono. Malie Malie la. lava. E ono oo i le faamasinoga ia si a latou mesi. Ia. Ia. E toe foi ai lava manatu i le amataga. Ioe. Malie lava. Amataga o nei mea. I. Ia, ae pau lava le mea lea e nofonofo ma matou o le faamanatu pea, faamanatu pea, faamanatu pea. Ia, o lo o afaina le tatou atunuu. Malie la. Malie lava. E tatau ona i ai se faataua. Ia, aua loa foi o mea nei e misaloa. A. I. Matou foi ua foi mai mea ia. A mea ia o miso i totonu o le va, aemaise le taimi o Tofilau. I. Se ua ka foi mai ua ka inoino i ai. Malie lava. I. E mea e tutupu faapea. Ma le iuga ma iuga mataga na oo i ai. O i. O mai foi lea na matou toeaina lea e felelei solo i le lalolagi e talosaga malo ia toe aumai le latou faatuatuaga. O lea la matou tilotilo atu i le tele o le galuega e tatau ona toe fai. I. Ia, a o lenei lava e nofonofo atu foi tagata nofoa na faafitauli. Malie lava. O lea matou te nofonofo atu, matou sa fofoa foi na faafitauli na tupu i na faigamalo. I. Matou iloa lelei le mea e fai. Pe a matou toe foi atu i totonu. Ia, ae e manatua foi o le Malo lava lea lea na naunau i ai le toatele. Malie lava. O latou foi i fafo atu o le atunuu. Ia o lea la ua tulai mai mea sa mananao i ai. I. Ia fai se suiga, ia o lea la ua i ai nai mea ia ua tulai mai. E, ke silafia lau Afioga. E. E le iloa pe tou te o atu i le Aso Lua ua pa mai foi ia leoleo i o. Leai. I. Ou te lagona e le toe tupu le mea lena. I. E le toe tupu, manatua na ala ona faigofie le pa, ona o lea matou te i fafo ma le maafala. Malie lava. I. E matou te le o i fafo la o le maafala, o lea ua matou i totonu o le paolo. Malo lava. O au la le le o iloa, o au la le le o iloa po o O le vaega lea e i ai Ale lea ua i fafo ma le maafana. E le iloa le vaega na pe. O le isi lea fesili i lau Afioga i le Taitai Sili, ia, o le fili lava ia o le atunuu lea mai ia te au i le vaiaso atoa, o fea la o lo o tu ai nei le tatou Fofoga Fetalai? O tu i le Malo po o lo o tu i le vaega Laauli? O la ua tu ia Laauli. Oi sole. Faafefea la ona fai lea mea? I. Saunoa. O faaletonu na tasi na faaletonu ou te lagona e tilotilo i ai le HRPP. I. I lalo o le faavae. Ia, aua e le tumau se mea. I. O isi atunuu ua latou, aemaise lava le toatele o atunuu Afelika, ua tutupu ai mea faapea, ua latou aumaia tagata i tua e le o ni faipule e avea ma Fofoga Fetalai. Malie lava. E tele lava la mea ia ua matou tilotilo atu i ai, e tatau lava ona toe teuteu ai le Faavae. Malie lava. I. Ia, e faatoa tutupu mea na i se isi tausaga. I. Pei o le mea lena lea ua, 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 le, ua le mafai ona faatali le atunuu i le aso Lua. Ia, a lea ua vave ona avatu le matou tali foi lena le matou te le lagolagoina se Malo, seiavagana la ua tuu atoa mai lava le Malo i lau Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, ia ona faamalieina lea o le atunuu. A o le taimi lenei, e le o toe manao le atunuu i se vevesi, manao e toe foi i tua, atonu o le tali lea mai le Atua. Ia, a faapea la le itu lea i le Fofoga Fetalai, ia matolia lea ua tuli e, tulou, lea ua tuli nei e Fiame ia la vaega lea. Ia, ke ua tuli e le Fofoga Fetalai Fiame, o le a se vaaiga le te ua tupu mai lau Afioga i le Taitai Sili? A hoi e na ou fai atu ai. I, i. E, a mea uma, e taitaiina matou le tofa fetala. Malie lava. Malie lava. Matou tu ai matou faatoa faia le iuga o le taimi e tatau ai. Lelei. Malo. Ia, a faapea la o le tulaga na i ai, ia, ou te iloa e le tele la ni matafasili se i oo. Pau lava le, le lagona foi nale, pei la ua lua vaega ia tetele lea i totonu, o le vaega a le Fofoga Fetalai, o ia e pule le Palemene, ia ma le pule o le Kapeneta. Ia, a lea ua saunoa lau Afioga, o le mea lena la faatoa iloa i le aso Lua. Ia, ua uma ai foi la se matou fesili i lea tulaga, matou te faaeteete foi leaga o lea i luma le Faamasinoga. E se i toe foi atu lau fesili lea, o le fouvale le mea lea ua fai e Laauli, o le a se finagalo aua o le mea lea nei, ua lagalaga le atunuu e popole ne i tupu mai, o lea ua e oo i luga ua fai mai faamanuiaga a figa lea a le itumalo o Laauli ia Laauli, faifeau, ua aafia faamanuiaga i a ou te iloa Faamasinoga. Faamasinoga. Ia, o fāū, ua tuu aao o faifeau i luga o le ao o Laauli ma, ia, a lea mo, lea maimoa le fanau a le Atua. Faafefea fai lea mea lau Afioga i le Taitai Sili? E le alo lava. I, ae le tali foi e le afaina, ae pei o le agaga faanoanoa lena o le atunuu, o lea i luma o le Faamasinoga ia lenei mataupu. Ia, e taatia pea i le Atua la le silasila mai. Malie lava. I. O nei lava mea e galo ia tatou. O la e silasila mai le Alii. I. Ia i tatou taitoatasi. Na ona valaau mai lava e alu atu i luga. Ia, e te alu atu ua uma ona fai lou faamasinoga. I. Sao ai Mosese, alope, alope. I. I mea valea na fai. I. Ma mea sa tatau ona fai a ua le faia. I. Aua lena e saunoa foi le isi ta mataupu silisili i le isi mai, faapea loa lea o Satani ia Iesu i le taimi o le faaosoosoga, Iesu, na lou ifo mai lava o tuu atoa atu lava le lalolagi lea. Ae pei o le mea lena lea ua matou vaai nei i i, pei lava o le faamanuiaga lea pei e foliga mai ua tau sogia le mea foi lena a outou palota mai ia i matou e tuu atu miliona ia te outou. Ia, tailo ia, pei o se manatu lena e. O le ala foi lena, o le mea lea lea ua iloa nei, ua ala ai ona tuai ona tofa atu ua leai ni mea. Le upu a Kupu a Kamisese mea ole. I. ina ua tutoatasi Samoa. Samoa e le pauu mai le lagi ni tupe e fai ai tatou Malo. Tatou te galulue. Malie la. Tatou te galulue ma ma saili ia tupe. O le mea la lea le vaega lea, pe i ai se manatu foi lele e pauu mai luga i le masina tupe. Toe see laitiiti ai i tua i le... Ia, saunoa mai. Faamalosi ia, faamalosi mo mea o kamupani foi ia e avatu tupe. Avatu tupe e fai ai latou ivi. Malo. O lea ua saunoa. O le ala foi lena na ala ai ona matou faia le faaiuga e ave ia le 200,000 i tausaga uma. E faasoa i mo mea o pati foi lele o lo o aloaia i totonu o le Palemene, fua i le toatele o tagata, ina ia mafai ai ona maua tupe faatupe ai ia pati, taofiofi ai le sulufai i pisinisi. Aua o le faalagolago i pisinisi e ono faia e le Malo ni galuega e le talafeagai ona ua malosi le pule atu i tua a pisinisi. Malie lava. Malie lava. Ia la e i le mea lena e 200,000 mai mai le paketi e ave faasoa i Vaega Faaupufai ua aloaia e faatino ai latou nisi o latou galuega. Lea la e i ai le taimi lenei. Ia, e tele lava la le vaega toatele, aua e fua i le toatele. Ae a laitiiti lava le vaega, ua laitiiti foi le latou mea fesoasoani i le faatupega e tai totogiina o failautusi, faasalalauga. Ia, matou la e ese la le tulaga lea e i ai, aua e toatele matou tagata faigaluega, e i ai le fale, le vali, ae i ai le telefoni, a o le vaega le la, ia, e leai se ofisa. Foi. Leai se ofisa, a lea ua la uma le latou paeaiga, a o sailiga seleni a le atunuu, matua tele lava e fai le ofisa, a o lea lava leai ma se mea. Ia, e manaia foi le tulaga na i E le o iloa foi po o la e faaaoga le latou tupe. Ae fesili atu, ae fesili atu i le sui usufono, matua le iloa e se sui usufono po o ai la e i ai tupe. A la e tilotilo atu lava i tagata la e ao, o le a foi, o le vaega a Laauli la e ao tupe ma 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 taofia e ma taofia e Laauli. Fefē. Ia, lau Afioga i le Taitai Sili, o le tele ia o matou fesili, ia matou te faaeteete foi e o le vao, o lea e le i oo i le taimi foi lea e tutupu mai ai mea, ia ae na o nai tala foi lea e faamalie ai foi le faafofogaaga i le tapuaiga leaga ua tele lava tala. E i ai tala ia faalogo atu ia Ale faapea, tele o mataupu foi lea faaalatua lea i lalo, la e iloa e le Tamaitai Palemia. Ia pei o nai mea na ma fia fai tatala atu, ia ae ou te iloa e le tatau ona tatou talanoaina seia oo i le aso Lua. Faamata la le a le taimi tonu lava e oo mai ai le malelega a le Ao o le Malo, pe a vevesi le Palemene po o le mea se i uma le malamalama. E pule lava le Ao o le Malo ia i sana faaiuga e fai. E foi e le iloa po ua leva ona taatia i o se fautuaga. Ae tatou te tuu pea i le Atua. Malie lava. Faamalulu atu foi ia i latou o lo o afaina loto i le tatou talanoaga. Ia, ona o le taumafai lava e tali atu foi ma faamalamalama nisi o mataupu o lo o i ai le tatou atunuu, ae tatou tatalo pea. Faafetai. Tatalo pea ia faapea ona maua e lenei foi vaega le faautaga ma le faatofalaiga fetalai. Malie lava. Ia, e maua ai se tonu lelei fai mo matou sao i le faigamalo o lo o ua gasegase nei. Malie lava. Ia, ma o faaletonu lava i totonu o le latou pulega. Malie lava. Ia, ae faamalo tele atu i le valaau mai. Ai lava. Faamanuia atu foi le Atua i le malologa o lenei po, ia, soifua ma ia manuia. Ia faasoifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. 8 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le Taitai Sili e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i le mamalu o si o tatou atunuu le mafuta mai. Tele tatou faafesili, ia lea ua toe taatia seia aulia lea vaiaso. Ia ae tatou tatalo pea i le Atua, maua le toafilemu i le fonotaga a le Palemene o lo o faatapena atu ai, ia maua le filemu mai le Atua i finagalo o tagata uma. Ia, a o le pese lea e momoli atu ai alofaaga i lau faasausauga Samoa, ia aemaise lava le faasausauga a le Afioga i le Taitai Sili, ia ma le faletua ma le aigaalii. Le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Maumoananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi ai ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina, po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Maumoananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi. Samoa i le pologa na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali o puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e paua malie malo ua malie o a faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. mavae manua i le nofoaiga. Ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina aua e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina aua e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala. Ala ia malie se i toe seu silasila Le hei tapipi e tautai lo tatou sa Le hei tapipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le hei tapipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP Malo tautua E le galo lo tou saotau Mo se lumanai manuia E le pau fua se mataua o lo tou afu i le palapala E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai se i tatou talisapai Manuia o i ou lima aua le melea Ae viia ai le matai Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila Le HRPP e tautai lo tatou sa Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua. 23 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i lau fetalaiga a Lapa Kolisi, lau fetalaiga i le Falefitu Lapa Kolisi Leota, ia mo le viviiga o le tatou HRPP pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, o aga na a le HRPP ina ua maea atu foi le ava faatupu ma le feiloaiga fiafia sa i ai, ma taliu atu i fanua o lo o tumau pea uiga faatupu, ia aemaise o le tautuaina o si o tatou atunuu faapelepele o Samoa, ia si vaega sisi, ia agaga foi ia Kulavaa ma Lepe ma le mea. A o le agaga faaaloalo e faafeiloai, lea ua mafuta mai le tatou kamupani malosi a le Digicel, le fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga le Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tuanai Matia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, fetalaiga i le Avamua, po o lau fetalaiga foi i le Ofo, ae o le aao taumatau o le tatou Digicel malosi, aua lana faalauiloa i auaunaga ma faamanuiaga e ono agavaa ma faamanuiaina ai le mamalu o le atunuu, le gata i e o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, ae faapena foi i totonu o si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. E ala lea i le tului atu o paleni o nai aiga $20 agai i luga i le telefoni a le Digicel, talanoa mai talanoa atu i se tau taugofie a o le faaaogaina foi o lana upega tafailagi. Le gata foi i lea, ia, ae o le faaaogaina foi o lana ato tupe, ia, e lafo atu ai tupe ma faamomoli i si o tatou aiga o e o lo o faamuli mai i si o tatou tofi. Le agaga faaaloalo, ma le tele lava o isi mea matagofie o le a saunoa lava i ai le fetalaiga ia Leofo. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lenei itula o le afiafi i lau fetalaiga i le Avamua, malo le soifua manuia. Fiu, malo le tautua atunuu, malo foi faafetai foi i lau tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a lau fetalaiga a le Fofoga Mua o le Vaimauga, aemaise foi le tausi ma le aiga alii. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tautala. Tai lava. Lau Afioga i Nuu, manatu foi o lea ua e tai atu luau aemaise le amataga foi o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu i lau Afioga i le Tausala o le Maota, ia, po o lau Susuga i Nuu, ia, paia lava lea o le Aiga Sa Malietoa. Ia, faatalofa atu foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina a le Tupu, lau Afioga Toleafoa. Ia, malo le tauatai, malo foi le folau. E muamua ia ona ou futia ulutao e pei o le fetalaiga i le Maota o Po ma Ao. Ia, paia o le tapuaiga a si o tatou atunuu, o lea foi ua tatou fesilafai i luma o nuu, ae le o tua o nuu i le alofa ma lona agalelei. Ia, o tua upu e masani ai upu i le poula, ia a lea ua pati ma po le aumatapo, o le aoga foi lea o lenei afiafi, ia ua maua le avanoa. E ese foi le malosi mai o le o le leo ma le saunoaga a le Afioga i le Tautala Toleafoa. Ia, o se faasiligamalosi foi lea i le amataga o le tatou polokalame. Ia, o leo o lo o i ai le fiafia, ia inā pesepese ia. O le agaga foi la lena, vaeane le faafofogaaga a le atunuu, ia fai lou leo fai ma sui o le tatou Pulega ma le Kamupani a le Digicel. Ia, matou faatalofa atu i le paia o si o tatou atunuu, ia, paia lava i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga i le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai, ia, ma le Vaa o Fonoti. Faapea foi tatou motu i Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua, Ituau ma Alataua, ia, ma le Launiu Saelua, ia, aemaise le Motusa ia Uaali Faatui ma le Laaunaamotasi, ia, e tausi vaatele, ia, e auvaa o tootoo o le Faleula, ia, o le paia lava lea e tama le Manuatele, ia, o sa faataotooto lena, amata mai le matafanua seia o le siufanua, ia, i Matasaua ma Malae o le Vavau, ia, se i paia ia Fili ma Puletuu ona tauilo ai Malo, ia, e, o le va nonofo lena ma le taotoga i si o tatou atunuu, ia, e le sagolegole i ai se tautai. Ia, ae matua foi le faamua i le paia o le aufaigaluega, talitonu foi lea ua maea ona velo le tao a le toa i lagi, ia, i lenei aso i le upu folafola, ia, e amataga foi o le folau ai o si o tatou atunuu, ia, i le amataga o lenei tausaga, ia, lea ua amata le faataoto ia foe amata o le tausaga Toleafoa ma lau Afioga i le Tausala o le Maota, ia, e manaomia le aufaatasi ma le agaga o le Atua, ia, aemaise le tele o fita ma faigata, ia, aemaise foi le savaliga i lenei foi tausaga. Ia, faatalofa atu i le paia o si o tatou atunuu, ia, ma le agaga faaaloalo. Malo, malo le fetalai Mulitalo o lea faafofoga le mamalu foi le atunuu, ia le siufofoga lava lea o lo o faapena ona faamemelo ai le fale o Vaimauga, ia o le avamua le Vaimauga i lau fofoga o le fofoga mua le Vaimauga Mulitalo, lea ua faafofoga foi ia le tatou au faafofoga. Toatele lava le au lagolago o le tatou Digicel i luga o le tatou polokalame. E lea te lagona foi le fiafia ma momoli atu foi le faafetai i paaga uma o le Maota o Samoa, viiga o le Atua i le lagolagoina ia o le fetalaiga ia Mulitalo, ia aemaise lava ia le tatou kamupani malosi o le Digicel, ia aua lava latou meaalofa o lo o faapena ona fofoga pea i lea vaiaso ma lea vaiaso, aua i tatou, aemaise foi tatou i malaga atu i le tatou tofi i Samoa. Tulaga lea Mulitalo o lea ua e fetalai, faafofoga foi le mamalu i se lata fiafia pe a oo mai le taimi o le polokalame o lau fetalaiga, i pei ua ta toe oo atu i Samoa pe a e fetalai Mulitalo, pei o le pei o le tulaga na i ai e saunoa ma fetalai mai ia outou, a pena foi le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili faatoa uma atu. Lagona lava e le tagata ia e nofo i atunuu mamao, faalogologo atu i le aumaiga o le faamatalaga e malie ai le loto. Ia, malo le tautua, faafetai tele lava. Ia, o lenei itula, ia mea masani lava, ua aumai ia le tatou fale Vaimauga le i o le tatou polokalame Mulitalo, aemaise le tulaga lea, lea ua tulai mai nei le tulaga fita o si o tatou atunuu i le vevesi lea e i ai. Ae ua toa lava le fale Vaimauga Mulitalo? Faafetai Toleafoa. Ia, e sao lelei saunoaga, ou te iloa foi e le o po malae i le tulaga ua tulai mai. Ia, o le tatou fale Vaimauga lava e, ia, o lo o faia lava le faiva o le tapuai, o le tatalo i le Atua, ia, tatalo ai i le Atua ia faatasi mai Lona Agaga, ia aemaise foi le tulaga o lo o i ai. Ia, e, o le tulaga i ai o le tuu atu pea i le Atua, ia, e alualu mamao foi vaeane le faafofogaaga a si o tatou atunuu ona o le polokalame foi a le Digicel. A o le tatou fale Vaimauga lava ia, ia, o lo o faapena ona tatalo mo taitai o le tatou atunuu. O le toatele foi lena faalogo ananei i le tele o talosaga i le tatalo ananei o le toatele i susuga i faafeagaiga ma taitai o le talalelei, ia, e tau faitua atu ai i le Atua. Ia, i le tulaga o lo o i ai, ia, e le o faigofie le fuafuaga o lo o i ai. Ia, pei o tatou fale Vaimauga o lo o manuia lava mea uma. O le tulaga foi lea, o lea lava ua sauni, ia, i le amataga foi o lenei tausaga, ia, ma le aga atu i aoga ma le tatalaina foi o aoga, a o le toatele foi nisi ua toe taliu mai faigamalaga. Lea sa malaga atu i ina i Ausetalia ma Niu Sila, ia ma nisi foi o vaega. O lea foi o le tala fiafia Toleafoa, ia, o le faafetai foi lena Toleafoa, aemaise le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Faafetai tele Samoa, toatele o nisi e le o maua le tatou polokalame lenei. Ia, a oo i le taimi e toe taliu mai i fanua, po o fea lava se vaega o le atunuu e matou te feiloai ai, ia, e matou te faasoa lava ma talanoa mai ma momoli mai le agaga faafetai. E faafetai atu ai i le lua vaa seelua aemaise le paia o le tatou polokalame. Ia, o lea iloa e toatele lava nisi o lo o maua le tatou faasalalauga lenei a le tatou kamupani. E faafeiloai atu ai i le faletua le Afioga ia Taumanupepe, ia Soko ma lea i inei, lea foi na malaga mai ma si ona tina ma le toatele foi o nisi o le mamalu o le atunuu lea na maua le taimi e feiloai ai. Ia pēlā ua matou feiloai foi ma le faletua o le Afioga ia Taumanupepe. Ia, ae ua fesili mai le isi au Vaimauga lea autafa, mai o o ia, talitonu faletua na, ia, o ai se isi la le iloa, o le isi toa manumanu lea o le tatou fale Vaimauga. Ae iloa uma, e iloa uma mea lena e, a foi e pei a upu foi lele, e le mafai lava ona galo ia, e le, pei e le galo Afia i si ona vao, faapena foi e le galo ia toa manumanu foi o si o tatou itumalo. A o lo o manuia lava mea uma, ia amata mai lava i ia i si o tatou nuu i Laulii, faasolo mai i Letogo, ia ma faasolo mai lava i lena vaiaso ua tuanai atu si o tatou nuu i Vailele, ia Fagalii, ia Moataa foi, ia ma Vaiala ma Magiagi, ia faasolo mai i le fale sagauga, ia o lo o manuia le tatou fale Vaimauga. Pei lava o le agai atu i le afiafi faatoa foi mai foi le faatau, ia o le falao vevela, leaga manaia ua toe pau timuga nei i le afiafi Toleafoa. Ia i tatou fale Vaimauga pei o le tasi lena vaega taua. Ia ae tele faapoipoga sa fai i le aso ananafi. Nisi foi o le alo o le susuga ia Laauli lea Michael Jones, ia lea foi i ai sa matauina, ia aemaise foi le alo o le susuga i le faafeagaiga o le EFKS i Magiagi, sa toatele foi nisi o le pulega sa auai ia le faasino o le susuga i le faafeagaiga ia Tuanai Uesele, ia ma le faletua ia Upu. Pei o le o le tele o vaega lena, o faapoipoga ia ua faaiu ai Tulafoa, ia a ua maea saofai ma le agaga faaaloalo. I pei foliga mai o saofai pei o le faaiuga o le tausaga, a o faaipoipoga pei o le amataga, a Mulitalo. Ia, pei o le, o le tulaga lena, e pei e, o le a e, o le tele lava lena o le vaega lea na tulai mai, pei o le va lea o le Kerisimasi le tausaga fou Toleafoa, ia, e le misi se aso foi lea i, ia foi i saofai, a, mo saofai lea fai ai, ia pei la lea ua oo mai le amataga o le tausaga lea ua fai faaipoipoga, a, ia e tele o faaipoipoga, ia, ae pei o le maumau pe na fai se faaipoipoga i se aso maliu, ia ma le agaga faaaloalo. A mo le saofai so faaipoipoga, ia soo loa lea o maliu, aua lea la oo mai foi le aso maliu. Ia o mea uma lava ia, e taaofai uma lava, e momoli lava le faafetai ma le viiga i le Atua. Ia o tele lava o mea tatou te faasoa ai i lea vaiaso ma lea vaiaso, e faapena lava ona lagona lava le pai mai o le agaga o le Alii, fesoasoani aua e pei lava o le aoga o nei mea uma Mulitalo, e le gata i le tatou Digicel, ia ae maua ai le faasiligamalosi i le toatele o latou e faalogologo, faalogologo, ia faafefea afa ia sa tauafe ai tatou, ua leai ma tatou ia afa Mulitalo. Faafetai ia Toleafoa. O le taimi lea na oo mai ai le vaiaso lea na tuanai atu nei, ia, pei o le afa lena o Pita lea sa agai mai. Sa i ai foi la nisi afa lea na matau atu ua tau foufou mai, ia, e pei o lea ua faaleaogaina. A o lo o i ai foi se tulaga foi lea o lo o masalomia se taimi o Fepuari. Ia, se taimi faapena lea i ai, Fepuari, Mati, aua e pei o le Aperila, ia, ua amata foi ona iloa pei a ua uma atu taimi o afa. A o le tulaga lena o lo o i ai, ia, na o masalosaloga foi lea i le tulaga o lo o i ai le tau. Ia, nei foi ua oo mai ni afa i si o tatou atunuu. Ia, e pei na o vaega na o lo o faataatia ma fautua mai ai le Ofisa o le Faaitau. Ia, a o lo o manuia ia vaega uma, manuia ia vaega uma i si o tatou atunuu. Ia, faafetai lea faatoa toe maua sina suatimu nei le nei le afiafi. Ia, a ua maua le avanoa i le suavai, ia tatau ona oo mai le tulaga lena. Ia, aua pei o le afa lena na sau pei ua tau agai mai lalo i e agai atu i i Niue. A, ia ma faasolo atu lava. Ia, ae faafetai, ia na afe mai foi. Ia, manu faapenei o pei o aso ia Toleafoa, ia faapenei foi la e tufa le falaoamata ma nisi vaega, ia pe a oo mai. Ia ae ui lea, ia faafetai lava ua le oo mai, ia ua manaia foi la ua tele ina tatafe ia vaitafe, ia i le tulaga foi lea ua maua foi le suavai faatanoa. Ia aemaise foi tatou Ofisa o le Vai, ia e utiuti foi le taumafai foi o le Matagaluega, ia e tau taili se suavai aua le fofoga taumafa o si o tatou atunuu. Ia pei o le vaega taua lena, ia aemaise le amataga o lenei tausaga ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, ou te iloa lea ua faafofoga atu ia le tatou ia i le Fale o Vaimauga, ia ma le foi le tatou aai Apia, ia na ua momoli mai o lo o manuia lava mea uma, e le o se mea o faaletonu. Ia, ou te iloa e i ai se isi mea e te manao e faalauiloa, ae ta te le i o i le polokalame a le Digicel ma le faaaloalo lava Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ou te iloa lenei afiafi e tele lava nisi o mataupu, ia, aemaise foi le tulaga o lo o i ai, ia, e fai alofa atu foi i le tatou polokalame. Ia, a o le agaga fiafia ma le agaga faafetai mo le avanoa. Ia, a ua manatu o lo o manuia lava vaega uma i si o tatou Fale Vaimauga, toatele foi nisi sa faauuina i lena vaiaso i le tautinoga a nisi o Malua. Ia, lea ua ae manuia o latou faiva. Ia, pei o nisi lena o fuafuaga. Ae ua manatu o le a ta agai i ta polokalame. Ia, e alofa atu foi e tele tuanoa o lenei afiafi, ia ma nisi o polokalame o lo o toe ma le agaga faaaloalo. Ia, lelei, faafetai lava Mulitalo. Ia, ta muamua ia po o a foi ni faamanuiaga mo lenei vaiaso, ia, tulaga foi aua le faafofoga a le atunuu Mulitalo. Faafetai, faafetai Toleafoa. Ia, mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu, o le tatou polokalame lenei i le afiafi o le Aso Sa, ia, o le polokalame faapitoa lava lea, ia, mo le tatou kamupani o le Digicel. Ia, e faalauiloa ai foi ia nisi o tatou promotions mo le silafia le vaiaso lea na tuanai atu nei. Ia, lea na faailoa ai ia, ia nisi o tatou results foi lea o le o le tatou Kerisimasi. Ae talo soifua le vaiaso fou i le Aso Sa o lumanai nei. Ia, e maua ai le avanoa o lea o le a faalauiloa ia le tatou foi lea i le back to school promotion. O lo o i ai ia le matou faalauiloa lea ua faasolo i inei. Ia, e mafai ona oo atu i le $10,000 ia le manumalo Toleafoa mo le back to school. O le vaega o lo o ua tapena nei ua i ai le sim faapitoa mo fanau foi ia e agai i le aoga. A, ia, o lo o mafai ai ona faaaoga o le sim lena, pe a faapea lea e te agai i le aoga aemaise lava ia vaega ia i le Iunivesite ma aoga maualuluga, e i ai le vaega foi lea e mafai ona free ai le internet i le faaaogaina o le data. Ia, i nisi o foi lele o upega tafailagi e talafeauga lelei ma aoga. A, o lo o i ai ia vaega foi lea i luga a faapea e te alu e fai lau meaaoga, ae taoga e faaaoga i le sim lena a le Digicel, ia na o le $15 e te fia faaaoga, ae faaaoga fua ai loa la le tatou internet i le vaega lena. Ia, e te faitau ai ia mo aoga foi lea e meaaoga ma nisi o vaega o le sailiga ina ia maua ai pea le poto ma le atamai foi lea i le sailiga i suesuega. Ia, mo le taimi nei, ia manatua foi o lea ua faailo mai, ou te iloa foi na ua i luga o le upega tafailagi, ia pe ua i ai foi nai isi polokalame ia ua taofia mai Amerika, pei o TikTok ma isi vaega. E lau taua lea o Digicel Toleafoa, e taumafai la tatou team lea e fesoasoani i fanau. O le isi vaega taua, e mafai ona faaaoga ia le sim card, ae mafai ona top up ai ia le $15 faasolo atu foi i le tatou atapautupe. Ia, e mafai ai ona e agavaa i le tatou le tatou sei lea 10,000. A o le 10,000 lena, o lo o i ai tonu ia avanoa scholarship, tai $1,000 Toleafoa. Ia, e lima ia faailoga foi lea tai $1,000, e ave sao lava la i kamupani foi lele le aoga lea e aoga ai lou alo, a, po o le fanau lea, ave totogi ai lau pili. Aua o le toatele o tamaiti Toleafoa, e isi tamaiti lelei, se i tulou upu a faigofie, e lelei le faiai foi lea o lo o i ai le atamai, ia, e maua ai nisi sini, a o le faafitauli, ua le lava le, ua le feautai le faasoa. Ia, mafai loa la e Digicel ia se isi auala, ia, o le faasoa lea, ma se agaga foi lea e fesoasoani tele i matua, e tausoa le auaunaga. Ia, a fai lau sim card pe faapea foi ua faaaoga lau atapautupe e $15 e faaaoga, ma nisi o vaega foi lele le faaaogaina o le auaunaga Digicel. Ia, o te manumalo, ia e lima e faailoga tai afe. O nisi 5,000 Toleafoa mo le silafia o le atunuu, o lea foi la ua fai ai matou vouchers, ua galulue faatasi ma le kamupani a Eveni. Kamupani lea a Eveni, ia, e avatu ai le tupe, e 500 foi lele faasolo, ia e 10, e faatau ai ofuaoga ma toniga aoga a le fanau Toleafoa. Ka manaia tele. Ia, o le tasi lena fesoasoani tele. Manatua o vaega uma ia e ese le faigata mo matua Toleafoa, aemaise le faafofogaaga a le atunuu. Ia, ua sauni foi le la alu i le aoga. Ia, ua pei foi lele e vaai foi ma le alofa. Ia, aua e le tau i luma se tala pe a alu atu nei le fanau Toleafoa. Alu atu nei le fanau, ia, o tatou lava ia o le ofu lava i le la tausaga le ofu. Ae afai ua faaletonu le ofu, ia, e alu atu lava i luma le ofu. Ia, e alu atu lava lau fanau, ia, manatua foi, leaga le atunuu lenei o tatou Toleafoa, sa ai le tala foi lea, a liuliu ia le barbecue ea po o le a ea le tala ia, e savali atu loa le tamaitiiti e le lelei le ofa mai soli, ia, po o se tama ai, po o le a le tulaga. Ia, o uiga lava ia, a o nai mea vaivai. Ae a maua la lau voucher lea Toleafoa, ae fesoasoani lea e faaaogaina le auaunaga Digicel. Mo'i lelei. Ia, maua le voucher e mai fua ai lau toniga mai le event. Ia e faatau ai. Afai foi e oo atu la e lelei le toniga, faatau ni seevai. Faatau ni seevai, ia pe faatau foi ia o nisi o vaega foi ia o le aoga. Ia la foi e i ai ia ofu taalo, ia ma seevai taalo. Ia e mafai ona fesoasoani, o le aoga la lena o le tatou scholarship lena, e fesoasoani atu i Digicel. O lo o maua le tatou My Digicel app, e mafai ona download ai, o le tele ia o tatou vaega na i luga, ia e mafai ona filifili ai po o le a le plan talafeagai ia mo oe ma le agaga faaaloalo. Malo, ia, ou te iloa o lea ua taaofai mai uma i mulitalo ia tulaga foi aua foi faalauiloa ma tulaga o faamanuiaga. Ia lea ua aumai ai foi ma tulaga i nisi foi vaega o le tatou credit masani e pei ona fofogaina pea i lea Aso Sa, ia, aemaise faamatalaga po o i ai nai suiga o nai mea na ta te lio atu i le Sky TV faamolemole mulitalo. Faafetai. Ia, pei o le vaega lena Toleafoa mo le silafia e le tatou atunuu, Ia, o lea e tapena le tatou promotion e o le fou. A o vaega ia o le tatou data lena, ia, pei o lena ua e i ai le vaega lena e amata atu lava i le $13, 11 faasolo agai i luga. Ia, lea e mafai ai ona maua ia le tulaga foi lea i le masina. Manatua foi le masina lea i ai pei foi ona tatou faasoa ai foi ia, i le vaiaso ua tuanai atu. Ia, o le tulaga foi lele e tasi le vaega e totogi, e pei la o le faataitaiga e $100, ia ae 200 gigabyte. Ia, $60, ia ae 100 gigabyte. Ia, e $25 ae 40 gigabyte. Ia, ou iloa la le 30 gigabyte lea na faaaoga nei e toatele foi o nisi o aiga e faaaoga Netflix foi lele Toleafoa. Ia, o le uma fiu faaaoga, fiu e matamata, ia ata ma. 30 ata e te matamata ai. Ia, ia, a manatua la, a tasi le vaega lena, e mafai ona matamata uma ai lou aiga foi lea. Ia, aua e i ai le isi tagata e mafai ona faaaoga le telefoni e tasi. Ia, ona hotspot loa laia, ia ae connect uma i ai le toatele o telefoni, o laptop ma isi vaega. Ia, ona e matamata lava laia i le tulaga o lo o i ai. A o le uiga lena o le matau atu o le faaaogaina, a, sole, e fiu faaaoga le Ke fiu e faaaoga. Tatou lea. Ia, afai la o lea e te susu mai, ia, 28 aso na e sau ai i Samoa, pe le foi e te malaga mai mo nisi o faalavelave. Na o le $100, ia 200 gigabyte, ou te iloa e te toe foi atu lava. E le ikaika. Ia, o lea lava. Ia, a faapea foi ua puupuu aso e te malaga mai ai, ia faaaoga le $60. E 14 aso, le 100 gigabyte, ia e te fiu e pue solo ai ia lau live, ia po o le talanoa atu ai i o tatou aiga o lo o i fafo. Ia, ma le tulaga lena ia, aua e i ai foi la le tatou visitor sim lena e i ai foi i le taimi lenei. Ia, lea foi e mafai ona vili fua atu ai i minute e vili atu ai i fafo Toleafoa. Ia, o le taua lava lea o le fesootai, o le fesootai. Ia, maua le avanoa, aua a matau ai i tausaga ua alu Toleafoa i le amataga foi o le fesootaiga i telefoni, ia o le mea faigofie i ia aso. Aua e faaaoga telefoni foi lea, ia, e pei ua toe manatua ai aso ia i le faasoa foi a le aumatutua. Ia a vili mai le tagata lea i fafo foi lea fai mai, collect le call. E vili mai loa le tagata lea i fafo, fai i le tagata lea o aiga, o lea e vili mai se isi o lou aiga mai fafo. O le a le tonu? Lea fai mai pe talia le totogi i inei. Ia ona vili mai loa, ia a ioe loa, lona iloa, o le umi lea o le talanoa, o lea o le a sau i lau pili. A o le taimi lenei, o lea ua maua fua i tatou Digicel, a maua lau data na i ai, maua lau plan o lo o i ai. Fai na i ai minute lena e vili fua atu ai i tatou aiga o lo o i fafo. Ia ma talanoa i ai. Ia ae o le tuualalo foi, e sao foi e sae mai i tatou tagata i fafo. Ia pei o le mea lea, ia a vili atu loa le telefoni i Samoa nei Toleafoa, e pei e taligata aua o la e lua lava mea i ai, a le o se faalavelave, ia o se poison maliu, ia ae ui i lea, e taua le talanoa, e maua tupe, ia ae le toe maua le sootaiga, ia pei o le tulaga lena, ia na ona matou taatia atu pea ma le uaisipau, paia o si o tatou atunuu, o lea e i ai le tatou auaunaga, o lea e i ai le tatou auaunaga i le taimi lenei, ia maua le avanoa faaaoga ma le agaga faaaloalo. Malo, ia lea ua faafofoga atu, lea ua fautua mai ia Mulitalo ia, ia aua o tatou e le tatou te le feola pea, e i ai lava le taimi e valaau ai foi le Atua, ia a o lea ua faamalieina le loto i auaunaga ia. O lea e finale faatasi mai ia Puaolele Savealii mai i Faatoia le Manu, ia o lea ua faapena ona faalogologo mai, ia a o lo o sausaunoa le Komiti o le Vaimauga aua foi le folafolaina o meaalofa a le tatou Digicel ia ma latou faalauiloa masani. Pei o le tulaga lena Mulitalo pei o lea ua e fetalai ai, taua le vaega lea. I le taimi nei, ia o tatou, o le a foi le loua ma lona fuata, o tatou lea e feola i lenei taimi. Ia, o lea e omai faamanuiaga i lenei taimi, ia e tele lava mea lelei e maua i le mea lea e talanoa ai Mulitalo, ia mo le aoga o le telefoni. Ia taatia ia le taugata ma le mea na ae vaai le aoga e fanau mai nisi mea lelei atu. Ia, tatou see atu i le tatou Sky TV Mulitalo ma le faaaloalo lava. Faafetai, faafetai Toleafoa. Ia, faatalofa atu i le Afioga i le Faletua ia Puaolele Savealii, ia le faletua lea o le sa avea ma Peresetene o le matou Autalavou. Malie lava. Sa se nuu. Talofa Puaolele. A Pene Savealii. Ia, o le manatua foi o Savealii, ia, o lena foi e silafia, ia, o le aiga Sa Malietoa, ia, o lea e silafia ai Ainuu, faatalofa atu i Apoa. A o tatou Sky TV Toleafoa, ia, e tele taua Sky TV i le taimi lenei. Ia, toatele foi nisi o lo o faaaogaina ia i le tulaga foi lea, aua o lea ua amata ia lakapi, lea foi ua amata faasalalau mai tatou auala liki Toleafoa. Aua o lea foi ua amata ona faasolo ia lakapi i le taimi lenei, ia aemaise mea o lo o tutupu i atunuu mamao, i le mu lea i o i Amerika, ia aemaise foi momoli atu alofaaga i nisi foi o lenei aiga sa malaga atu ia i lena vaiaso ua toe foi atu i Amerika. Ia, pei o le taua lea o le Sky TV, e iloa ai mea o tutupu Toleafoa. Mo e lelei. A o le tasi lenei vaega e aoga mo tamaiti aoga, ma aemaise lava tamaiti ia e toaga foi le tele o mataupu ia e iloa ai mea o lo o tutupu. Ia, o le aoga la lea o le Sky TV, e iloa ai foi ia nisi o vaega e fesoasoani foi i alo ma fanau. Ia, a o le taimi lenei o lea e malolo aoga, ia, e mafai lava ona faaaoga lau Sky TV ia e matamata ai le fanau i ata foi ia tamaiti. A faapea ua alu alu ua i ai taimi ua i ai nisi o aiga na fesootai atu i lena vaiaso, faamolemole, ua ua amata ona i ai le tulaga foi lea a ki atu le lakapi a tama, ae le fiafia tina. A, ia matamata ia le ata pinapina o tina, aemaise lava mo aka faasolo ia Toleafoa. A, aua e musu tele tina e misi ia le ata, a, le ata faasolo. A, ia, pei la ua i ai, ia, ua le iloa nei po o ai la a matamata. Ia, na fautua lea i ai, e i ai le pusa e mafai ona faatau Toleafoa. A, mafai toe faatau, e lua lava pusa ae tasi le satelite i totonu o lou fale. Ia ona matamata lava lea o tina i le isi TV, a, faaaoga ai le pusa lena. Ia, e matamata ai ana ia ata, ia faapena foi tama i lana lakapi. Ia, e mafai ona fai uma e le Digicel, ia, pei o le vaega lena. Pau le vaega faamolemole Toleafoa, ia, ou te faamalulu atu. Le vaega lea e masani ona ta faamanatu i le tele o vaiaso taitasi Toleafoa. O le tau o le tatou Sky TV lea sa i ai, e $89, a, $89 ae free le installation. Ia, ua alu alu foi, ia manaia foi e, o le fuata ma lona lou, pei o lau saunoaga lea sa i ai. Ia manaia se i tau faatei tasi foi, se i iloa e le atunuu lea ta te fiu lava e fai atu i ai i le 89. Lea la ua i ai fuafuaga a le Komiti, le laulau ma le Pulega. Ia se i toe tuu atu ia, ua totogi la le 99 Toleafoa. 99 le installation. Lona uiga ese le 89, ese le 99 e totogi la e faapipii ai, ona ua matauina Toleafoa e le faigofie. Ua manatua foi na fai fua uma nei mea uma. Ia taunuu le taavale, fau le le la foi le foi le dish i fafo, ia faaaoga uaea, a ono lolo le tau, ia o i luga i le fogafalelua, fogafaletolu, ia a o tagata foi le paia o aiga Toleafoa, e o atu e faapipii, ia a o le fautuaga foi a aiga, aua ne i i ai se vaega e faaletonu o le fale, a. Ia, o lona uiga e fai ma le faaeteete le galuega a nai tama foi lea i totonu o maota ma laoa, ia e uma ifo le tele ia o le taimi e alu. A lea sa fai fua lava Toleafoa. Sa fai fua lava na o le 89 lava lea i ai. Ia a lea ua i ai, ia, mo le silafia e le tatou atunuu, e la o le taimi lenei e 89, a ua totogi la le installation 99, a, 99. Ia, atonu lava e uma atu lenei masina, ia, toe liuliu le tofa ma le faautaga, ia, toe maua foi lea e le iloa pe te i ua toe fai fua ai tatou installation. Ia mo le silafia lena i le tatou atunuu ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, o lea ua e malamalama foi le atunuu ia Mulitalu. Leva tele pe a ma le 10 tausaga o lea ou te manatua le le faiga le taimi na tatou faasalalau mai ai, ia ua see mai lalo i le faiga lea ia Inu'u le tatou Digicel. Lea ou te manatua lava, ia ua 10 lelei lava tausaga o tatou i lalo lava i le $89, ia e le afaina e malamalama foi le atunuu, talitonu foi lea ua alu i luma le tau o le soifuaga, ua talafeagai le 99. Pau lava le mea ta te musu ai, ia aua ne i ova atu i luga i le 100 i le isi 10 tausaga Mulitalo. Ae manaia lava le tatou agai loa i le 99, ia e tasi lava le pasene e ave mo Iesu, ae saoloto tatou i le 99% a Mulitalo. Ia, sa lelei saunoaga Toleafoa. Ia sa ai foi ia faasoa foi lele tamaiti o le magafa. Ia alu fai mai, a 99 9 suseni, ia na i lalo o le 100. A o le mea taua aua ne i o latou iloa. Ia sa saunoaga ma ua leva ona 89. E sao lelei saunoaga. O le tatou polokalame lenei, ia, ua leva ona faailo foi, ia o lea lava e 89. E, ia pei o le tulaga lena o lo o silafia e le tatou atunuu, ia e fai foi faamanatu. Ia, ae toe maua loa le taimi foi lele ua, ua fai fua le tatou TV, ia, maua loa lena avanoa, ia, ona faaaoga loa lea ma faalautele. Aua ua toatele lava isi o lo o fesootai mai, ia aua o lea foi ua amata le taimi o le lakapi, ia, o le a liliu mai le mamalu o le atunuu. Pau lava le tuualalo faamolemole i si o tatou atunuu, e a totogi lau Sky TV 10 aso e tuuina mai, a, ia, mo le faagasologa e faapipii ai. E mafai ona faapipii i totonu o le 5 aso pe 3 aso, ae pei o le 10 aso lena e tuu ai le avanoa i lau faigaluega, ia, mo le latou galuega, aua e pei la o timuga Toleafoa. E i ai taimi foi e le lagi lelei pea aso, ia, a oo la ina timuga, ia, e faataua le saogalemu o lau faigaluega. Ma le faaaloalo. I, ae a la lelei lava ma lagi lelei le aso, ia lona uiga e pau mai lava i le 3, a, 3 e le oo i le 5. Ia, faafetai lava manaia le tofa mamao. Ia, tatou see atu i le tatou GPS Mulitalo, pe isi mea e te manao e saunoa mai ai i le tulaga o le Sky TV ae le i faasolo le ta polokalame. Oi, faafetai. O lea la ta agai i le GPS, ae pau lava lena o le fautuaga, aua e le na ma le laina Toleafoa. Ia, e toatele lava nisi foi o le tatou atunuu ma uo ma e masani, e oo foi i aiga. E vili mai nei faamolemole se ola tasi Sky TV e le i faapiina. Ok, ia, manaia lea se i fesootai atu i tama. O na fea na totogi ai mai? Totogi nei lava i le 4 i le afiafi. Ah, ia, Toleafoa, e faamalulu atu, o le manaia lava le taumafai foi lele, ia vave ona totogi. Ia, aua e pei o le tulaga lena, a oo loa i le taimi foi lea e le nofoai o tatou, ia, aemaise lava taaloga foi lea o le a fai nanei e sau i le Sky TV. Na lea ua uma ona totogi, ua faaletonu. Ia, ae o le a taasee atu tatou GPS ma le agaga faaaloalo. Ia, lelei. Ia, manaia foi le fautuaga. Ioe, ia tatou, aua e le teitei faapena tatou fale Vaimauga. Ia tatou ia vavave lava tatou pepa na le totogi lava faatalitali loa ma le 5 i le 10 aso. A Mulitalo? Ia, ioe. Ae foi tatou na o tamaiti a lelei mai lava, ia faapena lava ona taumafai ai. Ia, e faapena le tulaga o lo o i ai. Ae pei o le mea foi lele, aemaise lava le tulaga foi lea pei nei i le afiafi, ae manao e faapipii nei i le afiafi, i le 7 i le afiafi. Ia, o totogia ia ovataimi a alo ma fanau foi o lo o galulue, ia, i finagalo malamalama. Malo. A e te talanoa mai loa i le Sky TV, o manatua loa si au uo finale o Pena, a, le finale o, ioe, ou te manatua pea ia finale ia James a Pena, le taimi lava e, a le aiga lea, e le gata e fai latou mea o finale solofanua tutuu, a, ia, ae se aiga maumea i lena taimi Mulitalo. Ou te manatua la au alu la i e matamata le TV a le, a le aiga lea. Ia, ou te vaai soo lava le tinā o James, ou te alu atu lava, ia atu foi fai maua tala masani, maua faiga uo. Ia, aua e tasi lava le TV sa i ai i lena taimi. Ia, e uma loa, e alu atu la le tagata ma lana, ma lana taulua popofiga le e ulu ai i totonu o le TV, a, ia, a alu atu la au, ia na o au lava e te alu atu faataga i le loomatua le tinā o James, ia, sau i totonu ia, ia Saia. A o isi o vaega lea, oi, uma fulu latou vae mai totonu, ia vaai po o i ai ni latou popo e omai i totonu o le TV. Mea la lena e oo loa i le taimi e faamatala ai le Sky TV, ia o manatua loa, ia alofa tele mai lava ia le susuga ia James Bernard i lau fetalaiga Mulitalo mai o i Amerika. Malo faafetai. Ioe, e le mafai ona galo ia nai nei tagata o tatou a Falevaimauga ma si tatou nuu foi, e le, o le mea lena sa i ai, e le o, a faamatala i tupulaga ia i nei, e le malamalama. A, ia, aua o le tele lena o aiga i aso ia, ia e tu loa le Sky TV, a o atu nei foi la e matamata, ia aemaise po o le video foi lea e faasolo, ia, e ulu ai i totonu o le taulua popo foi lea, a, ia, o le mea o lo o i ai, ona e nofo loa lea i totonu. Ia, aemaise aso ia na vaai ai o laiti i taimi foi ia a sau loa ia le taimi foi lea i TV foi Amerika o faaola i nei. A, ia, e taumafai foi lele faasolo i ai aua e tumutumu uma tagata. O le tasi foi lea vaega sa matauina i le laumua i Malua ma faasolo e gata i foi i Faleula, i taimi foi ia o fono foi ia ma ma konifelenisi. Ia, e tasi lava le TV a le Pulega e oo mai ai tagata, pei o le taua o lena vaitaimi. Ia, ua alu atu la, lea ua i ai le Sky TV, ia, ua tofu lava le tagata ma lana TV Ia, i na vaitaimi, ia, a o aso na amatamata nei i fale tetele na Toleafoa. Ua alu loa le taulua popo foi lea ua uma i lalo, ia, se i vaai le faafofogaaga a le atunuu, tau vaai atu lava ua tau faaletonu la fai mai punonou uma i lalo. Ia, punonou uma lea i lalo. Ia, ua tau faaletonu mai le ata o le TV. Ia, faapena. Ia, a o mea sa ui mai ai le toatele o si o tatou atunuu, a o lea la ua i ai tatou Sky TV, ia, ua maua ai totonu o lou maota ma laoa. A, maota ma laoa. Ae 89 foi, ia, ia, a o le tele o tatou channels na i luga e 26 Toleafoa. E uma ao lau kuka, ia, ua alu alu foi ua galo lau lotu i le taeao, ia, matamata i le, i le tatou alaata na e maua ai ia le lotu. A, ia, e maua atu ai ia, na foi e maua ai ia le Tusi Paia e fesoasoani ai ia oe. Ia alo foi ua explosiva, na foi e le tatou vaega e siva. Ia ma ata foi ia e matamata ai e maua ai le faasiligamalosi Toleafoa. A, ia a oo foi i le taimi foi lea ua alu alu ua leai sau mea e fai, ia manaia e i ai taimi e faasau ai le faiga o kuka foi lea le Toleafoa i luga i le tatou Sky TV. Malie lava. Ia pei ua ao ai lau kuka foi lea. A, ia pei lava lea na alu atu loa lea faamatala foi e i tou aulotu po o mea a le nuu, o le faiga lea o le kuka lea. Ae le iloa na matamata i le Sky TV ae le i faatinoina. Ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, ta see atu i le tatou GPS ma le faaaloalo lava Mulitalo. Faafetai. GPS, o le tulaga foi lea o le tatou GPS o le fesoasoani lea i le feoaiga i le mamalu o le atunuu. Malie lava. Ua manatua foi o le taimi lenei a maseesee ia ma le tulaga foi o lea ua i luga le tatou penisini, ia taumafai lava lea iloa po o fea le mea o lo o agai i ai le taavale. Fesoasoani tele mo pisinisi, aemaise foi latou o lo o faia ni latou taavale foi ia laupasese laiti, taxis foi ia o lo o i ai, e oo foi i pasi. Mafai ona faaaoga ai le tatou GPS, ia o lo o fai ai tatou camera lena e mafai ona iloa po o fea le mea o lo o agai i ai. Tele ia faalavelave tau taavale ia na matauina i le na vaiaso aemaise foi le faaiuga ma le amataga o le tausaga. Ia, o le taua lava lea o le camera Toleafoa. Taua lava lea o le camera e mafai ai ona iloa po o le a tonu lava le vaega lea na tulai mai. E isi taavale na oso i tua ma le auala, e le o le avetaavale na na moe, a, pe na faaletonu. A o le taumafai o le taavale lea e ta i tua, e sefe ai le isi taavale lea na o faaletonu, lea na sau i luma o le auala. Lona uiga lea na taumafai le taavale lea e sefe. Ia, o le finauga la lena Toleafoa, a, ia e te fiu e, e te fiu e faamatala, a, e fiu e faamatala aua o la e faapea mai lava le pule, leai o oe lea ua e oso i tua, a o la e na e fai atu, e alu atu loa lau taavale ae tipi mai e le isi taavale i le isi itu, ia, e faufau loa oe e ta i tua e sefe uma ai taavale nei e lua. Ia, atonu o le fesili lena, ia e fiu e finau, ia ai seiloga e tatou te o atu ia Kapielu pe a oo i ai, ia, ma fesili lea i ai po o ai e sao. Ma le agaga faaaloalo. I, ia, o le tulaga lena e i ai, a fai atu ia, fai mai, ia, na e sao oe ae le mafai ona toe alu i lalo e toe faasao, ua uma. Ia, tatou see atu i le tatou ato pau tupe Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ato pau tupe mo le silafia e le tatou atunuu, o le tasi lenei vaega foi e fautuaina e le tatou kamupani Digicel. O le lumanai lea o Samoa i le tulaga foi lea o le faaaogaina o le lalolagi ma le taaviliga o le lalolagi lea tatou te i ai Toleafoa. Ua amata ona i ai le tulaga ua le feoai ma ave ni seleni. Ua tuu lava le seleni i totonu o lau telefoni. Na lau alu atu lava ma lau telefoni, fai ai lau faatau, totogi ai lau pili. Lea foi la e mafai ai ona totogi lau pili moli, totogi lau pili o le vai. O ai foi vaega foi lea e mafai ona tuu ai i totonu foi lea i tatou penisione ma nisi o vaega foi ia mo le mamalu o le atunuu. O lo o fai ma fai faatau i tele o faleoloa, Frankie's ma isi foi o faletalimalo. A o le taua o le atu pautupe la Toleafoa, a lafo mai nei maua nei, a, e maua nei lau seleni i totonu o lau atu pautupe, ia fai ona faasoa ai. Ua i ai nisi ua fesootai mai ua le loloa latou ato foi lea o lo o i ai seleni. O le taua lena o tatou ato pautupe lea Digicel, ia e mafai lava ona, a le iloa le telefoni, a la e malupuipuia lau seleni. O le isi matatia taua o lea sa galulue le tatou kamupani ma le faletupe a le National Bank. A faapea na i ai lau account i le National Bank, e mafai lava ona e tago tala mai ai lau tupe. E te le tau alu i o le National Bank Toleafoa. E tala mai lava lau tupe i luga o lau telefoni. E alu loa tala i le Digicel. Manatua a faapea o lea ua tapuni faletupe nei i le 4, ia, e mafai ona e alu tala lau tupe i le 5 i o le Plaza i le Digicel. Ua faapena foi la ona matou faatalofa atu i le faletupe a le ANZ, ANZ ua i ai nei, lea foi la ua ofi mai totonu Toleafoa. Ua ofi mai la i totonu le vaega lena, lea foi la ua mafai ona na tala mai ai ma faaaoga lau atu foi tupe. Ia, e faaaoga ai le vaega lea. Ua i ai foi la isi faasalalauga na e faailo, e tatau ona e alu i luga o le ANZ ma ta i ai lau numera, ia na ia resitala lau lau a foi lau account lea i o i le ANZ i luga o le tatou telefoni lea o le ato pautupe. Ia o le faamama-avega lena Toleafoa. Ia e ese taua na ona matou fesoasoani atu ma le agaga faaaloalo paia o si o tatou atunuu, manaia le fai ae fai ni tatou ato pautupe. A faapea foi e le o i ai se seleni i le taimi lenei, ia manaia pea le resitala. E aoga foi lea o lo o i ai, aua te i ua e malaga i Savaii, ia se i tulou le faaaogaina o le suafa o le alaalafaga, faataitaiga o Falealupo. A faapea loa ua e alu i Falealupo a ua galo lau tupe i inei, na ona ou vili mai lou aiga lenei, ia transfer atu loa, lafo atu lau tupe lea i inei i le isi atu tupe lea i inei. Ave sao lava lau seleni i le po lenei, Toleafoa. Ia, ae le mafai la ona maua, ia pe a faapea e le faia sau atu pautupe, ia ae aveifo sau ID e resitala ai. Ma le agaga faaaloalo. Malo, manaia tele le tulaga lea e faamalamalamaina aua foi le malamalama atili a tatou. Lea e momoli mai alofaaga le Afioga i le Sao ia Tamanupepe Sopo Togitoki i lau i lau fetalaiga Mulitalo, ia aemaise foi ia le ka Mosquito, tua Mosquito, ia whina le Afioga ia Afoa, ia o lo o momoli mai alofaaga o Kamiki o le Vaimauga. Ia, Mulitalo, o le tulaga lea e pei ona e saunoa i le atu tupe, e i ai le mea lea ia matou nei whina le ua tele ina vaai ai e keke'i lava ua tu mai le tagata ma le whākau i luma o le faitotoa. Ia ke la kunga, ia ai nga oka e kamiki whina e. Ua kai, ua kai oo la le tulaga na tātou i Samoa, pe mafai ona faatino e le Digicel lena tulaga e oka atu lava i lou fale le whātau e sau ai le tagata kiliva mai, pe leai, te kai kai oo i ai. Faafetai, lea ua mafai ona fai i nei Telefoni. Ī, oi, Ah, lelei lea ua tele. mafai ona fai i nei. Ua i ai la le auaunaga pei o le isi nai kamupani na e, o le latou lava vaega o le kiliva. Ah, Kiliva. e o kiliva ia, ia o taumafataga. A o le tatou atu pautupe Toleafoa, e mafai ona faaaoga e totogi ai. Sorry, kua māngaia tele. Mafai ona totogi e totogi ai i luga i le vaega lena. Ia, kiliva atu ala ia lea. Ī. Ia, kiliva mai lea, aua na faaaoga foi e matou fale i nisi foi vaega, ua i ai le taimi foi lele ua o la e maua, a ua leai se avanoa. A, Leai se ua leai se avanoa. Ia, e mafai ona oka i le vaega lea, ia, faataitaiga pei o le McDonald ma isi faleaiga foi lea, ia na ona oka i ai totogi ma le vaega lea, faaaoga le tatou atu pautupe. Ia, na ona totogi lava kiliva mai. Ia, pei o le tasi lena vaega taua Toleafoa, faifai. Ae e faaaoga la e totogi ai. A o le kiliva la, la ua i ai foi nai isi kamupani ia o lo o faia le faiva lea. Ia, e lagolago ai foi tatou kamupani a le Digicel, ia, e nisi foi o kamupani a le atunuu ma le agaga faaaloalo. Malo lava, faafetai tele lava, mea sili lea ua malamalama atu foi le mamalu o le atunuu. Ia Mulitalo, ia tatou see atu loa i le tulaga e faalauiloa mai mea o i ai tatou faaloaloa, aemaise lava i Apia, le taulaga ma o i Faleolo, o le mea o lo o faapena ona taula atu ai pe a taunuu atu le mamalu o le atunuu. Ma le faaaloalo lava Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ia, mo le silafia e tatou atunuu, ia, aemaise foi nisi o lo o foufou malaga mai. A faapea e te taunuu loa i Faleolo, ia, i le arrival i le itu tauagavale o lena e i ai le tatou kiosk lena e i ai, ia, e mafai ona e agai ai, te vaai o lo o i ai le sign foi lea o le Digicel, ia, e mafai ona faatau ai sau sim card. A, sim card lea pei ona fai atu, a faapea sau sim card lea ua sa faaaoga i se taimi umi, ia, e mafai ona faaaoga. O lo o i ai foi le matou visitor sim. Le sim lena e faapea e faaaoga foi lea na o le 7 aso, 14 aso, ia po o le faaaoga i le 30 aso, ia ae toe foi foi, ia ua faaleaogaina foi le numera. A ua i ai isi vaega foi lea, a faapea e te sau ma lau sim card, ia e faatau se sim card fou, ia mafai foi ona faaaoga lau numera lena e tasi. A oo foi la i le taimi e toe malaga ai i Niu Sila po o Ausetalia po o so o se vaega o le Kelope po o Amerika, e mafai ona e talosaga i le kamupani e taofi lau numera, a, taofi lau numera ina ia e toe foi mai faatoa toe faaola. E te foi mai lava la, o la la e tumau lau numera lena, aemaise lava ituaiga numera foi lele ua e manao o le numera lea e iloa uma ai oe e le toatele o lou aiga ma uo. O lo o i luma la le tau le itu taumatau, o lena foi e i ai le tatou ofisa, e mafai foi ona talaiina ai le tatou seleni Toleafoa. A, le tulaga pe a e malaga mai. Ua i ai foi nisi ua lafo muamua mai le seleni i latou atufau tupe, ae faatoa tala i Samoa nei, ia o le taumafai foi lea ia sefe le feoaiga ne i te i ua pau i luga o le vaalele, ia pe galo foi i atunuu mamao. O lo o i ai tatou ofisa i Vaitele ma Vaimea, nisi o vaega o le maketi, a o le tatou ofisa autu lava le Plaza i Savalalo. Ia faapena foi ia Savaii i Salelologa, ia i le maketi i Salelologa ma le ofisa autu i Frankie's lea i Salelologa. Ia o le tatou ofisa lena. So o se vaega o le o le a foi a le atunuu, ia o lo o maua ai le tatou telefoni, ia aemaise le kamupani telefoni i faleoloa foi lea e te vaai atu i le sign foi lea o le Digicel, ia i ina la e te atu i ai e top up ai lau telefoni, ia pe maua ai foi nisi o fesootaiga. O le faasoa a nisi foi o le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi nisi o aiga, ia o toe malaga atu i Amerika sa matou faasoa i lena vaiaso, e maeu ma momoli mai le agaga faafetai. Ia, o le o tele o sign foi lea Toleafoa, i le faaigoaina o tuafa o nuu, i igoa ma o alaalafaga ma, o la e i ai i luma o le sign a le Digicel, Ia, aua o le taua o le vaega lena e pasi atu loa faapea, ia o le nuu lea, o le nuu lea, aemaise foi nisi ua leva o faatoa toe malaga mai. Ia, a o vaega uma e mafai ona e vili 1, 2, 3, 1, 2, 3 e mafai ona e vili fua i le sim card, a le Digicel, ia po o le vili mai le 685 772 ma oe 4, ia pe a faapea lea ona e te vili mai se isi telefoni, telefoni i tua atu o le Digicel. Ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai tele lava i lea ua outou faafofoga atu i tulaga ia, tele foi le taua pei ona fetalai le fofoga mu a le Vaimauga. Ia atu le vaega mulimuli o le ta faatatalanoaga, ia ua fai mai se tala i tatou faletalimalo, aemaise lava le Lava Hotel, pei ona lautogia ia ma isi faletalimalo o lo o i ai auaunaga uma e ao ona silafia e le mamalu o le atunuu. Mulitalo ma le faaaloalo lava. Faafetai Toleafoa. O le vaega muamua lea mo le silafia e le atunuu, ia atonu foi e o le tele foi o taimi matou te faafiafia ai i vaega uma i le meli ma tulaga o lo o i ai. Ia, e i ai lava le tulaga foi lea ta te lagolago ai i le Ofisa o Turisi, ia aemaise foi le Susuga Papalii ia Pativaine ma ia Susuga Fanaia, ia Taimalelagi ma le latou Komiti. E le faigofie foi le tulaga lea o le faalauiloa, aua o faafiafiaga ia, o le aso Lua lava ia e mo le silafia e nisi o lou malaga mai. O lo o i ai le show lea a le Siva Afi, momoli atu ai le agaga faafetai i le Afioga ia Leota Lene ma le faipule ia Claire. A matou i ai i le aso Lua lena i le afiafi, ia ma eu foi finau, aua o le toatele o alo fanau ia e faafiafia i i. Ia na amata mai lava lenei faalapotopotoga, ia pei o nai tamaiti foi ia o le tatou Fale Vaimauga Toleafoa, nisi ia sa faatauula. Ia, a o le toatele o tatou pitonuu ia i le au Sipaniolo, ia se i tulou le faafofogaaga a le atunuu, ma o igoa ia e silafia ai le Fale Vaimauga. Ia pei o i o isi vaega ia na amata mai ai le tatou ailao afi. Ia, aemaise foi la le alo e faasino e le Afioga ia Mosquito ma Mafoa. Ia, tasi lea ma toe ailao Toleafoa, o na ailao i matou susuga ia Wayne, ia, o lo o i inei i Australia. O nisi nei o alo ma fanau, maualuga ia o le auaunaga lea o le ailao afi. Ou te faafetai atu i le Afioga ia Leota Lene, ia, ma Claire, maualuga latou flow lea i le aso Lua, Lua lea, aso Lulu. Ua fetaui foi aua o le tanoa lena o le fitano tusitala, ia, o lea foi fesoasoani ai le Digicel, aso Lulu la lena o lo o i ai le latou show, latou show foi lea faafiafia, a o le aso Tofi la Toleafoa, aua ne i galo, o le tasi lena show numera tasi foi lea i Samoa, o le show lea a le Lava, le Lava o Tao. Ia, o lena ua i ai, ua i ai foi le fuafuaga o lo o maua le latou buffet, ia o le steak lena i ai, ia faafetai foi sa matou mafuta ai ma le susuga i le faafeagaiga i Blenheim, ia aemaise foi na malaga atu i ai nisi o aiga. Ia, a o le afiafi foi lea na i ai ma matou aiga Amerika, lea la sa i ai le avanoa sa matou feiloai ma le faletua. Faafetai atu lau Afioga Taumanupepe, aemaise si ou faletua ma nisi foi o le mamalu o le atunuu na malaga mai fafo. Maua ai foi le avanoa e faasoa i le afiafi lena, ia e faafetai atu ai foi i le lagolago mai tatou kamupani. Ia, a o le lava lena, Aso Faraile, ia faasolo mai Aso Toonai, fai foi le tatou auaunaga i le taumeasina, ia i le Afioga ia Tuiataga Nathan, ia ma le aufaigaluega. O lena foi e i ai le latou show lena i Taumeasina Resort o lo o i ai i le afiafi o le Aso Tofi, o le Aso Toonai. O lo o i ai le tatou show foi i o i Saletoga, ia, i Matatufu faapena foi le Sea Breeze ma le toatele o faletalimalo o lo o faaaogaina le tatou auaunaga lenei o le Digicel Toleafoa. Ia, e pei o le agaga fiafia lena ma le agaga faafetai. Lagona foi le faatauvaa, ia, ua i ai foi taimi e i ai foi le avanoa e aoga ai le fautua mai ina ia matemate fesoasoani i le mamalu o le atunuu. Toatele o le atunuu na malaga mai Toleafoa, matou foi toatele o nai aiga, ia, e faafetai tele le faaaogaina o tatou kamupani o le Digicel. Ma le agaga faaaloalo. Malo. Ainuu, e se fesili a lea la. Ia, faamolemole la lau fetalaiga Mulitalo. Ia, o tatou i Samoa i Vailima, i le tatou itu i Vailima, ia, o lea e faafesili mai i lau fetalaiga Mulitalo pe mafai ona siaki atu ia latou i Vailima o lo o tau faaletonu. E i ai se tatou pou i Vailima lau fetalaiga Mulitalo? Faafetai. O lea e i ai le tulaga o lea e tau vaavaai atu i luga i le tatou ofisa, ia, e pei o i ina i Vailima ma ua i ai pou lea i luga o le mauga Toleafoa ma le lata i Vaoala. Ia, o i ai ia nai isi vaega, ma pei o le mea lea e faamalulu ai i le mamalu o le atunuu. Ia, a i ai lava ni nai vaega o manatua foi o masini ma tulaga o i ai pe a afaina foi, ia, aemaise lava ia po o le eletise ma le tulaga o lo o i ai. Ia, ae pei o na e faalalau mai o loutou finagalo, lea se i ou toe fesootai atu uma loa le tatou polokalame, ia ona ou fesootai atu lea i tai pe i ai nisi o vaega, aua o lea i luga o le tatou masini, ia, e maua ai foi ia nisi o vaega e toe fia faaleleia. Ae malo lava le onosai, malo le lavapapale, ia ae faafetai mo le faailoa mai. Mo le silafia, o lo o i ai le tatou upega tafailagi o lo o i luga, afai o na i ai le lau SIM a Digicel, a tau faaletonu loa i so o se taimi, vili fua mai. A, Malie vili lava. fua mai. Aua o le taua o le vaega lena o le, ua manatua foi e le tasi, aua e, o le mamalu o le atunuu, ia, a e tau fai vili mai le taimi lena, o lo o i ai le tatou aufaigaluega lena e mafai ona tali, e tali ai le telefoni, ia ma faamau loa i lalo, aua na ona faamau lava i lalo, ia alu loa ma le imeli foi lea i tua, o lo o i ai le matou vaega foi lea e tau o le on call, a, i tua. O latou lena o le support team lena, ia pe ta atu 11 i le po e feoai lava e fesoasoani i le mamalu o le atunuu. Ia ae faailo foi atu la i ina, po o i ai foi ia se tulaga o faaletonu, ia afai ua ogaoga se faaletonu o lo o i ai, ia e aoga foi le manino o le vaega lena e faamalulu ai i le mamalu o le atunuu. Ia o mea lava e tutupu, ia ae taua foi lele le fesootai mai. Ia le aoga foi lena o le fesootai mai, ia e fesoasoani e matimati ai le galuega. Ae a i ai foi se taimi e fesootai mai ai e le o faamalieina ia e le mamalu o le atunuu se tali atu a le aufaigaluega, manaia foi le faailoa mai, e faailoa mai. E aoga foi lea o le matou tuualalo, leaga e ese le taua o le atunuu, o le tautuaina o le atunuu Toleafoa, ia e ave i ai le faamuamua, e ave le faamuamua i le tulaga o lo o i ai, ia ae ia maua foi le mau pea le tovae i le tulaga o lo o i ai, ae faafetai tele mo le faailoa mai. Faafetai lava i lau, faafetai lava i lau fetalaiga Mulitalo. Ia talu ai ona o le toalua, ua toalua ia ia latou lea e tusitusi mai i luga i Vailima e fia faafesootai atu faamolemole se i siati, siaki atu latou o lo o fai lava si motumotu mai o latou i, ia, na la lea ua faailoa atu ai. Ia, la foi ua faalogo mai Charlie Avito Lainiu, ia faapea foi a, ia, ia Leu Liu, ia, na ua fetalai atu Mulitalo, a ia iloa le faaletonu, ia toe valaau a, afai foi e le faamalieina i le auaunaga, ia valaau sao loa le fetalaiga ia Mulitalo, aua o le toatele lava, ia, pei e faale maua lelei ia le le sipili lea e sau ai Mulitalo. Leaga o le tama matu le toeaina. Te iloa ai Mu'a, o le tou vaega lena, a, e leaga o la e i luga i le Facebook, o luga i le YouTube. E leai lava, ia, tau faaletonu mai le Facebook ae o le a tuai fua le, a, ia, ae ou te talitonu, ia, e mo'i lelei, faafetai foi ia i latou na faailoa mai, ia, manua o lo o maua le avanoa e faamatala atu ia Mulitalo, ia, onosai foi ia lau fetalaiga le Fofoga Mua, ia, o le toatele lava lena e i ai loa se mea foi lena e fiafia lava e faailoa mai, a e saunoa po o lo o e fetalai foi i luga o le ea. Ia, avea ia lenei itula Mulitalo e fai ai le leo faatauvaa a Toleafoa e fai ma fofoga taumoli foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu, aemaise foi ia lupe faalele o le talalelei e lagolagoina le tatou kamupani malosi a Digicel, ia ae faapea foi le tamaitai o le Maota nei ia Ainuu, e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava, faamau lenei faafetai i luma o upega tafailagi, Faafetai i le alofa o le Atua e maua ai le faamanuiaga mo oe Mulitalo, aemaise foi le tausi ma le nofo a alo i le lagolagoina pea o oe e te faatanuina lenei polokalame. Po o le a lava le tuai o lenei polokalame, e te faatalitali mai lava i le polokalame o le Digicel ona o lou tautua lea. Ia talitonu foi e faapena foi ona e tautua foi i totonu o le tatou finale nuu faatoia le manu e ala foi i le tatou Ekalesia EFKS. Ia lea e omai lava ia le tatou Ekalesia e finale e tapuai ou faiva aua foi lou galuega o le faalauiloa o le tatou Digicel. Ia manuia lava le tootoo ma le fua o le Atua e foi aua foi le tatou nuu tele Vaimauga, ia le afioaga o Vaiala pei ona lausilafia. Mulitalo, ia manuia foi tapenaga aua foi le agai foi i galuega o lenei vaiaso, le amataga o le tausaga, ia aemaise foi tapenapena aua foi le ae o aoga a nai fanau. Ia o le matou tala lea e faamanuia atu ai ia te oe lenei po i le galuega maeaea. Ia ae tuu atu ia lenei avanoa e te faatofa mai ai i paaga uma a le tatou Digicel, ia aemaise foi nai tau aiga o lo o tapuaia ou faiva Mulitalo. Malo faafetai. Ia, manatu o lea ua ifo i tia lologo le saunoaga matagofie i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Tupu, lau Afioga Toleafoa. Ia, leaga o le mea moni lava ia, a silafia e, ia, e le mamalu o le tatou atunuu, e le fesiligia foi e le aufaitau laulu, leaga o oe lava o le Tuiaana aveau malaga, ia, o se tasi foi o faatumutumuga, ia, aemaise foi le paia o le tatou nuu, ia, ae a le tausiga o le Falefitu ma le Fale Fasitoo. Ia, manatu lea ua tatou taunuu i siui o le tatou faasoa foi i lenei afiafi, ae momoli atu le agaga faafetai. E muamua ona matou toe momoli atu le agaga faafetai i le paia o si o tatou atunuu, ia, faamuamua atu ia paia o auauna a le Atua, ia, o lo o talafautu i so o se fatafaitaulaga, ia, i taitai o Ekalesia, aemaise le aufaigaluega paia a le Atua, Tama Sa o le Lagi, e le gata i le tatou atunuu i Ausetalia ma Niu Sila, aemaise foi Amerika ma so o se vaega o le kelope ma Samoa nei, o lo o maua mai ai le tatou faasalalauga. Faafetai tele. Faafetai tele mo le lagolago tele i le tatou kamupani o le Digicel. Ia, matauina le tele o avanoa pe a malaga mai le tele o Ekalesia, ia, o lo o faaaogaina pea le tatou auaunaga lenei o le Digicel. Ia, o lo o i ai foi nisi o fonotaga, ia, o lo o malaga mai ai nisi o foi o Ekalesia i lena vaiaso ua tuanai, matou momoli atu le agaga faafetai. Faafetai atu Samoa, tama ma tina matutua, aemaise le lavaloa o si o tatou atunuu. Ia, faafetai tele mo avanoa faaaogaina foi o le taimi lea e lafo mai ai tatou seleni i le atufautupe, pe lafo mai le TKX o le Western Union po o isi vaega uma. Ia, momoli atu le agaga faafetai, aemaise foi top up o le credit. Aua lea e top up mai fafo ia le tele o credit la i ai nei. Ia, ou te iloa lava o le faatino lea o lo outou alolofa i si o tatou atunuu. Aua o le upu i le moni lava ia, e le o po ma le, ia, e susue lava le faamalama ma silasila mai. Faafetai foi i le tali foi i le tulaga foi lea e tatalo atu ai o tatou aiga, ia, a o lea lava e faasoasoa e ui lava na, e le faigofie le usu i le taeao Toleafoa ma le tulaga o lo o i ai. Ia, e matau foi i taimi e malaga atu ai, ia, e fai Samoa a alu alu ua leai se galuega, ia e tuu lava i le ulu ma le miti se i vaeane le faafofogaaga a le atunuu. A o tatou i fafo, oi e leai, a le galue le tagata ma tu i luga ma savali, ia, e le maua ia se seleni aua le tausiga o aiga, ia ma le totogiina o maota ma laoa o lo o nopiai ai. Ia, o le faamalulu atu i le paia o si o tatou atunuu, ia, e foi se talavale tautamalii i lenei afiafi, ia, alofa faamagalo le auona faatauvaa. Ia, o upu ai masani a le atunuu i le tala ia Fia, ia, e le sili pasina iā Sina. O le fautuaga foi lea, ia, e le sili so matou naunau atu, ia, a i ai foi ni faaletonu, ia, o le tatalo lava ina ia lelei. O le tala atu foi i si o tatou atunuu, aua ia, e taua lo outou fautua mai. E aoga foi le fesootai mai le tatou kamupani, matou te talia foi le tulaga, manaia foi le faailo lea na aumai nei foi e nisi foi o sui mamalu mai le tatou atunuu i Vailima. E momoli atu le agaga faafetai. E o le taua ma le toe faamanatu, e pei o le tasi lea vaega taua o le vili i le 123 po o le matou ofisa i tai, e faamau ai le numera Toleafoa ma Ainuu, ina ia a uma ua uma ona faaleleia, a la ua maualuga e mafai ona matou toe fesootai atu ai po ua lelei le auaunaga, aua e taua ia matou le toatele o le atunuu. Ia, faafetai lea ma le leo o le lua vaa seelua. Faafetai lava. Ia, o le ope foi lenei tausaga, aua o upu foi matua o lenei aso, ia, pei o le tusi a le Kolose, ia, o le taua o le tagata fou ma le tulaga o lo o i ai, ia, ina ia tatou fou foi i lenei tausaga, ua faataoto foi api foi fou ma le tulaga o lo o i ai, a tatalo i le Atua maua le lua malosi. O lou malosi i le gata i le tino ia sili i le agaga, ia o le foi tautuaina i si o tatou atunuu, ia momoli atu alofaaga e le Afioga i le Tausala i Maota, ia o lea o le a faasolo le tauvaga lea a Tausala i le Pasefika. Ia, e oo loa i mea nei o tauvaga Tausala Toleafoa, ia o ai lava se isi Tausala, ia Tausala i Maota. Se leaga lava Ae soifua le vaiaso fou, ioe, ae faafoefoe foi loa i ai. Ia, aumaia le filemu a le Atua, o a foi le gasegase a Malo ma le tulaga o le isi o tatou atunuu, ia, o le mea taua ia maua ia lago lelei ia i le tulaga o lo o i ai. Ia, o le tala lea ma le agaga faaaloalo, tatou toe feiloai i tatou polokalame, atonu e oo atu i ai ua maua tatou promotion, a o lenei taimi o le afiafi, ia, faafoefoe ia. Soifua ia Mulitalo. Ua 24 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, o le tatou polokalame lena ma le tatou Digicel Malosi, talaiga ia Mulitalo, ia aua foi faalauiloa, ia aemaise foi o le faaleleia o le auaunaga a le Digicel i mea uma o lo o tatou o faaaogaina i lenei vaitau. E faamalulu foi ia Leu Liu, ia aemaise foi ia Jali, Jali Avito Launiu, ia, malo lava ia te outou faafogafoga mai, e ui foi ina faaleo seki mai ia le tou faafofoga, ia ae onosai, ou te iloa lava o le tausaga fou, ia ma te o atu ai loa i Samoa, ia ona tauanau loa lea lea o Mulitalo ma le tatou Digicel, e avatu se pou e faatu mai o i Afiamalu. Aua e i ai ia le tatou tamai fasifanua agai i ina i Afiamalu, ia, e avatu i ai le pou lea e faatu ai, ina ia lelei ai ia le auaunaga agai atu i ina ia tatou i Vailima, Vaoala ma Afiamalu. Ia, e faapena. Ia, talitonu lava, ia, o le agaga lena, aua e manaomia lava le tatou initaneti ina ia lelei le faalogo, ia aemaise foi le faaaogaina i lenei vaitau. Ia, ae faamalo lava le mafuta mai. Faafetai foi i le mamalu o si o tatou atunuu o e o lo o lagolagoina le tatou Digicel Malosi. E ala lea i le tului o paleni a nai aiga $20 agai i luga, ia po o le faaaoga foi o le atotupe a le Digicel e lafo ai seleni agai i Samoa. Ia o lau foi na lagolago mai i le tatou polokalame nei, aemaise lava le fetalaiga ia Mulitalo, ia o lo o gapatia i le afiafi Aso Sa taitasi, tatou te mafuta aua le auaunaga a le Digicel. Momoli atu ai la le faamalo ma le faafetai. Ia o lea e ata mai Charlie Avito ae leai, e sao lelei lava lau tala. Alu atu loa tauanau loa Mulitalo ma talosaga atu Digicel, avatu se isi, avatu le pou e tu mai i ina i Afiamalu ina ia manuia ai le faafogafogaaga a tatou mo le tatou initaneti. Ia, a o le pese lea e momoli. E nu e le sau le pese, e fai mai ia RJS i luga o le matou vasega. Ia, e a la, faasau loa le tatou hero se i se i koli mai lalo nifo a le fasa. Ioe. Ia, o le pese lea e momoli atu ai, momoli atu ai alofaaga mo le faasausauga a le fetalaiga ia Mulitalo ma le aiga alii, ia aemaise foi le momoli atu o le faafetai i le tatou Pulega a le Digicel, ia i lau Afioga Asuao Denise Williams, ia faapea foi le Afioga ia Leaupepe, Susuga ia Chris Tuia, ia le fetalaiga ia Mulitalo ma le maualuga o le Pulega a le Digicel o le lagolago malosi i lenei polokalame. Ia a o le viiga lea o le Atua, momoli atu ai alofaaga i lau faasausauga i lenei itula o le afiafi. Tulaga. Toe 28 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini i Ausetalia. Malo lava le onosai, malo foi le faafogafoga mai le musika matagofie mai le Ekalesia EFKS i Samauga pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Lea ua mafuta mai le superhero o le tatou polokalame i luga o le tatou alaata, le afioga i le alii faipule o le itumalo o Faleata Nu.3, lau fetalaiga Lealailepule, ia lau afioga Fepuleai Matafeo Tupuola Tuuaupepe, Lealaimanua, Lealaileauloto Rimoni Aiafi, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo tautua atunuu, malo onosai, ia aemaise foi le tautua i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a lau Afioga i le alii faipule, aemaise le faletua ia Sharon ma le aiga alii. Ia, faatalofa atu ia afiafi i lau Afioga i le Tamaitai Maota, aemaise foi ia lau Afioga i le Faasisina ma le paia o le tatou mafutaga i lenei afiafi. O lea faatoa uma le lotu o le matou aiga i tua nei i Lefaga, lea ou te i ai. Oi, sorry. I le Return to Paradise. Ioe, ia lea la te tagai mai, ia lea lava kui lou mikia saele i le sami. Palu le afiafi o kaele i le sami e. Pulu e se uma faigata lena vaiaso ae faamalosi tino aua le vaiaso fou, lenei vaiaso ua aulia le alofa o le Alii. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia, faamalo le soifua ma le lagi e mama, o lea foi ua tatou oo mai lenei vaiaso lona tolu, ia, pe a o lenei tausaga, ia, o lo o maualuga lava le agalelei o le Atua i Lona alofa ia Samoa, aemaise foi ia oulua ma le tatou mafutaga. Ia, e ui lava o toatuga ma gasegase a le Malo ua feagai nei ma tatou, ia, ae le o se mea tatou te atuatuvale ai. Malie lava. Atuatuvale. Fai mai tala a lau faitau Tusi Paia, e 365 na tau i totonu o le Tusi Paia. O lona uiga, o aso uma lava e faamanatu ia i tatou ia le upu lea mai le Atua, aua tatou te atuvale, aua a faatasi tatou ma le Atua, faatasi foi le Atua ma tatou, e leai se mea tatou te popole ai. Malie lava. Ioe. Ia, po o le a lava la mea ua tulai mai i lenei vaitau, e le te i gofie le tagata e mafuta i le Atua. Malie lava. A o le mea o le tatou taufai tatalo, ia i ai le filemu o le Alii i luga o si o tatou atunuu. Malie lava. Ae e oo mai i le aso, o lea lava tatou te taumate, po o le a le mea o le a tupu a taeao. O le aso e sosoo ai. E le i mautinoa lava, e le i i tulaga i le taatiaga o i ai i le taimi nei. Ou te le i mautinoa ona ou te le i maua se avanoa e faalogologo atu ai i le tou talanoaga ma le tama taitai i lenei afiafi. Ia, ae faatalofa atu ai atonu foi e maua se tatou faasoa talafeagai ia, i lou foi taimi tatou talanoa i lenei lava mataupu o tulai mai. Na O le mea moni lava. Ia, tatou patia le alofa ma le agalelei o le Atua i le tatou hero. Ia, na o vaai atu loa i lau laei pe ua e laei mai foi nale. Pe laei koleni. Ioe. Ia, na ou faapea loa la ia lea, ua leva faatali le atunuu e sau e koli i lalo tai nifo o le au faasalalau. Vaeane le faafofoga a le atunuu. Ua amataga luga o upega tafailagi i le fetagisi o le au faasalalau lea. I lea pepelo ma lea pepelo. Ua otaota ai luga o upega tafailagi. Lea na ou vaai atu loa i lau laei faapea, ua tuai lava ona oo mai le hero sau se i koli i lalo tai nifo o lau faasalalau. Se ua mataga ai foliga o le finale. Ua tagi tautala ma faaleaga le tamaitai Palemia. Ae o le isi itu, faapea, pei e manaia loa lou faatalofa faatoga mai ua vaai atu i lau laei ua matua manaia lava. Ioe. Ia, pei o le tulaga na i ai le, i le fiafia i le loto ma le agaga. Faatoa uma le matou faatatalanoaga ma le polokalame o le Digicel Malosi, a o luma atu sa matou talatalanoa ai ma le Afioga i le Taitai Sili. Lau Afioga i le Hero sa pei lava sa taofiofi lava le toeaina, leaga e i ai foi lona talitonuga o lea e faafofoga ia le atunuu, e fai sina maaleale o le mataupu. Ia, a o mafaufau, ua tuai ona oo mai le hero e sau se i talepe foliga o le au faasalalau pepelo ia lea e faaauau pea le latou mea lea. Ia, o lea ua tuu le mataupu, a ua ese le mea lea ua agai i ai lau Afioga i le hero, pei o lea ua agai ua fai lava le tulafono a le tagata ia ma lona faamasinoga, aemaise le mea lea ua faamalolo ai Laauli. O le a fai mai latou, pei ona ta talanoa Sululu, o le faavae e mulimuli ai le hero, faavae lava e mulimuli ai. O le faavae lea na faatino e Tuilaepa ia Laauli i le taimi foi sa fai ai le toeaina ia Laauli, alu e faamavae mai, na alu lea e fai le faamasinoga ma, ma le, ma le afioga ia Peseta. Lea foi ua faaluaina ia e Fiame, a o lea ua ese le mea lea ua tulai mai lau afioga i le hero. Ia se i saunoa ia se i aveese le mataga o pepelo o nei tagata o lo o faapepelo e pele atu tinana faalotoa malepe ma kalaukasi ae fai lava. Malo faafetai. O le mea moni lava Toleafoa mai I. Ia ai e Samoa o talitonu foi atunuu i fafo. I. Tua Leai se isi mataupu e talanoa ai tagata o le mataupu lava lenei i tulaga o i ai le faigamalo. Ia, a o le mea moni lava ia, e tai pei foi lava ona tulai mai tele i taimi mataupu. O le mea lea e pei lava e vaai atu pei ua loia uma tagata. Ua loia uma, i. O tagata i lona finagalo ma lona poto faaali. O le tulaga lea lea ua tele ina numi ai ma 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 pitopito le le atunuu ma i latou ona o tagata o lau ia lea e faia lenei matafaioi o le tau faaleaga, o le tau sese, o le pinepine i tagata. I. Le alolofa ia i le atunuu. Malie lava. Tala amiotonu ma se fai le mea. Ae taumafai e mimilo lava le mea moni ina ia talafeagai o mea la e alu agai i ai latou tala ma le tagata o la e mananao e puipui. I le puipuiga o le mea sese ma le solitulafono, ua omai i luga ma le tele ma le anoanoai o nei mau faauigaina ma mea ia sau nei. Malie lava. Ae ese le mataupu Toleafoa mai nei. Oka le faigofie o le mataupu lenei. I. Ae e le i oo lau tala i le mataupu. E ao ona tatou manatua ma tatou toe ta, a, mana talanoa pea i le amataga o nei mea. Malie lava. Ia, pei ona tatou ta, o Samoa le atunuu mamala. Malie lava. E soliga le faavae mai le amataga. Faiga faamasinoga ia na faia sa e le masani ai le atunuu. Pea la lea ua toe tua i ai, ia ua toe fua i le faavae o Samoa. Malie lava. O le faaiuga lea na fai nei, e fia me e faamalolo ai laua. Na mai tonu ai le faavae. Malie lava. E leai se isi Tulafono e mulimuli ae le Faavae totonu o Samoa, o le Tulafono Maualuga lea. Malie O lava. Vaega Faavae e aumai ai i ina mafuaaga e aveese ai le Minisita ma aveese ai le Palemia. E leai lava la se isi Tulafono e muamua e suesueina, pau lava lea o le Tulafono e tagai i ai ona maua ai lea o le tonu. Lea e aumai uma ai, o loia uma la na aoga lelei ma faamaoni. E pau lava lea o le mea latou te aumaia, Tulafono lea o le Vaega lea o le Faavae 33. E leai lava ma se isi Tulafono e tagofia loa le Faavae, ia o le Tulafono Sili lea o le Supreme Law lea. O le loia la e le refer, e le talanoa i le vaega lea o le Faavae. Ia, o le loia la na e pepelo. Malie lava. Pe fai mai e loia uma i fea, a ona le faaaogaina le vaega lea, ona e pepelo ma le faamaoni. O le vaega foi lea o le Faavae sa fua i ai le sa fai ai le faaiuga a Tuilaepa. Tua, na mulimuli tonu lava i Fiame i le faaiuga a Tuilaepa na fai. Ona o le va fealuai, o Tuilaepa, ia e faamavae mai taeao, ae le faamavae o le a tuli oe. Ia, o le a le mea na fai? Na na avatu e faamavae, faamavae loa. Oo mai le taimi lenei ia Fiame, o le mea foi lea e tasi. Saunoa i ai Fiame i le fono lea na fai i le Aso Gafua muamua tausaga. Fono e fono lea a le Kapeneta ina ua uma ona loka i le aso Tasi le Aso Faraile. Oo loa i le Aso Gafua, le aso Lima. O le fono saunoa loa i ai Fiame, e tino tuumuli. Ia, ma sauni mai sau tusi faamavae ua tatau ona e faamavae ona o lea ua molia oe. Ia tuumuli loa. A o le a la le mea na tupu? Tatou vaai uma ma tatou faalogologo i ai. O le a lana tala? E le faamavae. Malie lava. E le faamavae. Ia, o le eseesega la lena na tupu i le taimi o Tuilaepa ma taimi nei o Fiame. O le a la manino lava le faavae. O le vaega lea e 33 o le faavae na faaaoga e Tuilaepa, lea foi na faaaoga e Fiame. E faamalolo ai le Minisita pe afai ua suesueina lana amio, lana conduct, lana conduct, Tulafono. E leai lava la se mea o aveese ai le ia Fiame ma le tulaga lea. Malie lava. La e sosoo le Tulafono. Ae talu ai la, ana faapea e fai atu Fiame faamavae pei o le mea tupu i le taimi o Tuilaepa. Ina ua faatonu e Tuilaepa talu ai faamavae ma faamavae. E leai se pese o le mea lenei ua oo i ai Samoa. Peitai ane, o le a ua fai atu e faamavae, ae sau fai lana faasalalauga, ou te le faamavae. Ae aumai lana mafuaaga, e fia selau moliaga lea sa ia te ia. Ae uma e le faamavae. O lona la talitonuga la, na o 10 faamavae ia moliaga ia e moli ai ia taimi nei. O le a faigaluega pea, se i mai faamasinoga. Afai e uma e le faamaonia, ia la ua, a lea lava i totonu, a foi faamasinoga e aafia ia, ia ona faamavae loa lea. E leai, e le fa... O le Tulafono la lena, o le Tulafono ai ia Laauli. Alo, leai, e le o le Tulafono lena, e le o le Faavae lena o Samoa. O le Faavae la e manino lava, a oo loa ina toli le Tulafono, ia ma molia, ia ua ao loa ona faamalolo. Lea la ua, peitai ina ua na le taliaina, ia lea la ua oo i le tulaga o le ogaoga o mea ia e tulai mai mulimuli mai. O se tatou tala i mea. Ae o le mea ia atoa Toleafoa mai nuu. Ese le malie o lenei mataupu. Malie lava. Manatua ia, e fai lava faamanino pea, e le o se mataupu, o le oto ituau, o se tamaitiiti lea o Ituau, Lea na tuai mai ia te au i le amataga. O au na, e na o le tagata fai mai o au. Ua uma la suesuega a leoleo, suesue au, suesue tagata ina atu mo le mau pepelo. Ua uma suesuega a leoleo, e le faamaonia. Ia, ona faapea la e leai lava la se latou galuega e faia mai uta mai leoleo. O tonu ia saogalemu latou. Ioe. Ae talu ai la, ona ua o loa fafau le pepelo. Toe fau atoa le pepelo. Manatua le tama lea e fau foi. Ua fau tau mea malaga molimau, ua ova i le tausaga talu ona malu ia. Tuau. A toe fau le tama lea malaga molimau, ua ova i le tausaga. O loa, fafau loa ia. Mai, tama. Hero, manua lava le manaia lou saunoaga. Le la, le la koe kape atu lau telefoni o toe vili atu, atonu e alu ese ai le, le sound lea e pei e i, i uiga le faalavelave tele. Pe na le afa minute lava, onosai mai. Ia, faamalo. O lea foi e lipotia mai e Joe Lui, gogolo le saunoaga mai le saunoaga mai le saunoaga a le hero, faamolemole, ia e lea e sao lelei Joe Lui, e oo foi ia te au ua faalua ona fesuiai ia lau mea faalogo i lou taliga, ia faapea au ia po o le mea faalogo ua faaletonu, ia ae leai o lea lava, ia ae le se i toe taumafai atu. Ia malo Joe Lui, tai foi ia Don King, ia aemaise foi Fetua o le Apai Salesulu, Mokesita Lotomau, ia faamalo atu sa Samoa, viia le Atua, Mataio S. Scanlan, faafetai le mafuta mai i le tatou au aiga i lenei foi Vaiauma Vauelese, pea foi Peato Faoa, ia malo, Sofara Leatigaga, faamalo atu lava, pea foi ia Charlie Avito Launiu lea e mafuta mai, ia viia le Atua le uliu, faafetai lava le mafuta mai ia te outou faapea foi ia Pua i Aganoa, a ia, Tuifaasisina Tauvao, ia o le mea sili lea ua toe ola atu. Lucia Kavesi Sanele, malo tipa Kaihau, ia, aemaise foi le faletua ia Loma Leifi, faafetai mafuta mai. Viia lava le Atua. Lee Eve, ia, viia le Atua, faafetai. Angela Masoe, ia, lea la, Nonu Pusaloa, ia, lea la toe taumafai atu e toe valaau atu le hero, ia, se i faamanino mai ia lana saunoaga, pea foi ia Tuiaana Unasa, ia, Se malo. matua koli mai lalo kai gifo o le fasa matua ova le kalapele. Ia, malo Hero, lea ua i luga le hero le. Talofa Hero, toe saunoa mai. Ia, o maua mai. Ia, lea la ua manaia atu na. A lau lagoga lelei mai o lua. Ia, lelei. Ia, e le uiga la le faamatalaga, o le o le maliu lava lea o si tamaitiiti lea e pisa ai. Aua o le mea lea e molia ai nei, o le tuuaiga o au o le maliu e si tamaitiiti lea. Ae manatua la, faatoa sau nei lava le alii lea o Samuelu, ua ova le tausaga talu ona maliu Tuuau. Malie lava. Lea na sau ai loa ma le molimau, fai mai o le, manatua foi o le amataga o le van paepae. Ae uma ifo ua sau fai mai o le sipi. Ma isi mau mea ia. Lea na fafau ai loa lea o le mea lea ua i ai nei, le tulaga lea ua i ai. Ia, suesue uma, e le i faapea e le i suesuea e leoleo. Sa fai lava le suesuega o mea uma nei. Lea na faamaonia ai, e le faamaonia le tuuaiga lea. Ia, o le mea la lea ua tupu, lea la ua molia ai nei Laauli i le fafauina o mea nei ma latou nei, i le fafauina o le tuuaiga lea ia te au. Lea la ua molia ai nei. A lea ua omai, lea la ua molia ai nei latou i le fafauina o le pepelo lea, le tuuaiga o au na maliu ai le tamaitiiti lea. O le uiga la lea o le mea lea ua tulai mai, pei ona faamanino e Fiame ma tatou, lea toe faamanino atu e au. O le loto lava o Laauli ma latou ia, lea ua molia uma nei, na o ai fafau le pepelo lea, o au na oti ai si tamaitiiti lea o Tuuau. Malie lava. O le latou lava faitalia. E le i faatonua e le FAST o Fiame. A o lea la ua maua nei ma faamaonia e leoleo, aua o lea ua ou moliaina e au ma nisi i le fafauina o le mea pepelo lenei ia te au. A o lea ua toe mananao ia Fiame ma le FAST e puipui latou. Malie lava. O le auga atoa lena o le mea lea ua tulai mai. O lea ua manao Laauli ma i latou nei ia Fiame, po o le a le mea ua ala ai ona molia latou ma loka latou, ae le moliaina au. Ona faapea lea, o lea e aumai Fiame ma le Minisita o Leoleo ia te au. E leai se mea faapea faavalevalea o le a faasao e Fiame ia au. Malie lava. A loka latou faaleaga le latou Vaega Faaupufai, pe ana faapea e leai se Tulafono, e leai se soligatulafono. O le ua ta vaai atu nei i le femisaai lea ua i nei, o lea ua misa nei le FAST faapea, ua pei o lea e puipui e Fiame au ma le Ofisa o Leoleo, ae loka na o le vaega lea. Malie lava. E le o moomia e Lealailepule se puipuiga. E le moomia e Lealailepule se puipuiga leaga e leai sana solitulafono. Malie lava. Ioe, e le se, e te le popole i a latou mea la e fai. A o le mea la lena lea ua tupu nei, o lea la ua tuli atu nei ia Laauli ma i latou nei ua molia, ae le usitaia, ae faamoemoe e fai e Fiame le mea e sefe ai latou ma le solitulafono e le fetaui ma le talafeagai. Mo'i lelei. Lea la ua tulai mai ai le mea tele lea ua tulai mai le taimi nei, lea la ua vaevaeina ai le Malo. Malie Ma lava. o le mea lea ua i le taimi nei. O le mea la lea ua oo mai i le taimi nei, o lea la ua finau nei latou, po o ai tonu lea e FAST. Po o Fiame ma lana vaega lea e totoe 15, po o latou. Po o Laauli ma le latou vaega, aua o lea ua tatou vaai uma atu lava ua nofo tutuli ese mai ia Fiame ma nisi o Minisita e toaono latou, ona i le latou talitonuga, o latou la ua i ai le malosiaga, o latou lea e i ai le FAST. Lea ua i ai latou suiga fou ia e taitai ma le sui taitai ma le teutupe ma mea na. Ma toe faapea, o latou lea e tele le latou numera e 20, a o le isi vaega e 15. Lea la na tou, atonu ua outou maua le kopi o le tusi a Faualo lea na ave i ai i le aso Faraile. Na ua maua. Ia. Hello? Ia. Ia, maua. Maua lelei. O maua mai? I le kilia lelei. Lea na ave le tusi a Faualo i le aso Faraile i ai, e fai ia ma sui o latou e toaono lea na tuli. E ave ia Laauli, e leai, e le o la, e leai se latou malosiaga e tuli ese ai latou ma le FAST. Na o le lua lava mafuaaga, na o le lua lava mea e ono ese ai nisi ma le FAST. Muamua, ua e faamavae lava oe, ma le Vaega Faaupufai. Ia, po o lona lua, ua faatonuina oe e le Tulafono, po o le Faamasinoga. Ua e le toe avea oe ma sui o le FAST. O lona uiga la, i le matou matau ma lau tilotilo, o le finauga lea o le a fai nei i le aso Lua i le Palemene. Malie lava. A o au lava ia i lau faauigaina ma lau lau faitau i le Tulafono, o la e sao Fiame. O latou na ala i ai le FAST. Manatua foi, e le i tulia e Fiame se tagata. Malie. E le i tulia e se Fiame nisi. Ana tuli atu lava ia Laauli ma alu filemu, e leai se mea tupu. Peitai ane, e tuli atu, ae alu fai lana vaega lea e tetee mai ia Fiame. Ia, o le ma nonofo tutuli mai Fiame ma le isi vaega lea. Ia lea la ua tutuli ese uma ai loa e Fiame. Na, ae manatua foi la Minisita Lagolago, e le o tulia e Fiame ni Minisita Lagolago. Ioe. Ma le FAST. Pau lava le mea, o le toe faafoi mai o taavale ma tuu i lalo le totogi, o la e demote. Ae le o faapea atu Fiame, e o ese ma le FAST. E oo foi ia Laauli, e le o tulia ese e Fiame ma le FAST. A lea la ua avane ia eseesega ia, ua o ai latou ma fai le latou vaega lea e 20 latou, faapea e toatele latou, ona faapea mai lea, o latou la ua FAST, ae slow si vaega lea. Ioe, ae le iloa, e leai. Aua a ave le Tulafono, e leai, o la e sao Fiame. Aua o latou la e tu i le Malo. O ia, o le Palemia ma latou ia e tu i le Malo, ma e leaga o la e lava e toatele la latou vaega, o la e sili atu. Faatoa e le faaaogaina se Vaega Faaupufai i totonu o le Palemene, pe a pau le numera i lalo ifo o le 8. Po o le 8 agai i lalo. Ia, a o le taimi nei, ia, o la e lava ma totoe ia tagata la ia, sui la ia Fiame, e tumau ai lava le latou vaega. O le mea la lena lea matou te tilotilo i ai, i le fono lea i le aso Lua, aua ua tele lava tala ia e sau, ma o lea foi matou te nofo taumatemate matou, atonu ou te le iloa po o le a se tala a le toeaina ia te outou. Aua o le matou lava tala la e fai, ia faatoa toe fai le matou fono taeao, aua o lea matou te fono i aso uma, ia ma faatulaga ai se matou faaiuga o le a fai i le aso Lua pe a o atu i totonu o le Palemene. Ia, e sao ai la le, i le matou au tusitusi lau Afioga i le sui usufono, ia, ua tau ia pusi i luga o le faleie po o ai e ana le faleie. A o ai la timu au vaatito, ua tau pusi i luga o le faleie po o ai e ana le faleie. E sese na faaupuga. O le mea tau i ai. E le o tau kusa vaai po o ai ua saea le faleie. Ua koe whea la oe pusi. Ia, saunoa mai Hero. E le o popole la uli i le mea, le mea la pule i po i la sola ma kupe ia ko kupe. Aua ngai le ko fa kupe ngo ko sue mai fafo. Ia ae e pei e foliga e foi lele e mama ma tatou talanoa ai foi lele ma talasua ai. So lea e ese le le manaia ma le le matagofie o lenei mea ua tulai mai i si o tatou atunuu. Ioe. O Samoa, o 40 tausaga e le i toe oo se mea faapea o le se atunuu vaai maualuga i ai le Pasefika ma le lalolagi. O le ala foi lea na sosoa ai fono tetele a le lalolagi e oo i le fono lea na uma atu nei, ona o le reputation, o le credibility, o le tauleleia o Samoa i le va ai ma atunuu o le lalolagi. Mo i lelei. Mea na i ai, aemaise le vave o le atinaeina o Samoa. Tou vaai i le atinaeina o Samoa, e ese le televave. E mafua ona o le lelei o ana faigamalo. O le mea o le political stability. Mo. Le atunuu e mautu ana pulega. E leai se faipisinisi e fia alu e invest pe faafaia ana pisinisi i totonu o se atunuu e vevesi. Na o le atunuu e mautu ana pulega ma ana upufai. Mo i lelei. Mea lea na vave ai na televave ai le atinaeina o Samoa, ona o le lelei o lona o le faafoeina o lona Malo. Lelei o le puleaina o le Malo ma le tele o tausaga. O le ala lea, tu maualuga ai si o tatou atunuu. A o le ala le mea lea ua tulai mai nei, o le taimi nei o la ua tilotilo ua tagai uma mai lea ua sau uma i nei ia i tulaga i le tagai mai totonu o Malo nei e fesoasoani ia Samoa, le gata lea o le Commonwealth, o le UN, ma atunuu uma o le lalolagi lea e faipaaga ma Samoa, po o le a le isi mea la e tupu mai i si o tatou atunuu. O mea nei, se o mea nei e tupu mai i atunuu ia le au Melenesia ma atunuu nei e toe i ai tatou. A lea la ua vaai atu nei, ia lea la a toe mai ia tatou lenei mea ua i ai nei. Malie lava. E ese le leaga, a o le tulaga lea matou te faanoanoa ai matou, ona e tau, e toe, tatou te fiu e toe taumafai le rebuild, e toe taumafai ia le tauleleia o le atunuu. Manatua o le tauleleia o se mea suegata. Io. A o se mea foi faigofie ona le toe maua pe a faapea ituaiga tulaga lea e i ai. Malie lava. A o le mea e faafetai ai i le Atua, o lea tatou te i ai ma le tatou Tama Taitai ia Tuilaepa. Tagata ua silafia e le lalolagi atoa. Pau lava lea o le tamaloa, le tagata, i lou matou talitonuga toe tuu i luga, e toe omai uma le lalolagi e toe lagolago Samoa. Malie lava. Po manatua i le tele o tupe ia e sasaa mai fafo e atinae le atunuu, e ala ona aumai, ona la e faaaoga lelei, faaaoga tatau. E uma ona omai atunuu nei e fai mai ai, e aumai ai meaalofa ma aumai le World Bank ma le IMF lea e aitalafu mai tupe, e uma toe omai suesue, o la e alu lelei tupe ia e aumai ia Samoa. I lalo, lalo lea, lelei o le taitaiga, o mautu o le taitaiga i lalo o Tuilaepa. Pau lava lena o le mea lea ou te lototele ai au ia matou i le taimi nei. Aua o taitai ia i inei lea ou fia Minisita ai nei i le FAST, ia e le i oo i luga i se tulaga muamua faapea. Mo i lelei. Lea la ua mai nei le le i atoa se 4 tausaga, ia ae salalau tasi. Malie. Ia e le se upu avane ai. O le ala le tatou faalogologo i le au media na i fafo, o tagata na, le tutu, lea ua mautinoa nei, o le tutu ma Laauli, o tagata na lea na malepe ai le atunuu. Malie lava. Aua e feed atu nei e Laauli le tala pepelo ma le tala sese, na faa times fia, ma faalautele lea ma faa, ma atili na faapepelo e latou mo tagata e faalogologo i ai. Malie lava. Ma sese ai lava le faafofoga a tagata ma le atunuu, taitaiseseina ai e nei tagata tala pepelo ma le le alolofa ia Samoa. Malie lava. Aua o le mea lea ua tulai mai Toleafoa mai nuu ese le ua fiafia ua taunuu lava mea na tatou talanoa ai mai le amataga. Malie lava. Muamua, faamamaina o le record, o le faamamaina o tuuaiga ia Tuilaepa ma le HRPP. Malie lava. Faamamaina. Fea la o i ai la tuuaiga pepelo ia na fai? Lea ua 4 tausaga, leai se mea e tasi faamaonia. Faamamaina atoa mea ia. Tuuaiga ia Tuilaepa ma le HRPP. A o le mea pito sili lea ona taua i le mea lea ua tulai mai i le taimi nei. E malamalama ai tagata nei, a o lea lava e fai le latou amio lenei. O lea la ua mautinoa nei, e le o tagata ia, e le o Fiame ia ma le, e le o Fiame, e le o le mea sao, e le o Tuilaepa, a o le o e puipui le mea pepelo, o e puipui Laauli, pea lava le mea e fai. E le alolofa ia Samoa, pau lava le mea lea e fai a latou, o le puipui o Laauli, tusa lava po o a ia soligatulafono ma mea pepelo ia e tulai mai. Malie lava. Oka se le, se le tale, ese se leaga. Malie lava. Amio leaga piopio nei tagata faapenei. Faafetai ia te oulua ma nisi o lo o taumafai le tatou pitolaau. Aua ua matua fiu lava, e le toe sao. E le toe sao ia tatou. Ioe. A o latou mea nei o lea e fai. Aua o upu lava nei na tautala ai tagata nei, Toleafoa mai nuu, lea matou te molimau atu. E lelei lava nai tagata vaivai na fia faavalea ma valea. Ioe. Tala ia a le pa. Malie lava. Ioe. Faletogofie ia tatou. Ioe. Ou vaai ai i nei ituaiga mea e fai ma le mautinoa. Fai ma le mautinoa. Ioe. Ae manatua, e le taitai oo le latou malamalama i mea ia ou te tautala atu ai ma faasoa atu ai le tama taitai i mea ogaoga e tupu i le atunuu nei pe a tulai mai se mea faapea. Malie. O le taimi lava e aveese ai Fiame i se faamalosiga a le vaega lea, aveifo le vaega lea i totonu, o le taimi lava lena e aveese uma lava fesoasoani mai totonu o le atunuu lenei. Malie lava. Le gata ina aveese, e expel pe tuliese mai le UN, tuliese mai le Commonwealth, tuliese mai le Forum, a le atunuu o Pulega o le Pasefika, pe o mea ia na fai ia Fiti. A, mea la na e le o au i ai le malamalama o tagata nei. Ma latou mea nei fai mai. A, ae o le faafetai i le Atua, faafetai foi Fiame latou ma latou nei, e leai se mafaufauga o Tuilaepa ma matou i le ia Laauli ma ana mea ia fai mai. A, aua o le a se finagalo ae uma ane ae faapea nisi o matou, a, e tatou o ia e oe lagolago mea la e fai mai ai Laauli. A, mea na iloa ai ona matou tagata fia fai mea. Malie lava. O matou tagata e omai totonu o le Malo lea mo matou, leai matou te omai mo le atunuu e fai le mea sao, fai le mea faamaoni ona o Samoa. Matou te le o e puipui i se tagata solitulafono pe puipui i le mea sese mai le mea pepelo. Malie. Matou te tutu i le mea o i ai le faamaoni ma le amiotonu. Malie lava. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Ioe. I le mea o lo o i ai lenei vevesi ua tulai mai nei. Aua, e ese le maoae o lenei mea. Ese le maoae o lenei mea. O le taumafai, ia, o le le fiafia, ona o le le puipuia o le solitulafono. Ia, se i tuu atu se avanoa pe i se fesili. Leai, e pei o le tulaga lea o sa oo lava le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi o lea na faatalitali uma e lau Afioga i le Failautusi, ia aua foi se tala po o se update mai foi ia i matou nei. E ui lava i ia mea uma e finali uma upega tafailagi, se e te fai atu lava ona e tulou lava. E le tioa foi a ta le iloa se ni faamaualuga se isi. Tioa a faapela foliga o la tagata. O le matua pepelo o tagata. Tiofa ma le le alofa o nei tagata ia Samoa. E faafefea ona finau nei tagata lau Afioga i le Hero, o lea le a uma le latou 5 tausaga e leai ma se latou mea sao o i ai. Na o le faaleaga le latou mea na fai. Mai le i faia le faiga palota lea la ua ou talanoa atu. Manatua le taimi sa tatou talatalanoa ai, lea na ou fesili atu ai i lau Afioga i le Hero i le mea lea ia Tuau. O lea ou te manatua le aso 19 o Iuni le 2023, taimi o le faiga palota laitiiti foi lale. O lea na ou fesili atu ai, ae se mamanu lou tali mai, la e matala, la e matala le avanoa e avatu ai information. O lea lava faatoa vaai atu nei i le taimi lenei ua atoa nei le 2023, 24, 25. Ia, o le, o le, o le tali lea o le onosai o le atunuu, ia, o lea ua maua Laauli. Toe lava i le vaiaso lea ma le isi vaiaso fai le faamasinoga, ua vevesi le atunuu ona o Laauli, ma ua vevesi le atunuu, ma ua faavevesi e Laauli le atunuu, ma iu ai lea ua foliga mai ia i matou lava ia, ua fou lava e Laauli le faigamalo. Ia, e le se mea lelei lena i tulaga i le se tagata na te foua le Tamaitai Palemia i totonu o tulaga tofi. Ia, lea la ua taumafai nei, ua vevesi le atunuu ona o Laauli. Lea ua ui mai latou au faasalalau ia, e ese lava le mea lea e tupu, ese mea lea e faasalalau e tagata. O mea lea e faasalalau e tagata nei mo le malamalamaaga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, o la e agai nai ia Samuelu e tuuaia oe. Ae tuu le mea o lea e i lima o le faamasinoga Laauli lea toe 2 vaiaso. Se ua tatalo i le Atua ia vave ona oo mai, se i faamuta ai le vevesi lea i le atunuu. Ma le kala pepelo. Ia, a o lea ou te malamalama lelei, o le matua leaga o nei tagata. Faafefea pe a uma le faamasinoga lea ae loka Laauli? E faamata e lau Afioga i le Hero, e mafai lava ona oo mai ai le malosi o le Tulafono e avatu ai le au faasalalau tala pepelo lenei. Le mea ua faapea ai le tatou atunuu. Faafetai. O tagata na ou vevesi ai Samoa. Ma o le iuga lea e leai ma se isi o latou e iu lelei. E leai ma se isi Toleafoa ma ua iu lelei tagata na. Malie la. Na lea ua sue tupe i luga o le afu maligi ma le loimata maligi o le atunuu. Ah, ma fia niuali ai i mea pepelo mea sese. Po o le a le mea e oo ia Laauli pe falepuipui pe loka, e o lava e puipui. Ah, aua o lona uiga, e i ai ni mea la e maua atu ai. Malie la. Ah, po o ni tupe, po o ni a, po o ni faamanuiaga la e i ai, e le popole latou. E le kea latou i le mea moni, e le alolofa le atunuu. Pau lava le mea, o le mea e maua atu ai le mea mo latou, ma mea e iloa ai latou i tagata. Ah, e fia niuali ai i tagata i mea piopio. Ah, o le tulaga lena e i ai. Ah, tagata ia, le alolofa ia Samoa. Ah, o le tiga na faalogo mai i le tulaga o i ai le ia le mataupu. Ae o le mea la lea lea foi e pei ona ou talanoa ai ma avatu ai au faasalalauga. Ah, mai lava i le amataga lea, manatua foi na matua tiga le loto o au ma lou aiga ina ua toe tolo le faamasinoga lenei. Malie lava. Lea lava la e oo mai le aso, o lea lava lau pese lea e pese ai. Aisea le mea ua le manao, ua le mafai ona tuu mai i luma le faamasinoga lenei? E tatau i le Malo ma talafeagai ona talosaga le Palemia i le faamasinoga e aumai i luma le faamasinoga lenei, ona o lea ua aafia ai le atunuu atoa. Ua oo foi lava i le faamasinoga ua oo i ai tala ona o lenei mataupu. E matua tatau ma talafeagai ona ave i ai le faamuamua a le faamasinoga, fai le faamasinoga nei e iloa ai mautu ai le mea lenei. Malie lava. Atonu o i o le a vave maua ai se filemu o le mataupu lenei, pe a vave faatino le faamasinoga lenei. Lea ou te pesepese atu ai lava. O le a lau tala i le tausaga na tea nei, na matua tiga o tatou loto ina ua tolo faatolu, tolo faafa. A tatou tala na fai ai. A lea foi la e omai nei, lea la outou faafofoga uma atu lava i ai. A lea la ua pese i le Atua ma fesilima i mama ia. Se o lea tatou te iloa uma lava e le i fasiotia e le i maliu ituau i se isi o latou. Ia la, ia Laauli. E le o tuuaia i se mea faapena. O lea e tuuai Laauli ma i latou ia, o le fauina o le pepelo. O le ala i le pule na maliu ai tuau. Malie lava. Moi. Ua ua lena o le mea lea i le faamasinoga lenei. Ina ua ave la suesue, e le mafai e le Minisita o Leoleo, le mafai e le Palemia ona taofi le i se mea faapea o la ua i le faamasinoga. Ou te faafetai i le Minisita o Leoleo ma le Palemia, mulimulitai le mea e tatau ona fai. Aua o le a le mea e tupu pe ana le faia? Ia, la e tanai mai atunuu i fafo. Mo i lelei. O le a avea Samoa o se atunuu e le mulimulitai le Tulafono ma tu ma aga faatemokalasi. Ma o le mea moni, ia, e matua tele lava le faaletonu o le atunuu lenei o i ai, pe a le mulimulitai i mea ia o tu ma aga, faigamalo lelei, ma temokalasi, ma tulaga faapena. Mo i lelei, mo i lelei. Lea la e tatou te, o lau lava tatalo, aua o le vaiaso nei, ia lea ou te faalogo e fai le lotu amata ai, le a toe amata galuega a le Faamasinoga. E tatau lava ona amata galuega a le Faamasinoga i le mea lenei. Malie lava. Ioe, i le aafia o le mea lenei, o lea ua aafia ai le atunuu atoa, ona o lenei faamasinoga ma lenei mea ua tulai mai. Malie lelei. Ia, e le o tatou vaai ai, lea ua oo i taavale. E le o outou le taimi na faafoi ai taavale a si toeaina ma matou Minisita. Ave gugu lava. Ave gugu lava. Aso lea na fai mai ai, matou foi na talosaga si toeaina e tuu mai ni nai aso se i tapena ai se mea. Ia e leai se aso, e le atoa se aso na tuu mai ai. O le Aso Gafua, ta le afiafi, o le Aso Gafua, e tau i le 5 i le afiafi, e tatau ona matou ai mea uma ma o ese ai. Ia na toe faafoi uma gugu mea uma i lea aso. Taavale mea uma. E leai se faatautee, leai se oku feei mai. Kau feei mai pei ni igoa. Ua na kuli galue singia ma le HRPP e e mai o le faaleaga le HRPP. Malie lava. A lea foi la ua faafoi mai le taavale a toe ee foi le se i tulou. Mataga. Taga se. Taga mo le tagata matua e tauvalea. La e avanoa le pasita Samuelu. Avanoa le pasita Samuelu fai mai ai le matou tusitusi ia ia Vi Lauano. Pei o le E mataga ia o nei mea. Ioe. Lea la ua vaai i ai. Ia, saunoa le hero. Leai o le mea le... Lea la ua tatou tatou vaavaai i le eseese o tagata. Aua o le tagata le HRPP, e faafoi le Prado a le Malo, ae sau oso lana Prado, o lana taavale fou. E le eseesega la lena. Ioe, e tagata ua leva ona galulue ma finau mo Samoa. Lea la ua tatou ai le i tulaga ua i ai nei le atunuu. O le matou lava tatalo lea ua i ai i le taimi lenei, ou te talosaga atu ai foi i le paia o le tatou mafutaga ma tatou uma, muamua tatou tatalo lava mo le filemu o le tatou atunuu. Malie lava. Aua i le taimi na vevesi ai, sa to'a lava le, sa to'a le tai ma taofiofi uma ai lava le HRPP ina ia filemu Samoa. Malie lava. Lona lua, tatou tatalo ia foai ni mafaufauga lelei ia Fiame aemaise lava Tuilaepa, taitai ia matou uma i faaiuga lelei mo le vaiaso nei, aua le agai i luma o le Malo. Malie lava. E tele lava le mea o tupu i le vaiaso lenei, po o le faaauau o le Malo, ia, po o le taape o le Palemene. O mea uma ia e ono tutupu i le vaiaso lenei. Malie lava. A o le a tatou fai, tau fai tatalo ai i le Atua, ia, i se musumusuga lelei ma le faamaoni. A matou ia, tatou Toleafoa mai Nuu, oka, e leai se mea e toe popole ai. Na o le matou tulivae ai i le Atua leaga o le tatou ata lea fai mai le toeaina, tamataitai, e vili mai lava i le Atua le ata. Malie lava. Ioe, e vili mai lava i le Atua le ata, pau lava le mea o tatou ia mulimuli. Ia mulimuli. Aua e leai lava ma se isi e mafai ona faia mea nei, e ou tulai mai na o le Atua e toatasi. Malie lava. Ia vai le faiga, e vai le le faigofie ma le a foi igoa o le mea, le faatauvaa o le mea ua vevesi ai nei ma malepe ai le Malo lenei. Ioe. Faatauvaa lava. A, o le omai e, ana tuu lava le maliu e si tamaitiiti. A, a leaga ua sue tupe ai nisi o le fa, aemaise lau faasalalau lena. Malie lava. Toe sue malo ai, toe taumafai ai e aveese e faaleaga lou nei tagata. Ai manu faapenei ua falepuipui nei tala sese. Ioe. A lea ua avea ma mea ua matua malepe ai ma aveese ai lenei Malo. Mo. Faafetai foi i le Palemia i le tutu aai au ia ia. Aua o lea ou te na manino mai le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Afai e i ai, taofi au mea na e fai. Aua e le faapea a fai atu faaleaga o nofonofo lea o o. Aua e le faapea mai e tuai mai ala i le pule o au ona o tele tamaitiiti ona ofoofo lea. Malie lava. A le mea la ofoofo ai, e le o au. O le isi mea pei ona ou fai atu, e le moomia e au se puipuiga a au, se mai ia Fiame po o le Ofisa Leoleo. E le moomia e Leala. E le moomia leaga tele sau mea sese na faia. Malie lava. O le mea la e fai le galuega a Fiame ma... A ua talofa i ai i le Tamaitai Palemia ma si ou uso ia Faualo. Ia ua fai tala gagafa, tala mai lea gafa i, tala lea gafa i o, mafuaaga ua ala ai ona puipui au. Leai. E leai, e sili atu le alolofa o Fiame ma Faualo i le latou pati ma Laauli i lo au. O le mea moni lena. O le a le mea o le a puipui ai au ae malepe le latou pati? E leai se isi e manao e talepe se pati o la ua tu maualuga ai ma tu malo mai ai Minisita ma Palemia ai. Ae peitai ane, ua le mafai ona faia, aua a le faia laua, ia o laua isi tagata e isi i le mea lea. O laua isi tagata e molia i le mea lea, aua e le mafai ona tatou taofia mea nei. Ia, a o lea la ua vaai mai nei le alii ia Laauli, ua maua loa ia, talofa e, ua le maua aluga o ia, ua manao e faamalepe atoa loa ma le mea lenei. Malie lava. Ia, o le mea lena, o le mea lena, a o a tala a latou tagata ia i fafo, ma latou aufai news i fafo, e o tagata nei ua tatau ona taloka uma nei tagata. O lea foi la i matou loia ia i Niu Sila, tatou loia i Niu Sila ma Ausetalia lea e faalogologo mai, ua tatau ona fai se tou galuega ae molia i ina i standards foi ia i ina i atunuu na i ina. Aua o au ia ou te moliaga, e le faapea ou te le moliaina pe a uma le case lenei. Malie lava. A o le taimi lenei, ua leva ona molia i le le tausisia i mea o alafua ia ma tulaga o faasalalauga i atunuu na. Ae ke ofo le le alolofa i nai o latou tagata le o tala pepelo. Ia na mai le manino ia faatoa maua latou tusi loia ananafi. A mai lea talanoa mai e matua le malamalama. Malo. Ia, o le tulaga lena. O le mea moni lava i lau Afioga i le Hero, e sao lelei lava lau saunoaga. Ana i ai lava sina fasimea lava e mafai ai e le Afioga i le Tamaitai Palemia ona laveai Laauli, e laveai lava Laauli. Ae ona ua matua leai lava sina fasimea e laveai ai e le Palemia Laauli, ia o le mafuaaga lea ua malepe ai, aua na te le faia loa lona tiute, ia e oso atu foi le Afioga i le Taitai Sili ma le tou Vaega Faaupufai, laga le mea lea ma ave i le Faamasinoga. Ia te au lava ia, o lea ua malamalama le tele o le vaega. Faafetai tele lava i lau Afioga i le Hero, o lea ua malamalama le toatele lava o le atunuu. Pau lava le mea finagalo ia manino pea tatou, e ese le mea lea e sau i tagata nei. Ua tuu le mataupu, a ua faaleaga, ia, lea pei e foliga mai o lea ua latou faia le faamasinoga, a o lea e le i faia le faamasinoga. O le mea lena e sili ona ilikaka ai, ona o le faiga lea e fai ai e le vaega lea le mataupu nei, na o le faaleagaga o lau Afioga i le Hero. Ae le o le mea, o le, o le mea lena lea e tupu, o Laauli le mea lea e tupu mai, o Laauli lea ua faamalolo e Fiame. Mea lena e tatau ona malamalama ai le atunuu. A o le mea lea ua tupu nei, ua ese le faasese le mea lena ou te tatalo ai i le Atua ia vave ona oo mai le aso lea, le aso 4 o Fepuali. O Laauli, ua leva, ana falepuipui Laauli pe taofi Laauli, ua uma le vevesi. Malie lava. Agai mai le au faasalalau ia. O lea ua manino le au faasalalau, lea ua o ese isi au faasalalau lau Afioga i le Hero. Lea foi ua vaai i le isi tamaitai faasalalau lea e finale mai Samoa, o lea ua sau e finale faamalamalama foi le atunuu. E ese mai ma le afioga ia Sala Pulotu. Ia la e tu ia Fiame. Ioe. Leai, leaga o lea ou te malamalama, o lea e lua itu o le itu o Fiame ma le itu o Laauli. O le mea la lenei, manaia tele le faaauau pea finale o lau saunoaga. O le mea lea e tupu nei, o le au faasalalau lenei, ua matua ova le tala pepelo. E matua ova le faaseseina o le atunuu. Ae le tatau ona tatou malolo. Ioe, o le koli mai lalo o tai gifo o le au faasalalau lea, e uiga i latou tala pepelo i nei. Faasao. Faasao lava i taimi uma lava e maua le avanoa e faasao. Leaga o i e maua ai le mapusaga o le atunuu. Taimi. Toleafoa leaga ou te le faalogologo i polokalame ia leaga e maumau ai lou taimi. A, e ala ona ou o le e ala ona ou taumafai e faalogo foi lele pe a lafo mai i le tagata ona tatou faasaoina lea. Malie lava. Ae ou te le o, o le a tonu lava le mea lea e fai mai ai tagata nei faamolemole lava Toleafoa. Ia, o le mea tonu lava lea e tupu nei, a, o lea ua faamalolo e Fiame Laauli uma. O le mea la lena e talanoa i ai. O le mea lea e talanoa ai le vaega lea, o lea ua latou faia le faamasinoga e uiga ia oe ma uiga faapea mai o le molimau a Samuelu. O le a la te tosoa mai lava mea tuai e faasese ai le atunuu. O le ala foi lena ou te le malolo ai. Ou te, ou te tautala pea i aso uma e faamalamalama, leaga o lea e fia faalogologo le atunuu i mea sao, po o fea tonu ai i ai le mataupu lea. Pei la o le taua lea o le mea lea ou te talanoa atu ai. Lea la ua maua. I. Faafetai lava Toleafoa. Manatua la oe o le mea o le ala tonu lava lea, lea na pisapisa atu ai i le tausaga na tea nei ina ua tolu le faamasinoga. Muamua, o le fesili e tatau ona fesili ai tagata pepelo nei au tusitala le alolofa le lumanai tala pepelo nei. Aisea le mafuaaga na ala ai ona faifai molimau a Samuelu alu lafi? Malie lava. Aisea? Aisea? Le ala le faifai ai le molimau ua iloa e pepelo sola lafi. Na mea le fesili e faapena outou. A, a outou ia tala pepelo. Ia na ala na alu lafi lea na outou sue sola e leoleo. Lea na maua mai le ofisa loia foi lea a le vaega lea a le FAST. A, lea sa tu mai o lea pei o le vaega ofisa loia lea lea ma le Fofoga Fetalai. Ia, pei e tala ia sa a. O uiga o tagata nei na aafia uma i nei mea, tau pulega nei i le amataga. A, sau e leoleo tilotilo lelei i nei mea. Manatua lea na tau aafia ai ma le loia lea, le tama loia lea na maua mai le ofisa lea. Lea faapea o le a molia e leoleo, ke iloa po o fai e fea o fai ai lena mea. A, aua o le mea muamua lava e tatau ona fesili latou. O le a le mea na ala ai ona fai fai le lana lana molimau pele ia te au solo lea lafi. Malie lava. Aisea? A, ia ina ua toe maua mai la, ia, pepelo solo, pepelo solo. A taumafai loa lea o le vaega lea e tolo. E le i taumafai le ala i le pule e tolo. O latou taumafai e tolo. Manatua ina ua maua Samuelu, a, ina ua maua mai Samuelu, ua pei se tagata foi lele, ua tatou aleluia tatou ma fai le loto faafetai ua maua mai. Ae pei ua feita ua maua Samuelu. Malie lava. Na fai nei sa ia. A, ua feita ua maua. E se vai la i le pepelo le mea lea e tupu nei. A, le ala lea e le maumau ai so tatou taimi nei tagata. Pau o le mea, o le tatou taumafai faasao leaga o lea e faaseseina ai nei tagata o le tatou atunuu. Ioe. Ia ou te ofo foi i nei tagata alii. Ou te matua ofo i nei tagata i le talitonu nei tagata pepelo. A, le mafaufau. A, e te ofo i le saga talitonu i ai. A o ai le manao e tolo le case? O latou. E le o tatou. Lea foi la ua toe amata le tatou pese. E aumai i luma le faamasinoga. Aumai i luma le faamasinoga se i fai le faamasinoga. A, aua o lona uiga a aumai nei foi ua loka e faamasino, ia ona faapea foi lea o faamasino pepelo, faamasino corrupt, piopio. A, tagata nei. Tagata nei. A, a o le mea lena ua tatau ona fai. Ia, le mea lena e faafetai ia te au e taumafai e faasaosao mea nei. E galo i tagata le ia latou pepelo ia e fai, ma latou mea leaga ia e fai. Aua le mea ia maua nai tagata e faalogologo ia latou i latou polokalame pepelo ia e fai mai. Malie lava. Aua o le tagata nei, manatua le tagata nei ua e leai ni lumanai, e leai ni tupe e maua. O mea ia e le tau maua ai ni latou tupe. Mea ia e le tau maua ai ni latou tupe, o le tala pepelo. Ae ou te ofo i latou aiga ma latou toalua ma le le alofa i latou fanau. Aua o lona uiga e ola mai latou fanau e pepelo toe gaoi. Mo'i lelei, mo'i lelei. Ia, ua ola mai fanau a latou fanau o le mea lava e tasi. Pepelo gaoi, talepe fale, o a mea leaga uma o le lalolagi latou te fai. Aisea? Fagagau mai tagata leaga faapea. Se i tulou lava Samoa. Fagagau mai tagata pepelo ai gaoi. A, tagata ia e faia tala pepelo nei. Ia, o le mea na i... Ae pei lava o le tala lea na sau nei foi ia, ia sa ia Lauofo i le matou fono o le vaiaso na tea nei. Ma Lauofo fia fai lava sau tala e faasao ai le polokalame a le aiga oi lea o Savea. Lea fai mai ua matou alu ese ma nisi o matou, ua matou ese ma le HRPP. Ae matou fai atu i aua. Se aua le maumau lou taimi. Malie O le a la taumafai e sui le mea e talanoa ai tagata. Ioe. Ae le talanoa i le mea lea ua loka ai Laauli, ua charge ai Laauli ma latou. O le malepe o le FAST. Aua. Ua talanoa toe a gaoi lea talitonu ia Savea. Faatoa gaoi e talitonu o le isi gaoi. Mo'i lelei. Ioe, aua tatou te o foi e faasao. E faasao a latou mea pepelo. Koe pea pea e talitonu ai le au pepelo ma le au gaoi i tala a le isi gaoi ma le isi pepelo. Ia, e moni lelei lava le saunoaga a lau Afioga i le Hero. E pei o le mea foi lena e ma te taumafai ai lava e tali mea pepelo ia e aumai, leaga e le lelei le faafofogaaga a nisi o le mamalu o le atunuu. Mataulia foi o le toatele o tatou e le tutusa. E i ai isi e vaivai ma e talitonu gofie. A tatou le tali loa la, ia ua matuai talitonu lava tagata le, o le saoga la lea, o le saoga la lea. A o le mea sili ma le taua, e faalogo atu loa i ai le tatou polokalame nei, faasao loa, faasao atu lava i luga o le tatou polokalame. Ia le mea, le mea sili lea lau Afioga, tuai ona oo mai lenei faamasinoga. Se i oo mai le faamasinoga se i vaai po o ai e palapala a o ai e mama. Aua o lea foi e fai mai ia Laauli ia, o ia e mama. Ia, ae tatau ona aumai le faamasinoga, aua o faamasinoga lea ua lava tapena, ua lava tapena molimau a leoleo, aua le tuaifuaina o lau Afioga i le Hero. Ia, ae faamalo le onosai Toleafoa. Ia, te manao, Hero, ae vaai mai le pepa lea. Lea. O lea e tusi mai i le pepa lea, le moliaga o le polokalame, molia mai ai au ma le polokalame. E tusi mai i, o le loia, o lea e tautala i le on behalf of Fiame, Fiame Mataafa. Lea e tusi mai i, o le o Fiame Mataafa, o Tuala Tevaga Ponifasio, lona tolu, o Laauli Leotea Polataivao, lona fa, o Olo Fiti Vaai, lona lima, Leatinuu Wayne Fang, lona ono, o le Finale Mulipola Anarosa. Lea la ua vevesi nei le vaega lea. A o mea lea e tuuaia ai au, o mea uma ia lea ua aumai i luga e latou, e keke'e ia Fiame. Hero. O le matautia o le mea lea, lea ou te manao lava ia malamalama mai le atunuu. O mea uma ia lea lea omai e sue ai au i Ausetalia, ia Fiame, Tuala Ponifasio, Laauli, o afina lea o o Olo Fiti Vaai, Leatinuu. O le fesili la, o le vaega lea, lea ua tutuli e Laauli. A o le vaega lea, o lea e aumai le lisi i, o lea e sue ai au. O lea la ua outou faalogo atu nei, o mea uma lea na sue ai au, lea ua lalaga mai ai i mea nei. O lona uiga, ou te le tigaina e ave ni au tali i o i le Ofisa o Faamasinoga Ausetalia, ua lava ai e ave lau tali. Ioe. O le matua pepelo lenei tagata o Laauli. Laauli, a e faafofoga mai, lea ua fai atu Toleafoa le agaga latalata mai, susu mai le faamasinoga i nei Ausetalia. Faailoa mai. A leai se isi e talia oe, ou te alu atu i le airport e faatali lelei oe, sau i i ke tofa le maota, ta o i le faamasinoga. Lea na iloa ai mo mea uso. O le matua pepelo lenei tagata. Ia, o lea ou te i i ma le pepa. Le ma, le vaai mai le atunuu, ou te taofia le pepa lenei e faamaonia ai le pepelo lenei tatou Laauli. Ia, ma, matautia mea ia e sue ai au. Ae tau ai le igoa o Fiame. Masalo a manao Fiame i le mea lea ou te taugā send atu i le tamaitai Palemia. O le mea taua le tatou polokalame i le afiafi nei Toleafoa. O le mea lava lea ia faasao ma faamanatu i tagata nei, a, pei foi ona saunoa i nuu. O le agaga atoa Fiame ia ma i latou ia o Faualo ma latou ia o le Kapenta. O le agaga atoa ia faamaopoopo le FAST ma sefe le FAST. A. Alo? Ia, saunoa mai. A, o le agaga atoa na o Fiame ia faasaoina le FAST ma faamaopoopo le latou Vaega Faaupufai. O le au Palemia ia, Minisita ma latou Minisita. Le agaga atoa lea ia i latou. E leai se agaga o le vaega lea ia, ia te au. A. Peitai ane, ua matua le mafai, le mafai lava e Fiame ma Minisita nei o le Kapeneta ona faasaoina, faasaoina mai ia, Mo, saunoa mai. Ia Laauli. E, o le tulaga lea ua tupu ai le mea lea. I le taimi nei, e faasao ai tala ia faapea mai, ua pei o lea e puipui au, ae faasao ia, a lea e puipui au, ae moulia Laauli ma i latou nei. Ia, o le tulaga lena. E manaia foi lea e tuu atu uma i le au vaega ia latou te e mulimuli i le mataupu nei. O outou ia e le tou te, tou te mulimuli i le mataupu nei, taumafai ia malamalama le faiga o le finauga. E taumafai outou ia malamalama, manaia ia o si finauga ae lelei. Ia a latou o lava tou finau mai o la e fai le faamasinoga, e lea la oo mai le faamasinoga, taatia le faamasinoga ae tatou talanoa i le mea lea ua faamalolo ai Laauli pe aisea. Mea lea e iloa ai le piopio o Laauli. O lea ua tu tonu lava Fiame e faatino le galuega faa-Tamaitai Palemia i totonu o le atunuu. O lea ua tulai mai Fiame i le... Aua o le mea lea, tasi lea mea e manao e oo i ai sau saunoaga, le mea lea o le faavae. E tiga ona fai atu i tagata nei, o le faavae e mulimuli ai tatou. E le mulimuli i ni ou loia ma ni ou pepelo. E mulimuli i le faavae, tagata uma lava, o le FASA ma le HRPP. Tasi lea mea e ese le taua lea e te saunoa ai, mafai ona toe faamanino mai ma toe faamanino mai, o fea ea nei mea e mulimuli ai le atunuu? Ia, faafetai ia. E le mamao ae lea Toleafoa mai Nuu. Muamua, o le mea lea o le talanoa o le faamasinoga, ou te popole lava, ma ou te, tatou te soona talanoa i ai, aua e te i fai ma auala foi a le vaega lea e taumafai e faapisa le mea o le faamasinoga ma faatalanoa, ia ina ne i te i ua afaina ai le faamasinoga. Aua a faatalanoaina i luga o mea nei ia details foi lea pei o mea o le faamasinoga, ia e ono aafia foi e ono faaaoga e loia. Moi. O le mea lea ta te faaeteete lava e fai sata tala foi lele e ola le mau mea ta te fia talanoa i ai. Ae ta te faaeteete lava, o la ua i luma o le faamasinoga, taofi se i fai le faamasinoga. Ailoga e ala ona fai e tagata ia mea nei, o le taumafai lea e faaleaga le faamasinoga. Moi lelei. Moi lelei. Malo lava le onosai. Oo i fafo o le faamasinoga. Ia, saunoa mai. E le i oo i totonu o le faamasinoga. Alo? Ia. Ia. Ioe. A o le mea la lea e te saunoa ai nei i le mea lea o le faavae. Ia, manatua foi lea na fai atu lau tala o Niu Sila leai sona faavae. Na mo le mea tau o le Bill of Rights. A o Samoa, o Samoa o le atunuu e fai lona faavae, tusi lelei lona faavae, ma e matua o le Supreme Law lea po o le Tulafono Maualuga lea. O a la isi Tulafono e fai, e faatusatusa uma le faavae. A fai mai le faavae e leai, e leai lava. O le mea la lena lea e, o faaiuga lea na fai nei e Fiame, pei ona tatou talanoa, e le o se faaiuga fou. Na fai foi e isi Minisita muamua, e isi Palemia, e isi Minisita muamua. A, lea foi la ua toe fai nei e Tuilaepa. Lea na fai foi lea e Tuilaepa ia Laauli talu ai, paeaiga lea na uma nei. Ia lea foi ua toe fai e Fiame nei i le paeaiga lenei. O la e sosolo ai i luga o le faavae. A, ma o le faavae, pei ona tatou talanoa, na o Fiame e pule i le tofiga o ana Minisita, o Fiame foi e pule i le aveeseina o ana Minisita. A, tusa lava pe leai sau mea sese e fai, e pule lava Fiame ia oe. A ua alu atu lava Fiame e sui oe, le Palemia e sui oe, ai leaga ia talitonuga ua tatau ona sui oe, e sui lava e aunoa ma se, ma se fesili o Fiame ia ai po o ai, pe fai sau mea sese pe leai. E leai. O le malosiaga lena o lo o ave ia Fiame i lalo o le Faavae. Tasi lena mea i malamalama ai tagata nei. A, a o le faamalologa la lea e faamalolo ai nei Laauli, o la e matuai manino i totonu o le Faavae, ona ua suesue, investigate, ia lana amio, lana conduct, a, suesuega e leoleo i le taimi nei. Ma e pei ona tatou talanoa ai, o le case lea e fai nei, is Laauli versus Police. A, o le case a Laauli ma le Malo. E le pei o le case lea e pisa e 300 fia ia moliaga. O le case lena ia, o le case a le va o ia ma Peseta Vaifou. O le civil case. A o le mea lea o le criminal. A, soligatulafono. Ia, ma e ogaoga ia moliaga ia e molia ai. Mo i lenei. Ua ogaoga, aemaise ae molia ai se tagata o se Minisita. Mo i lenei. Lea la ua maua loa ia, le alu gugu faapea ia ua lelei, o le a ou alu i se i uma le faamasinoga, a, O le a le tulaga e oo mai, manu faapenei o sologa lelei lava mea. Malie lava. A matua le mafai lava ona alu ese, e manao e itumalo ma fai mea, fai mea nei faamalo ma le faamaualuga. Soli Tulafono, ia lea la ua tatou vaai atu nei i ai, le mea lea ua i ai le atunuu lenei. Lea ua taumafai la ua toso uma i lalo tagata nei, faaseseina uma mea uma, ina ia faasaoina ai ana soli Tulafono e fai nei. Malie lava. Ae o lea e silasila mai le Atua ma lau tala ia te oulua, la foi e silafia e Fiame ma i latou i o, e le mafai ona faasaoina. E le mafai. Aisea? Leaga e le tu, e moni au tutoatasi Samoa, a o lo o i lalo o le Faalapotopotoga a le Lalolagi, le UN, o lo o lalo o le Forum, o lo o i lalo o le Commonwealth, ma o atunuu uma nei, o e au faatasi ma Samoa e puipui le faiga faapea. Ioe, e le faapea na o Samoa e nei masalo faapea e moni lava, ae tasi lava lana aumai a le international community, atunuu tetele nei, tutu faatasi ma Samoa, o le faigamalo o Samoa. E leai ma se mea e mafai e se isi. E leai se malosiaga o se isi e tu ma tetee i le Malo. Mo i lelei. As long as, o le a faamaoni le Malo, faamulimulitai faigamalo lelei. Good governance, ma principles o le transparency ma le accountability, faigamalo lelei, faatemokalasi, tulaga uma faapena. Ia, e le mafai lava ona toe i lalo leaga e taimi lava e faapena ai, omai Malo mai fafo tutu faatasi ma le Malo. Malo. Ia, o te iloa la avatu le matou fesili mulimuli, o te iloa lea e musumusu mai nuu o la e pisi le hero i le latou tafaoga. Ae o le matou fesili mulimuli i lau Afioga. Ia, o lea ua uma ona matou fesiligia le Afioga i le Taitai Sili, ia o lana tali, ia, se i tatou vaavaai i le aso Lua po o le a le mea o le a tupu i le fonotaga. Ia, a o lea la e manaia pei lau fesili atu aua e ese foi le Taitai Sili ese le tatou mafutaga i lau Afioga i le Hero. O le a sou faalogologo atu i le Vaega Faaupufai, o fea e mafuli ai i le taimi nei, ia a leai foi, a o lea ou te iloa e mafai lava ona e faamatala mai. A o le a foi se lagona o le Vaega Faaupufai i le taimi nei i le tulaga lea ua tupu mai? A o le a foi se latou tilotilo i le tagi mai o faipule a le FASA i le taimi lenei ua leai ni latou taavale, lea la toe o i le uilipaelo. O le a se tali mai e faaiu ai le tatou polokalame? I. E pei ona amata le tatou polokalame o fai atu. I. Le tulaga le mautu ma le le mautonu lea e i ai ma le taumatemate lea e i ai a I. tatou. O a taaloga nei o le polokiki lea ua oo tonu lava i le mea tau o le polokiki lea o le taumatemate, taumafai lava le isi e taofi le latou pulu lea e i ai, aemaise e le i oo i le fono le Aso Lua aua e taua tele le Aso Lua po o le a le mea o le a tupu. Malie. Lea la e le iloa e matou, e le iloa e Fiame, ke iloa tasi le vaega lea ke iloa na o le vaega lea i le Fofoga Fetalai. Ia lea tatou te iloa, le Fofoga Fetalai lea i o ia Laauli. I, i. A o latou la ia e ono iloa se latou togafiti lea po o le a lava le latou mea lea e taumafai mai i le Aso Lua. Ae pei o le talanoa matou foi na e sao le toeaina, e leai se matou tonu mautu ua faia, ona lea e le o manino tonu le mea lea e agai i ai. A o le a foi le finagalo o Fiame? Pau lava le mea lea ua matou iloa, o matou lea ua ua le numera. I faaiuga nei pe afai e feteenai lava ia vaega ia e lua, ua le toe i ai le Malo, o lona uiga, o matou la. O matou la e i ai i le faaauau, ia ma le leai. I le isi mea finale, ua maua se feiloaiga a le Afioga i le Taitai Sili ma le Tamaitai Palemia pe leai? Ioe, lea sa feiloai i le aso, manatua o le sa feiloai uma lava latou ma le Fofoga Fetalai, ia ma le Sui Taitai, ma le Komiti foi lele o le Palemene lea o galuega a le Palemene. Faatulaga aso fono, o le Komiti lava lea e fono ai tausaga uma i le amataga o le tausaga e faatulaga aso fono o le tausaga. Lea la sa feiloai i le Aso Faraile, faatulaga aso fono lea i le vaiaso nei, ia ma Fepuari, nisi fono soo ai. Ia, na maua foi lea o le avanoa o le toeaina, Tama Taitai ma Fiame ina ua maea le feiloai ai laua. O feiloaiga la na a laua lava ia, ia ma talatalanoa i auala po o a ni ia mea o nofo saoni ai vaega a latou ma matou, ae le o mafai la ona faalauaitele ia mataupu nei i vaega uma e lua. Na o taitai lava la e talanoa laua ma tilotilo, ia ma se i tagatagai vaavaai po o a tonu le mea e agai i ai le mea i le Aso Lua. A o le matou lava vaega, ia o taeao lea e toe fono ai foi le matou vaega, le tatou vaega, po o fea tonu le agai i ai, aua e lua lava mea ia e fesili mai, vaavaai tagata, o le faaauau o le Malo po o le toe foi i le atunuu. A faaauau la le Malo, ia o lona uiga la e tatau ona tutu tatou ma le Malo. Pe afai o le finagalo lea, ia, po o le toe foi i le atunuu, ia, po o a lava, aua tatou te le iloa ma iloa le tulaga lea i nei, ma e matua le tatou le talitonuina le la vaega. Ioe, pe na o le fagamisa o laua, ae le manao foi laua ia tatou. A, na o tatou o le Itu Agai, ma e malosi tele ia sui usufono ia i i, tulaga faapena. Ia e ono aafia foi latou faaiuga. A, e pe ese latou tala e fai mai i luma o tagata, ese ni latou tala e fai i tua. Ia manatua foi le tatou mea foi lele lea na saunoa ai le toeaina o le tatou Harmony Agreement. Atonu lava lea e tau avatu ai. Saini, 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 ae ua fono toe, toe tetee ai ua sao latou. E ituaiga mea la na faapena, a, tatou tilotilo ai, ia, po o le a le mea e faia. A, e le iloa e matou po o le a le mea e fai. E leai se matou tala, e leai se matou tonu mautu o faia, tatou faatalitali pei ona saunoa le toeaina. Ia, pei ona tatou, na ou fai atu foi i le amataga, o le aso lava ma le mea e tupu mai ai. Moi. Ia, le aso lava ma le mea e tupu mai ai. Ia, tatou te le iloa. A o lea na ou manatua foi lau talosaga lea na fai atu. Tatou tatalo, ia ave i taitai, tatou taitai, tama taitai, aemaise foi Fiame, ia ma tatou uma e oo foi ia te au ma sui usufono uma o le o le HRPP, le lototele ma le atamai, ia, ia fai tatou faaiuga tonu ma le talafeagai, ia mo Samoa. Malo. E moi lava o Vaega Faaupufai, ae tatou manatu alofa i le atunuu. Leaga o le HRPP, o mea ia e tulai mai ai Samoa, lea ua faatino mo Samoa, galuega uma ia e tulai mai i le taimi nei, galuega na fai e le HRPP. O le tulaga maualuga sa i ai Samoa i le tuanai atu, tausaga ua tea atu, o ai na faia? O Samoa, o le HRPP. E le o se manatu la e le lelei ia tatou ona tatou faia, ona faatauagavale le atunuu na tatou tigaina e fau Malie lava. ma tuumaualuga. Ia tatou manatu alofa i le atunuu. Ia manumanu lava i le upega. Aua le naunau i le i'a, ae manumanu i le upega, manumanu ia Samoa. Lea ua aumai e le Atua le tali faaaliali. Tatou tilotilo laia ma tatou tatalo, ia aumai e le Atua ia se tali mautu mo tatou. Malo, pei o le tulaga lena lea ua uma lau saunoaga, pei o le tulaga matou atu, lea foi na fai atu le Aso Lulu. O le Maota o Samoa, viiga o le Atua, toe foi fai le faiga palota. A o se upu faapea finale i le tulaga lena, e le talia e le mamalu o le atunuu, leaga ua i ai mea ua uma ai ona faalata e le, e le Vaega Faaupufai o le FASA, ia le Afioga i le Taitai Sili ma lau Afioga, matou te le toe taliaina lena mea, o le toe foi. O le avanoa muamua mai le Ao o le Malo e toe foi e fai faiga palota, o lena o lo o i ai le filemu o le atunuu. Se matou lena talitonuga e tuu atu, ia ae manuia foi ia tulaga foi la alo atu ai lau Afioga i le Hero, ia aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili mo le Aso Lua. Ainuu, faafetai tele ua uma lau Malo, faafetai tele lava i lau Afioga i le tatou superhero, tatou polokalame, lau Afioga i le sui usufono, Lealailepule Rimoni Aiafi, ia po o lau Afioga foi ia lau Afioga Matafeo, lau Afioga Fepuleai, Afioga Tupuola Tuaopepe, Lealaimanua, Lealaileauloto, malo le onosai. Moi. Matou te alolofa atu lava. Matou alolofa tele ia te oe Lealailepule. Moi. I nei mea e a e a e kalapepelo, fafau mea leaga ia te oe. Lea la ua maua i le kalapepelo, a o lenei lava e toso, toso, toso. Ae po o le a ea le mea e tuai ai ona o e ave i le faamasinoga ma faamasino ae o tolotolo, tolotolo, tolotolo. Saga faaleaga ma saga faaleaga lava lau Afioga i le sui usufono. Ia ae ui i lea, ia, amuia oe ia, ua tele ou ai faalelagi mai le Atua, ona o le tuaifuaina o lau Afioga i le sui usufono i lenei mea e te le i faia, lenei soligatulafono e te le i faia. Ia faamanuia le Atua Lealailepule, maua pea lou malosi mai le Atua, aua a aumai e le Atua le malosi, e malosi le tino, toe malosi atoa le loto e tetee atu i faafitauli, ia ma faigata o lo o tuuaina ai lau Afioga i le sui usufono. E le i saga tusilima foi le, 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 le itumalo Faleata 3. O oe foi o se tagata e loto alofa, Tele lou alofa i tagata uma lava, e te le faapito, ua ou masani foi i ou uiga talu ona tatou mafuta. Ou te masalo o le leai lava o ni au tupe e te le fesoasoani ai ma e alofa ai i so o se tagata. Ia, ae faamalo fai o le faiva Lealailepule. Ia, o moni ai foi lou suafa o le ala lava i le pule o le tautua. Ia, malo, fai pea e oe le mea sili ma e saga silisili ai pea i le silafaga a le Atua. Ia, a o le lagolagoina pea o oe e tagata uma o e talitonu o oe lava o le tagata lelei. Ia faamanuia le Atua i lena vaiaso, o oe foi lau Afioga o le Failautusi, ia maua foi ni ou finagalo fesoasoani i le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi le Afioga i le Sui Taitai ia Lauofo, ia ma le maualuga o le tatou Vaega Faaupufai o le HRPP, fesoasoani i ni filifiliga o le a oo i ai le Aso Lua, ia ma tulaga e pei ona tatou vaavaai atu ai nei. Se ia i le alofa o le Atua tatou toe maua foi lea vaiaso pe a aulia i le ola, tatou te toe feiloai atili ai. Manuia foi faamoemoe o le tou aiga e pei ona i ai i ina i le na Palataiso. Ia e alofa tele atu, manuia faigamalologa o lenei po. Ia avatu le avanoa e te faatofa mai ai ma tatou taumavae ai lau Afioga i le sui usufono. Ia, talofa e, malo, o lea matou te faatasi atu i i ma si ou uso matua ia Matafeo, Master Dan Aiafi, ia aemaise foi le toafine ia, ia lea faatalofa atu. Ia aemaise foi le afioga i le faletua ia Alimalimana Paula Motugaafa, ia ma si ou uso laitiiti ia Sua i Tani. Talofa Sua. Ia, ma matou aiga. Lea ua sa e pei ona talanoa atu, e le i uma ona fai le matou lotu, uma loa le matou lotu, ia fai le matou taumafataga. Ia lea la e valaau mai loa. Ia lea la matou te talatalanoa i i ma faalogologo mai foi i le tatou polokalame. Ia faafetai foi i lenei aso ua o le tele lava o po na o maua ma si ou toalua e fai ma polokalame. Ia talo foi ou tilotilo i lou toalua tau tuli moe mai o se logo faalii. Ia o lea faafetai o lea e tapuaia mai lava le inu le matou koko Samoa ma tapuai mai ma ia lenei afiafi. Ia aemaise foi ia si ou toafine ia Leota, Doctor Lisi ma Matafeo atoa lea ou te vaai atu na e faalogologo mai na Ioe. Tai lava. Ia atonu o le a lafo mai sau tupe Ausetalia taeao pe a oo. Ia, o lea e o le taeao foi vaiaso nei taeao toe faamalaga atu ia le faletua ia si ou toafine foi ma nisi o le fanau toe foi atu i Niu Sila. Taeao ma lenei vaiaso, ia o le mafuaaga lea o le matou mafutaga. Ia e lagona lava le fiafia ia te au ia ma nai ou uso ma nai ou tuafafine ma si ou aiga i le matou tutu faatasi i nei faamoemoe Malie la. nei taimi faigata mai lava i le 2021 e oo mai le aso. O le mea lea e muamua ona momoli le faafetai i le Atua. O nei mea faapenei pe a oo i faigata ma luitau o le olaga, o si ou aiga lava. Ioe. Si ou aiga lava. Ia ou te faafetai ai aua e tele nisi o aiga ma mafutaga ua malepelepe, masofasofa ona o nei mea o le polokiki. Malie lava. Ou te faafetai i le Atua nai ou uso ma nai ou tuafafine, e le i mafai lava ona o ese mai a le amataga. Ma e na latou talitonuina foi lava mea uma e pei ona ou talanoa i ai i le tuaifuaina o au mea uma, e leai lava se isi o latou na masalosalo. Sa latou talitonu lava. Lea la ua vaavaai i ai, le au sau ata o taulelei. E sa matou i ai nei i le faailoga o le 50 tausaga o le matou Ekalesia Peace Chapel. Sa lauga ai se tasi o faifeau, o le faifeau lenei o le atalii o le faifeau na faavaeina le lotu i Samoa 50 tausaga talu ai. Malie O la. lana feau, feau la faapea, look at what God has done. A, tatou vaavaai i mea ua faia e le Atua. E ua ou toe manatua vave lava le feau lea i le tulai mai o le mea lenei. Malie lava. Aua e leai ma se isi e mafai ona faia le mea lenei na o le Atua e toatasi. Ioe. Ioe, a o le Atua e toatasi lea ua ua aumai le tali. O foi le mea na pei ona tatou talanoa ai, e lelei le tatou faia o le tali, ae le i tali mai luga. Malie. I le faamasino, faamasino. A o lea tatou te i ai i lalo nei, ae aumai luga le tali. Ua leva ona tatou tolotolo le faamasinoga lenei. O le a lau tala? Tatou fai le faamasinoga, ona o la e silasila mai le faamasino o faamasino o nei mea. Ia lea la ua tatou vaavaai atu i ai. Ia, e leai e pei ona tatou talanoa pea, a o matou na o le faafetai ae i le Atua i Lona agalelei ma Lona alofa tulai mai. Ia, ae e faafetai ai lava i nai ou aiga, ia, aemaise foi le faifeau ia Pastor Ulika o lo o i Niu Sila, ia ma i latou uma nai aiga ma uo ma e masani. Ia, e pei ua fai ma latou mea fiafia e faalogologo ma tapuai mai i le polokalame lenei, lagona ai foi lou lototele ma le malosi faufautua mai. Tele foi e fautua mai, aemaise nai o fafine i lou leo pe a ou leo tele. Ioe, o lou avaavau, ia ma lou lauina o le valea o tagata. Ia, e lauina. Ah, ia la e mea fai atu pe le ala mo latou lou fasi o tagata. Ah, ia ua le iloa la i ai afai e faasao tasi, faasao lua, faasao tolu e le sao lava. Ia o le a la le isi mea e talafeagai i ai? Ia ae ui i lea, faamagalo mai se leo. Malie lava. Faamalulu atu i latou foi i taimi ua. Ia e le o tatou lava o tagata ola, e i ai foi taimi e oso mai ai upu e le talafeagai ia te au ia ma le tautamalii i le tau faafofogaaga. Faamalulu atu lava, faamalulu atu lava. Ua lea ua savali i le 4 tausaga, feagai pea au ma lou aiga i nei mea, ma nei tuuaiga. O le Aso Toonai, sa tatau foi le vevesi, sa tafa lau fanau. Ia foi mai le fale. Faapea ai ua omai mai le fale ae valaau ifo le isi tamaitiiti. Tama, i lou atalii, o ai lou tama fasi o le tagata? A. Ia, ou te faafetai la i ai i le Atua, ia, e moi lava na o ai, ae le i aoaia tele. A. Aua o ituaiga mea faapea, ia, e ogaoga mea e tulai mai. A, ia, ua faafetai i le Atua, e le i ai se isi e tigaina i lena po tamaiti, aua toe faia na mea. Ia leaga e le taugofie. A, e le o tamaiti foi ni agelu. Ia ua ia onosai. A, ituaiga mea faapea. Ma leaga o le suega la le tamaiti lea, ou te fia alo i lona fale, i ona matua, e aoai lana fanau. Malie la. A, e te fia oo i ai, lea ou te sue e te mauaga, a, i le vaiaso nei. Ia a mea na o lea e feagai ma au ma lou aiga. Talofa. Ia. Ae, ia tatou tatalo ia maua le loto faamagalo foi ia tatou, ia, aemaise foi, ia, pei ona tatou talanoa atu, ia tatou tatalo i le Atua, ia, maua se toafilemu o Samoa. Malie lava. A ni mafaufauga lelei foi, aua lenei vaiaso pei ona tatou talanoa, ia, e moi foi i tou finagalo ua faaalia ma le toatele. E tele lava, po o fea ta te alu i lenei aso, ia o lea tala, o lea tala, o lea manatu, o lea manatu. Ia, e a te au ia, o le amataga o lenei mea Toleafoa mai nuu, e tusi mai lava e le Atua le ata o lenei mea. Malie lava. La e tusi mai lava e le Atua, pei ona saunoa le Tamaitai, e la e vili mai e le Atua le tatou ata. A, aua tatou te aloese ai, tatou tatalo po o fea le isi mea e faasino mai, ia o le mea lena e alu ai tatou. Ia, a o lenei afiafi, faafetai faamalo Toleafoa mai nuu lua lototetele i tatou polokalame, ou te le i foi lava, le foi lava i se mea e oo mai lava i le aso. O le a foi ia tuuaiga moliaga o avatu ia te oulua i ina, ou te le o faavaivai ia. Malie O lo o faamalolosi ia, lea ua tali mai le Atua. Ia, faafetai tele lava, faamanuia aemaise le au faafofoga ma i latou tapuai mai. Faamanuia lava le Atua i le tou talosaga ma le tou agalelei. Manuia vaiaso e ona fai ma tiute, tatou tapuaia le alofaiva o le Palemene o Samoa i le aso Lua, ia maua se toafilemu, ia ma se tali aua Samoa ma le tou tapuaiga. Ia alofa tele atu mo outou uma, faamanuia le Atua, tofa soifua. Soifua ia lau Afioga i le sui usufono. Toe 7 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame na ma le Afioga i le sui usufono, le fetalaiga ia Lealailepule. Ia, i lenei afiafi, faamalo atu foi ia te outou uma le tapuai, ia a o feagai pea le Afioga i le tatou superhero matuaiga le migao ma le le popoi. Ia, ua faufau e nei tagata le faamaoni ma le le alofa. Ia, faamalo. Ia, faamalulu foi ia te outou lea sa fai mai nisi o fesili, pei foi ia, ia ua le mafai ona faaleo fesili. Ia, o lea sa saunoa mai le Afioga i le Taitai Sili, tele lava o tou fesili, ia, e mafai ona tali pe a uma le aso Lua. Tatou faatalitali ia, ia lea foi na saunoa le hero, e le mafai ona faalauaiteleina ia le talanoaga a Taitai, na o Taitai lava la e malamalama. Ou te masalo po o le aso a taeao, ia o le a faailoa ai e le Afioga i le Taitai Sili i le Vaega Faaupufai aua le tapenaga mo le usugafono a le Palemene i le aso Lua pe a pule alofa le Atua e taitai ai soifua ma le ola. O nisi foi o tatou komeni ou te fautua atu ia te outou. Ou te le manao faamolemole lava, e faamalulu atu foi pe a paopapa sau tala, ae ou te le manao ia te outou tou te fesili mai ia te au ou te fai atu i le hero Fai mai ia le leitio a Pai ma Lafai e a ma a ma a, fai mai le leitio a Pai ma Lafai e a ma a ma a. Faamalulu atu ai ia te outou, a tou te silasila mai ua tele na tou tusi mai te le faa faaleoina outou manatu ona o nei le itu. E leai lava se eseesega o le mea lea tou te faia mai ia te au ma le fafine faikala lea na ou tuliga i i. E alu faamatala, fai mai Pai, ua fai mai oe, fai mai Pai, ua fai mai, ke le manao ai la. E ala foi ona le manao Lealailepule e faalogologo i leitio na, maimau le taimi. Leaga na o mea pepelo, mea pepelo, mea pepelo, koe pei pea feou latou. Ai pea pau, ai pea pau, ai pea pau. A la lava e saogalemu lava le afioga i le alii faipule. E faapena foi la le tatou polokalame nei. Te le manao fai mai ai, fai mai ai, leai. La a tatai ese atu ai fua le tatou polokalame i ia tagata, o ai ia tagata? Ae le fai le tatou finauga pei o le mea lea e finau ai. Lea ua finau, finau, a lea ua saunoa le Tamaitai Palemia, lea ua tatou tetee, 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 tetee atu i mea pepelo, a lea ua faaalia mea pepelo. Ia lea foi na outou silasila mai i le tusi lea e sii soo atu o lenei toeaina i moliaga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, a lea mea uma lava ia ua latou molia ai le Maota Samoa, viiga o le Atua, lea ua toe faifai ai agai le Afioga i le Taitai i le i le Tamaitai Palemia. O le mea la lea faamolemole le tatou au tusitusi, a ua outou faalogologo lava outou i isi polokalame ua gata ai ia te outou. Ae aua tou te tusi mai ia te au faamolemole se i fesili atu lava, se i fai atu lava i le hero. Leai faamolemole lava, e le faapena ona faia le polokalame a tatou. Tatou polokalame e oa lava i taimi uma, pe hero pe le hero, pe taitai sili pe le taitai sili, pe polofesa pe le polofesa, e oa lava le polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua, pe a tatala le finagalo ia ma le tofa, le gata ia te outou, ia a o maua foi le au faasalalau. Ia e faamalulu atu ai, aua le toe faia maia a tatou komeni faapea ma le faamolemole lava. Ia fesoasoani atu ai Nu'u. Manaia foi o lea ua e saunoa i tulaga lena, ia aua le faapopoleina tatou, ia tatou malamalama i le mea lea ua tupu nei, mea nei o tagata faasalalau. Ia, ia manino lelei tatou, ia tatou maua le to'a. Aumai le tou faatuatuaga i le tatou lava polokalame. E le i fausia tatou polokalame e tatou te tali atu ai vaivaiga o ia polokalame. Leaga e ese foi le mea o lo o agai i ai le latou finau, e toso atu le atunuu i mea pepelo. O le talanoaga la tatou, lea ua tatou malamalama lelei, o lea ua taatia le faamasinoga, ae fai e tagata nei, o lea ua taatia foi le pepa lea i luma ia te au, o pepa ia na molia ai au o le au faasalalau uma ia, lea i, lea foi ua latou toe faia le mea lea ia Fiame ma, ma, ma Fina le ma nai faipule ia ua latou tulia. O pepa lea, e toe molia ai lava latou i latou mea uma ia. Lea la ua mai fai mai o au te faaleaga, a o lea mea uma ia latou faaleaga. O le mea lea ia malamalama tatou, a faalogologo e leai se mea o i ai. Ae o le mea lea e taumafai foi lea e tata'i atu ai tatou, ia pei o lena ua fautua atu le tamaitai o le Maota ia Ainuu, lava le onosai. Na e foai mai le Atua Lona Agaga mo tatou, tatou faalogologo pea i mea sao. O le tatou faalogologo i mea pepelo, e iu ina ta afaina ai ma le tatou au faalogologo. Taimi nei, onosai lava e maua lava le avanoa e aumai ai taitai o le atunuu. Ia, se taimi foi i luma, ia, o le le fia sau au Fiame e sau e fai mai se tala i le Maota o Samoa viiga le Atua. A o tatou, o lea lava e tatou te o i fautuaga a le Afioga i le Taitai Sili ma le Professor ia Doctor Afualo. O le mea la lea, tatou uma lava, ia lava le onosai. A avatu tala ia, ia, gaua ai lava outou e tali ai. Tali ai pepelo. E le tau toso atu fua ia le susuga ia Ainuu, ia ma to lea fua e tau tali. Tali lava e outou. Ia ma le afioga i le hero. Ia, a faapea foi ua i ai ni mea e fai mai la polokalame, na ua ia oe le tofa mamao ma le tofa manino, na ua ia te oe le poto ma le atamai i mea ia e talanoa ai tatou, e o e tali i ai. Ae aua le faapea e tali atu ai tatou, leaga o le tatou polokalame, o lea e fai mo tagata matutua aua le silafia o le mamalu o le atunuu. Ia pei o le isi lena itu e faamalamalama atu ai, faamalulu atu foi. E tele lava o taimi, ma te le iloa mai Nu'u po o ai nei tagata e tusi mai. O isi tagata, e tiga ona fai meaalofa e auala i le HRPP, ou te le vaai ai i nei tagata, ou te le vaai foi i ai, a o latou manatu, o le matua tele lava. Ia, e tatau foi la ona ou tilotilo totoa, e iloa po o le aufasa ia e omai ae ta te le malamalama. Ae o le tele o tagata, lea ma te malamalama mai nuu, lea e lau atu e Nu'u latou suafa, e le o mafai ona tusitusi mai. A o latou na o lo o tapuai mai. O le mea la lea, tatou o i luga o le malamalama. A i ai ni tusitusiga mai faasalalauga pepelo na tagata nei, ia tali ai loa outou i lena taimi. Malie lava. Ia, a o le tatou polokalame, e agai lava i o e saili pea le amiotonu seia tatou taunuu i le tini. Pei o le tasi lena faamalamalamaga Ainuu e fesoasoani atu Malo, ai i faafetai i tulaga lau pei ona Afioga i le saunoa ai. Tapaau Faasisina mo le tau faamalamalamaina o le tulaga lea. Ia, o le mea tonu lava lea, vaai, o tatou tatou te, o maua, e le o i polokalame ia, a o polokalame ia e omai e faalogologo atu i inei, lea e omai e aooga atu i inei ma omai e avatu ai i inei ni mea e fai ai latou polokalame. O le mea la lea e faamalulu atu ai ia tatou, ia mau pea le tatou toovae ma tatou onosai. Tali. Tasi lea mea lea e faamaonia ai le saunoaga lea. O polokalame uma nei, e mai e faalogologo le Maota Samoa Viiga i le Atua, ona o loa lea tuu i tatou ata i luga, ma fai ai latou mafaufauga aua e le maua e latou le avanoa e faamatala ai ni mea sao a le atunuu. O le fiafia ia o polokalame nei, o le latou lava lea mea. O la foi e faalogologo mai le alii lea Amerika i le polokalame a le toeaina nei. Ia taeao foi, e alu foi lea aumai. Mea na e tau mai ai le valea, e le, e le faanoi lelei mai ai. Mea na e tau mai ai le valea o nei tagata i nuu. Lea la e faamalamalama atu ia tatou, e le i i ai lava se taimi e tago ai Toleafoa aumai se polokalame a le auvale ia, tuu i luga e faapalapala ai le polokalame a le Maota o Samoa Viiga o le Atua. E le taitai aumaia e Toleafoa, aisea? O le polokalame lea tatou te faatalofa i le Agaga Paia o le Atua i aso uma lava. O lona uiga, e le aumaia ni tala pepelo o nei tagata, ona alu ai foi lea o le tatou taimi. O le mea la lea e faamalamalama atu ai, tatou polokalame e mau lava i luga o upega tafailagi, mai lava i le taimi na amata e oo mai i le taimi lenei, e leai ma se polokalame se tasi ua aveesea, e tu uma lava i luga, leaga o mea moni lava ma le faamaoni. Malo. Tala atu na Inu. Ia, talitonu foi o le faaiuga lea o le tatou polokalame mo lenei po. Ou te alofa tele i le Afioga i le alii faipule ia Lealailepule pe a oo i le taimi o lana polokalame. E oso mai lea komeni faamolemole Ainuu se i fesili atu ai i Lealailepule fai mai pai. Ia pei o le uiga lea, tatou faamama avega i le Afioga i le alii faipule, e le se mea faigofie le mea la e na te amoina, ae amuia ia tele ona manuia faalelagi mai le Atua ona o le tuaifuaina. Matou api o foliga, faafetai tele lava le tusitusi mai faapea foi le YouTube. Faamalo foi le onosai i lau Afioga Sula Daisy. Ia faamanuia atu le Atua mo outou uma, aemaise foi le aiga ma le nofo a alo. Faafetai tapuai mai, pea foi lua timu, malo lava le tapuai. Ia ae le faigamalologa i lenei po le mamalu o le atunuu, e i ai nisi o lo o mafuta mai totonu o falefaigaluega, tau ia ina ia agalelei le Atua puipui outou, maua le malosi, aua le feagai ai ma galuega, nisi foi faatapena mo galuega o lenei vaiaso, ia maua le malosi ma puipui outou e le Atua, le au ave pasi, le au ave loli, le au ave upa, pasi, taxi, ia aemaise lava le ave pasi a le Army le Maota Samoa, Viiga o le Atua, HRPP, Fetalaiga Gafopula Saluatele Moss, ia faamanuia le Atua, faamanuia foi le Atua i le aufaipisinisi o e o lo o lagolago malosi mai nei polokalame, susuga i faafeagaiga ma faletua, ia aemaise o tama ma tina matutua, tupu ma ee o Samoa, faamanuia lava le Atua ia te outou le tou lagolago malosi mai. Manuia faasausauga o lenei po, e sa le moe tauvalaau, maumau salafa ma vaiauma, Ia, a ia maua se filemu mai le Atua, Lucia Kavesi Sanele, faapea foi Cindy Sitaoa Leato, ia, Nicole, faamanuia pea foi a, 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 mo outou uma lava ua le maua atu outou, ia faamanuia atu le Atua, le faapea foi le Afioga ia Mataia, Tiosa Faatonu Niumata, aemaise foi ia outou uma lava ua le maua, faamanuia tele le Atua i malologa o lenei po. A i ai foi se upu ua sala a le Maota Samoa, viiga o le Atua i lau auaunaga i lenei po, Samoa e, fale ia i le fale o le Atua lou finagalo e magalo ai le auaunaga. Tatou toe feiloai i le aso Lua, ia ma tapuaia ia faiva o le Palemene, ia malu ma toa le tai, ma ia au ma le Atua, ia aua lava so tatou Malo faapelepele o Samoa ia tumau pea, ia ae faasoifua ia mo lenei aso. E maua se moe lou loto i le. fasilitiga i mea o lenei olaga. Ua na